Stefnið á næsta stig. Þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stoða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn við snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinu. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími líður hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar runna blik. Úrið mitt stoppi, hjartað í mig slær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vanskapandi skýtast niður allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég minn eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur, ríkir saman, tap á tím og tími gull og gulli verð mitt ég vil ekki týnast. Minningar það nafn á vöða kaffi mitt í kallstætti sem þú skrifa klokkan finna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla, hún horfin út og gluggi sem að hlusta nú í gegnum. Og róttirnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rýmir frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basic og ekkert nema sjálfa mig og sens að því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Kjöndir í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að banda mig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. annars. Ég leið
Já, góðan daginn, við erum velkomin á annan dag ennumótsins. Byggjumst afsökunar á því koma hérna 2,5 mínútur seint inn í leikinn. Smá tæknilegir örðuleikar. En við erum komin á stað. Fyrsti leikur dagsins hjá okkur er leikur Vals 3 og Skallagrím 1 í Chile-deildinni. Það er hérna Skallagrím sem er boltan. Spila hann upp miðuna. Fara nú til vinstri. Og þeir eru innkastið. Það fer af Valsmanni og það er annan innkast. Kemur skotið en það er framhjá. Skemmtileg sending í stutt til hliðar. Aftur á markmanninn. Að sjálfsögðu, glæsilegur snúningur. Flott mót að koma í gegn. Og það er frábærlega varið. Valsmenn taka hann engastið, skallaði upp í loftið og hreinsaði burtu. Skallagrím fær engastirna út í horni. Skallagrím gengur illa að halda boltanum hérna en hérna kom hann af stað. Hann var alveg vinna hann aftur. Skilum hins vegar strax aftur frá sér. Vel gert því hann leikmann nr. 29 sendi baka markmanninn sem fæði niður á hingkantinn. Valsmenn spiluðu vel út á þessu. Skemmtileg vippa hérna, boltinn ennþá inn á. En þessu er farið aftur fyrir og það er markspyrna. Þá koma Skallagrímur í sókn. Markmaður Valskin vel út á móti, sparkar í sóknarmann Skallagríms og boltinn aftur endamörk og markspyrna frá marki Vals. Vinna hérna boltan að hættinu stað. Kemur skotið en það er rétt framhjá markinu.
mikil barátta hérna boltan. Skallgrímur hefur betur. En Valsmenn konur með hann hættur stað fyrir utan vítateiginn. Kemur sending inn fyrir að koma neitt á móti markmanni, hann fyrir fram í markmannum en næri ekki eitthvað setja inn í markið. Sókn heldur áfram. Sending inn í en það er engin Valsari og þessi sparkaði burtu. Flott tilþrjáði á Valsmannum, fær ekki aukaspyrnu. Leikkonur heldur áfram. Sparkar langt fram. Endar á markmanni Skallagríms. Hann kemur langt kasturinn til vinstri. Þessi rætt er eins og að beint á Valsmennum á miðunni en Skallagríms búið að vinna boltan aftur. Tapar hann hjá fljótt. Og koma alveg, þeir eru komin í góða sókn hérna, góða stöðu en þessi sparkaði burtu og Skallagrímur getur sótt hratt. Hann reynir bara skotið hann frá miðunni en það er beint á markmanni vel varið. Snöggur að koma í leik. Valsmenn að vinna boltan aftur. Bolti gengur á milli liða og ítið Skallagríms kemur svo út á vinstri kantinn hjá Valsmönnum. Þeir eru komin upp að endalinu, komið sending fyrir en markmann slæði þann út í teginn og sparkaði upp í loft. Kom maður af stað, fer hann hratt upp hægri kantinn, leikmannum 10, reynir. Sendir hann til hliðar en þessi er beint markmann. Flott sending hérna upp. Og Valur fær hornið. Hornið var fjær og það er sparkað leikmann Skallagríms. Aftur leikmann Skallagríms sparkað boltanum. Valsmenn á að halda honum inn á, kom hann aftur fyrir markið. Sparkaði burtu. Og Valsmenn er komin í döðafæri. En það er ekki skjótað þessu marki, hann er ennþá með boltan.
Það er aukaspyrna sem var á vítaslínunni, stórhættulegum stað. Hér kemur skotið og þessi fer í horn. Horn á stórhættulegum stað. Kemur spyrnan og valsmenn á skotinu, það er framhjá. Það er önnur hóspinna sem Valur fær. Boltan aftur til horn, sendi ekki fyrir. Það er boltan á vítaslínunni, skotið, það er að varnarmanni aftur fyrir. Hóspinnan aftur fyrir slegja markmannum. Valur er ennþá boltan inn í vítateigi með skotið, en það er vel varið. Sparkar hann með það fram. Þá er flautað til hálfleiks. Stað 0 í hálfleik í hörkuleik. Kom aftur að vörmu spori. Við höfum ekki ennþá fengið mörk í þennan leik, en það er 15 mínútur eftir, getur allt gerst. Skallarhjálmurinn komnir í flott sók strax, sendi ekki fyrir. Og fer eins og skot, en það fer fram hjá markinu. Fljótur að koma boltanum leik Valsmenn.
Leggjast það fram og Valsmenn komin upp hægra megin, leggja fyrir. En leikmaður 37 nær ekki stjórna boltanum og missa hann frá sér. Það kemur skot og annað en markmaðurinn nær honum. Valsmenn boltar komin í færi en flott vörn og hann kemur boltanum í horn. Kemur spinnan og skallaði burtu. Og þessi hreinsaði líka burtu að sjálfsögðu. Valsmenn komin álega sókn, snýr vel, reyna að komast fram með öðrum, tekst ekki alveg. Hann er ennþá með bolta samt. Leikur með hann hérna í hóttinu og fær á endanum ekki neitt fyrir sér stóð. Það er marksminna. Gott skot þarna, markmaðurinn vandrar að vaksa inn í markinu og verða þetta. Stekkur glæsilega eftir boltanum. Komið með hann aftur hérna. Komið með hann langa fram. Text. Og það er Valur sem fær þetta innkast. Þeir eru fljótir að taka. Hlaða bara í skot. Hann fær hérna boltan réttur frá markið. En markmaðurinn tegir hendur sína fram fyrir sóknarmanninn og nær boltanum. Valur komið aftur. Uppæður að leggja hann út í teging, glæsileg sending. Og nú er tækifæri, en boltan er komið í burtu. Skallingarnir eru komin í færi, glæsilega gert, leggur hann til hliðar. Eða skot, en það er rétt fram hjá markinu. Þarna gott færi fyrir Skallingarnir til að koma sér 1-0. Valsmenn spilaði upp hægri kantinn.
Valsmenn konur í gott færi út í hægra megin, sendi ekki fyrir markið og það er mark. Fyrsta mark leiksins, fyrsta mark dagsins í þessari útsendingu frá okkur. Og það er Valsmenn sem skora það. Skallingin verið koma strax sókn. Strax komin upp vinstra megin. Bara sjálfur í skot, en það er blokkað. Það er klófi. Bolti komin inn fyrir og hann fer vel fram með markmannum og hann er bjargað á línu. Sami leikmaður skoraði markið á hann. Komin hann aftur í færi en það er bjargað fram á línu þetta skiptið. Skot, það er fram í markinu. Skallingin verið sparkað upp til vinstri. Engin með honum. Hann er ennþá með boltann samt, kemur hann til hægri. En þess sendi ekki út af. Hásækinu fram, inn í teginn og markmaður undan hennan. Flott sendingin upp til hægri. Skemmtilegi taktar. Sendi ekki fyrir og þessi er yfir, hnjáar hann yfir. Setting nú til hægri. Þessu er aðeins laus. Og Valsmenn komið í gott færi hérna. Ætlar að sitja hérna með vinstrótinn, tekst ekki. Ekki hann verið tilbaka, spila henni vel á milli sem Valsmenn. Og frábæla væri, þetta var frábær sókn af Valsmönnum, spilu sér í döðafæri, flott skot en glæsileg markvarsla. Valsmenn tengir stutt og það kemur bara skot, það er í varnarmann. Það er bara annað skot, en þetta er gripið af markmannum sem sparkar hann strax fram. Það var alveg búið að vinna boltan, flott rýninspil hérna. Koma sér fyrirgefið stöðu, sending kemur inn í, en Skallingin koma þessu í burtu. Það var alveg spila bara tilbaka á markmannin. Konan upp hægri kantinn.
Skallagrímur með boltann vinstra megin. Getur verið möguleikar en smá misskilningur hann á milli kantmanns og sóknarmanns. Og Valur kom hérna 2-3 og flott vörn, lesi þetta vel. Þetta innkast. Við verðum búið sendur að taka það langt. Það er langt teginn. Skallaði burtu. Hætti við volíinn. Tekur skotið og það er horn. Inn á teginn, markmann slæðir hann, Valsmenn náði að bæta öðru marki en þessi út þegar markspilinu hann við meiðst þarna. Fengi eitthvað högg á sig. Leikmann nr. 27. Hann er stuttur út af vellinum. Það er bara löngsaði fram. Ég myndi að segja að Valsmenn ekki alveg tilbúnir. Spila hann með tilbaka markmannin. Hann er flott pressa. Skemmtu eftir gangi inn í hóðinu sem enda með því að Valur fæði markspyrnu. Sterkur markmann Vals þarna. Ætlaði ekki að gefa neitt eftir. Komið 4-2. Hann er bara sjálfur og skorar og klárar leikinn. Annar markið hans í leiknum, leikmaður númer 21. Skallagrímur þeir halda áfram. Engin með boltana. Engin að pressa á hann. Komið boltana í vinstra megin en missa hann út af og það er Valur sem á innkastið. Næst ég búið að sparka í mig inn í útsendingabílnum. Hér flauta dómari leiksins af. 7-7 Vals, fyrsta leik dagsins. Næsta dagskrá í okkur, leikur í dönsku deildinni. Á milli HK 6 og Gróttu 2.
leikmenn takast inn hendur fyrir leikinn. Þá allt komið í gang. Hákon með flotta sendingu fyrir vörnina. Guðið verið leggja til hliðar. Það skotið en það yfir markið. Við farið að varnarmanni og það hornspyrna. Komum geta grótt að sótt hratt hérna. Gróttan spila til vinstri. Og þeir vinna boltan hérna, þeir ennþá með hann. Nú geta þeir sótt. Fyrir hann skemmtilega með boltan, tekur skotið. Það að varnarmanni áttu fyrir. Kemur hóttni fyrir markið og markmaður grípur hann að sjálfsögðu. Boltina vitræri reyna það að minnsta kosti tekst ekki alveg. En Háka búið að vinna hann aftur. Stórhættulegt færi þarna. Það komið skot en það í varnarmann. Þessi bolta kastaði hann upp í horn. Getur komið fyrir, gerir það en markmaður gerir vel stærra hann í burtu. Sindi ekki hennar fram. Þar lótið vinstri, aftur á miðuna. Allt kemur upp í horn. Þannig að spila sér út úr þessu ákvæðingar. Vel gert. Búin að koma sér í færi. Og það þeir náðu því miður ekki að gera neitt úr þessu. Boltinn
fellur í hendurnar á markmanni Gróttu sem að koma á stað í hraðasókn 2 á móti 1 en varnarmaður HK undan í hennar bolta. Boltinn hefur verið farin út af, engan sem að Grótta á. Grótta reynir að spila sín út úr þessu, það tekst, vel gert, það boltinn yfir til hægri. Vel spilað þarna, en tapar svo boltanum. Getur að koma inn að hægra meginn, já, hann með honum hérna. Heldur boltan minna á. Reyna að koma fyrir gjöna en markmaður Gróttu kemur vel til teginn og gripur boltan. Stendur ekki henni upp hægra meginn. Það er spinnan. Hún fyrir alla HK nægur með hennan. Sendi ekki henni upp á frammeran. Stýnur með boltan en nær ekki haldur inn á. Það er Grótta komið í flott færi. Vinstri skot. Varði að varnarmanni, hann nær frákastinu, kemur hann inn í. Og það er bjargað á línu að varnarmanni HK. Lárboltinn inn í, dettur út í vítin, kemur skotið en ekki á markið. Hann kann taka boltanina vel niður, spilum upp í hornið vinstra megin. Fyrirgjöfin og þarna má litlu muna en ekkert orðið þessu. Kom hann strax í leik. Leikur hérna á 1, kemst ekki fram með næsta og HK vinna boltan. Nú getur þeir snúið vörn í sókn. Koma hérna 3 á móti 2. Þessi skallaði burtu. Enda á milli þessi leikur núna. Það er að spila flott skotfæri en skotið er fram í markinu. Grótta komin í færi, 1 HK komin að reyma. Hann staðar fætur.
konar ferðina, hann möguleikinn í teig. Reyna að nýta hann, en markmaður vel á tánum. Skotfæri og það kemur skotið. Þetta beint í hendar á markmann sem að háganga, afsakið. Býða ennþá eftir fyrsta flikkflakk innkasti mótsins. Það kemur ekki ennþá, en þeir eru komin dauðafæri Grótta og það er mark. Setjar hann það í markið. Leikmaður númer 14. Alexander Emil sem að skora þetta mark. Flott afgreiðsla honum og Grótta komið yfir 1-0. 11 mínútur liðin á leiknum. Já, Grótta brotlegir hana. Kemur langurinn á teig. Mikið barðan um boltan. Enda með það fyrir aftur á markmann. Gróttu sér tekur enga sénsa að sparka boltanum fram. Þessi sterting og föst og bolti fer út af. Flott tilþrif þarna, kemur sendinguna, en skotið er ekki nóg gott. Hákanningar og snöggur að koma boltanum í leik. Það var að markaskóla Gróttu með boltan, Alexander. Hvað gerir hann? Reynir að koma með boltan á teginn, tekst ekki nógu alveg. Þessi er alla leið á markmann Gróttu sem kemur vel frá sér. Þetta komaður 3-1. Alexander Emil, markaskorinn aðan, kemur flottast inn í og það er skot, það er fram í markinu. Þetta heldur betur tækifæri fyrir Gróttu að 2-0 fórustuna. Skemmtilega hælspyrna henni yfir hausinn.
HK spila hann vel á milli sín. Vantar bara eina setningu. Tókst ekki. Hann reynir bara aftur innan teig. Þetta hreint innkast. Heldur hann oft með hausnum á sér. Einhvers konar F2 freestyler þessi greinilega. Þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Það er 1-0 fyrir Gróttu. Setna hann okkur í gang. Gróttumennir með boltan. Flott sending upp hjá til vinstri og þeir fá hornspyrnu. Stór hættur stað. Taka hann stutt. Þetta er reynsað í burtu. Það er bara hótt hinum með á vellinum. Þetta er sinni eiga HK-ingar. Þessi spyrna fer ofan á slanna og aftur fyrir markið.
Hákaði nengast á hægri kantinum. Næstu þessum bolta flikka áfram. Þetta mátti ekki miklu muna, Hákon næstu búinn að koma sér í færi. Þjálfarinn Káliðsins alveg með þetta hreinu þarna. Skila boltanum Hákaðinga. Takk enga stið. Gróttur reynir að senda hérna milli varnarmann, tekst ekki. Það komið áfram, en það boltanum. Hákaðingur núna kominn á stað, en þetta er flott tackling og það er enga sem Hákaðingur eiga. Setur hann yfir hann, frábærlega gert. Boltinn inn í, en honum er komið í burtu. Flott sendingin út til vinstri, en það eru flotta tacklingar í þessum leik. Þetta kom inn góð auglýsing, en neitt verða sáttur með þetta. Hákaður komið með boltann á teginn, en það vantar aðeins upp á að þeir ná að búa sér til gott færi. Þeir eru svo síðan brotlegir. Gróttu aukaspyrnu hérna, sínum eigin vallarhelming. Kemur hann langa fram. Hákaðingur búinn að vinna boltan. Kominn hraðsókn. Vel lesið á varnarmenn Gróttu. Kominn upp að víta hinn með sendingin inn í. Góð snúning á vítaslínunni. Næra komið sér skot.
kemur sér í skot en það varið og þeir ná frákastinu og hann skorar en það búið að dæma aukaspyrnu og markmann hefur verið komið með boltann og sparkað boltanum úr höndum markmannsins. Sýndist það rétt. En leikurinn kominn aftur af stað. Meiðsli á vellinum, líka meiddur sparkspekingur Óskar Hrafn Þorvaldsson kemur inn á til að hlúa sínu manni. Glæsilegt merki að það sem að myndtökumaðurinn okkar að sína. Flottu bolti fyrir, þetta hættulegt en þetta er farið af leikmanni Gróttu sem er að koma sér burtu út í innkast. Hákonungar spila hann bara tilbaka út til hægri og fá hérna aukaspyrnu hættulegum stað. Gott skotfæri hann lætur vaða og þessi er varinn vel gert í markmannum. Snöggur að koma með leik til hægri. Bolti farin á milli kanta. Þetta er flott spil og Gróttu inn fyrir vörnina og það er mark. Það er mark. Þetta var glæsilegt spil og Gróttu. Setti hann frá hægri til vinstri og inn fyrir vörnina og séum ekki alveg hver það var sem skoraði þetta mark. Já, leikmann með 10 allana. Emilía sem setti þetta mark. Nú þurfa Hákonar að fara að fá mark. En Grótta kemur að stæði þar á sókn. Skemmtilega breyka hana. Tækling hérna frá HK. Þeir fá svo boltan. Spila með upp vinstri kantinn. Skemmtilega kemst hérna fram hjá þeim tveimur. Hvað gerir hann svo? Reynir sendingunni til hægri en hún tekst ekki. Koma Grótta á staðinn upp vinstri kantinn. HK er búinn að vinna boltan.
Þetta í annað innkast. Það ekki langt komin á tegin en þetta skallaði í burtu. Hotspinna hálfganga. Boltinn í tegin. 1-4, getur hlaðið skot. Gerir það í varnarmann. Boltinn fyrir markið aftur. Þetta í stöngina. Nú liggur á grótu og þetta frábær sending fyrir markið en markmaðurinn gerir frábær í að koma sér á fjárstöngina og verja þetta. Afbyggði Sölningur á þessari töf hérna. Duttum út í smá stund en við erum komin aftur inn. Snæfellsnes komið yfir. Mistum að því að þeir eru komin í döðafæri hérna. Skot í stöngina, fá hann aftur og það ótrúlegt að þessi bolti hafi ekki farið inn. Bjarga hérna nokkru sinnum á línu. Tíminn hugsanlega ekki alveg réttur en við treystum bara dómaranum fyrir því að vera með hann á hreinu. Selfossingar hérna komnir í sól. Hann sloppinn einn í gegn. Eitt á móti markmanninu, hvað gerir hann? Tekur skoti og það mark. Jafnar í 1-1. Og hvað fagnið? Já, hann fagnið. Halldór, númer 6, með markið, glæsilegt mark hjá honum. Yfir færinu, kláraði vel. Þeir að færa boltan yfir frá vinstri til hægri, það gengur upp.
kemst hérna fram hjá hann, vel gert hjá varnarmann Selfyssinga. Hörkuleikur sem verður með hérna. Staðan er 1-1. Skallar hennar fram og það er Snæfellsnes ná honum, hann spila hann aftur á miðjuna, gengur ekki upp. Mikil barátta hérna í horninu, en Selfyssingar þeir koma út með boltan. Nú bara komið skotfæri, það er skot, lætur vaða og það er mark. 2-1 fyrir Snæfellsnes. Markaskorari númer 21. Hann náði ekki nafninu á þessum. Markaskorari gerir hann vel, varnarlega. Þetta er vel spilið á Snæfellsnes að fá enga stigana. Þetta er hann Jón Björgvin sýnist mér sem tók eitt engast og skoraði jafnframt annað mark Snæfellsnes. Langur fram með það. Ætlar að góð hugmynd að snúa með boltan, tókst ekki. Getur Snæfellsnes snúið vörð í sókn með skot og það er mark. Hnit með skot í hornið. Með áhorfundur þá heitir þessi drengur Kristján sem að skora þetta mark. Frábærlega gert í honum. Þetta var Snæfellsnes snöggir að snúa vörð í sókn og snöggir að klára skotið og skila þessi marki. 3-1. Snæfellsnes að yngast en hægra megin. Langur upp í horn. En þessi fer allarlega út af og það er markspilna. Nei, hefur farið af Selfyssing, þannig að það er horn. Kemur sendingina tilbaka og hann reynir bara skot. Það fyrir gegnum allan pakkan og rétt frá markinu. Þetta var alls ekki galin til hann.
Hérna vinnur Selfoss boltan á hættulegum stað. Hún í gegn og það frábærlega varið að finna á frákastinu og skotið og hann bjargar með skalla. Frábærlega gert. Það átti ekki miklu muna. Og velgreipið. Snöggur að sparka honum fram. Það kapphlaup. Selfissingur undir í boltan. Vel gert í honum. Þetta flott sókn og þetta fer fram hjá öllum og í stöngina. Bæði sóknarmaður og markmaður missa boltanum. Boltin enda í stönginni. Hún velti sinnum í grasinu. Hann langur fram, enginn að taka hennan. Kemur skot og það í stöngina og framhjá. Virðist vera einhvers konar stangakeppni í gangi á milli liða hérna. Ætti hugsanlega að gefa auka mark fyrir það. Flottur snúningur hérna með boltan í leikmönnum 7. Björn Óli. Þessu sparka frá marki. Og það skot og það varið en þeir ná frákastinu og það aftur varið. Það ætlar ekki að vera auðvelt að skora á þessum. Sterkur varnarleikur. Leikklukkan hjá mér segir 15 mínútur en hún ekki rétt. En við bíðum bara spennt eftir því hvernig dómarinn flaug til hálfleiks. Þessu sparkað lengst í burtu yfir á annan völl. Eins og sjáu það eru fleiri vellir heldur en í gangi heldur en þetta gervigras. Spila á 12 völlum alls. Hér kemur skotið og það fram hjá markinu. Dómarinn fann að líta klukku sína. Kemur spinnan. Hún á nær. Og þessi bolti í burtu. Selfoss að keyra þarna stað. Öskuflötur þessi og hér flautað til hálfleiks. Staðan 3-1 fyrir Snæfellsnes.
Snæfellsnes sem það komið í sókn. Selfyssingar vinna boltan að þeim. Löng sending hérna fram völlin. Glæslega fingur sem við sáum hana að myndatökumennum okkar. Sjú. Mikið kapphlaup boltan og Selfyssingar sem hafa betur og komum yngast. Og hörku skot. Glæsileg skot, þetta frábær markvarsla. Boltinn fyrir, það skot en hann heldur þessu vel. Sendi hann flott sending inn fyrir vörnina en aðeins og först. Markmann Snæfellsnes spyrnir þessu frá. Skemmtilegt ef þetta hefði tekist. Hörku tækling hérna. Þetta bara boltinn áfram með leikinn. Snæfellsnes komið í góða sóknina. Fallið sending til hliðar og hitti boltan ekki alveg nógu vel í færinu. En frábær sókn engu að síður. Reynir að taka hana með sér, gengur ekki á boltinn aftur á markmanni. Sloppinn er eitt í gegn, 1 á móti 1, frábærlega varið.
og hann heldur boltanum. Sparkar hann strax langt fram. Og þetta komið færi. Selfoss og nálægt í að skora hérna rétt á hann. Markmann gerir vel. Missa boltan hérna. En þeir ná að koma sér burtu. Þetta vel gert hjá leikmanni Snæfellsness. Kemur skotið í stöngina. Framhjá. Þessi hátt upp í loft. Út til hægri. Sæði að spila þessum bara tilbaka í róleitum. Sparkar hana fram. Og skemmtileg þannig að tekst ekki alveg, gengur ekki upp. Boltinn út að innkast. Stæðis skorin er 4-1 og en frábærlega lesi á varnarmanni Selfossar. Stæðis nú við vörðin sókn. 5 frá 1, 2. Hann er ekki að losa bolta frá sér. Snæfellsness gerir vel fyrir á vinstrótin. Skotið að markmanni mæti vel. Og reynir svo að sparka boltanum. Hittir hann ekki. Boltinn út til hægri. Alltaf hátt upp í loft. Býstu gott færi hérna. Skotið og það er í stöngina og það er klára þetta. Ná frákastinn og skora.
Fjórða mark Snæfellsnes. Einhvers 4,5 mínútur eftir leiknum og erfitt fyrir Selfoss að koma tilbaka á þessari stöðu. Þeir var að reyna að minnka muninn samt sem áður og þeir eru komin strax í sókn. Og það er annað færi Snæfellsnes. Það er utóta skot og það er varið en það er Bjarka á línu. Skotið aftur, ekki nógu gott. Snæfellsnes er bara grimmar í boltan hana. Skot, langt utan á velli, annað í varnarmann. Boltinn tilbaka, sparkar hann strax fram, tekur enga sénsa. Það setti ekki inn fyrir vörnina og flott skot og það er glæsilegt mark. Hann Halldór með sitt annað mark í leiknum. Staðan orðin Selfoss búið að minnka muninn í 4-2. Þeir fann hann strax að staða í pressu. Myndatökumaður okkar eitthvað hrifinn af áhorfendum. Tekur hann myndir af mönnum í símanum. Sendi ekki fyrir og hægri og fjær en þetta er framhjá. Langurinn að fram í Selfyssingum. Skallar hann yfir sig og markmaðurinn sparkar sem í burtu. Og þetta var glæðislega gert til leikmannum 7 Snæfellsnesi en Samir sem setja átti ekki alveg gott skot. Mikið bart boltan hana. Snæfellsnes grimmir vinnan. Kemur skotið en það er varið og í varnarmann sem að sparkar þessu í burtu. Og hér flautar dómar leiksins til leiksloka. Snæfellsnes 2 þar með 4-2 sigur á Hólmi gegn Selfoss 4 í ensku deildinni. Næsti leikur í okkur er viðureign Hamars Ægis 2 gegn Stjörnunni 9 í frönsku deildinni.
Þá eru liðið að fara að gera sig klár. Hamar Ægir í sínu bláa búningum, Stjarnan í grænu vesti. Dómar leiksins sem að tekur henni hendina mönnum, Sveinn Sigurbjörnsson, átti stórleik á sem velli í gær dómgæslu. Væntið sama á hennu núna. Þarna sjáum við hann, framtíðardómari. Og Sveinn búinn að flauta til leiks. Og hann byrjar að fá boltana stíði sig. Það tekur glæsið toppinn á vellinum. En leikurinn komin í gang. Og Stjarnan fær innkast. Boltinn er ennþá í innkostu minúti á vinstri kanti Stjörnumanna, lengra frá okkur. Reyna að kasta teginn skallaði burtu en náðum aftur utan teg. Spila yfir til hægri. En Hamarsmenn vinna boltan. Hamar Ægir kemur boltan minna fram völlin. Og Stjarnan kemst hérna yfir 1-0. Gott mark af þeim. Erfitt að sjá hver skoraði, þeir eru vestum yfir nöfnunum sínum. Þá kemur Hamar Ægir svo. Komin í flotta stöðuna. Og kemur skotið. Og það er mark. Þeir jafna strax. Svona að gera þetta. Svara strax fyrir sig. Og Hamar Ægir búið jafna í 1-1. 3 mínútur liðnar og komin 2 mörk. Stjarnan fer nú til hægri. Leikurinn á hann, vel gert, kemur svona boltan fyrir. Þessi fer alla leið aftur á markmann Stjörnunar. Löngsendingina fram á miðjumanninn.
ennþá boltan, hann fer bara sjálfur að staða upp kantinn en missar hann út af. Hamrair fær innkast. Stjarnan strax komið aftur með boltan en missa hann frá sér. Þessu farið út af. Hamrair kominn inn í færi en Stjarnan að koma boltanum í burtu. Leggja strax sjálfur í sóks, flott sending inn fyrir vörnina. Kemur markmanni úthlaup og þessi bolti við framhjá, markspyrna. Þetta allt undir kontról hjá glæstum dómara leiksins, Sveini. Lætur leikmenn vel vita því hverjir á boltan. Fyrir komin inn á teig. Markmann kemur út á móti Ver og það einhver darraðar stegnum en markmann nær honum á endanum. Spila hann sem stutt til hægri. Boltinn upp kantinn. Sendingin reyna að setja inn fyrir vörnina. Gengur upp. Hann nær honum á endanum en þessi beint á markmannin. Markmann hafa sæðis. Það kemur bara skot, hörkuskot yfir markið. Hamrair spilum upp vinstra megin. Stjarnan vinnur boltan. Stjarnan í góðri stöðu, getur komið langt innkast. Hann var að spila boltanum það fram en Stjörnumenn kemst inn í þetta að sjálfsögðu. Það seldi bara alla leið. Kemur svo bolta fyrir. Þetta í fangi á markmannum.
detta hann að hvorum annarinn á teignum og boltinn fer í horn. Nú tækja verið Stjörnuna. Koma hann 2-2. Nú komur yfir til hægri. Gerir það endanum en þessi fer í innkast. Sendingin inn fyrir vörðina. Hamar hefur komið í döðafæri. Skot er frábærlega gert til markmanninn, kemur vel út á móti og lokar. Flott sendingin teginn og markmann gerir vel, grípar hann. Kemur hann svo út til vinstri. Þannig kemur hann upp hægra megin, dregur hann vel tilbaka, leggur hann yfir á hinn kantinn. Þeir eru komin inn í færi, en enn og aftur loka markmaður Stjörnan vel. Sendir hann tilbaka, svo kemur sendingin fram. Týndi boltann í smá stund. Hann er færi og það er skot og það er í stöngina. Kom hann á óvænt skot sem að
small í stönginni. Fringast lítið eftir að fyrri hálfleik. Síðasti séns Stjörnumanna til að komast yfir í þessum hálfleik. Komið langt yngast, flikkflakk kannski. Nei, ekki flikkflakk, en kemur teginn. Gegnum alla pakkan og það flautað til hálfleiks. 1-1 staðan í hálfleik. Og þetta glæsilegt mark. Langskot beint niður í hornið. Stjörnar komið 2-1. Já. Og þá Hamaræði komnir í sókn á hinum enda vallarins. Fyrirgjöf, en hún stoppuð þeir, fá boltan aftur. Góð skotfæri. Það er skotið að fyrra vardamanni og aftur fyrir. Hamaræðir býr sig undir að taka hotspinnu á stórhættulegum stað. En þessi er beint í fangi á markmann Stjörnunar.
Varðarmaður Hamaræði tekur enga áhættu, setur boltan bara innkast. Stjarnan komið framar á völlinn. Boltinn gekk að á milli liða í smástöðu á miðinu og endaði svo með því að Stjarnan fær innkast. Gerir vel að það varðarmaður Stjörnunar að vinna boltan við sitt lið, en Hamaræði strax komið boltan aftur. Senda hann upp til vinstri og senda fyrir. Fá boltan aftur en það leggja hann tilbaka. Spilið það milli varðarmanna. Setting upp hjá, komin flotta stöðu inn á teginn. Það skot, en það vel varið. Flott tækling þarna, skilur hann svo frá sér á miðjumanninn sem að fellur við. Verður það meitt sér eitthvað, en þetta eru glæsilegir taktar, en Stjarnan bjargar á síðustu stundu. Enginn annar en Anton Orri sem hann labbar hérna fram hjá okkur. Þjálfari Sjöttalogs. Flott sending hérna. Hann er komin einn á móti markmanninum, en markmann kemur vel á móti og lokar þessu. Sér það með boltan, spila hann vel á milli sín, reyna að finna hann aftur, glæsilega spilað og þetta er mark. Flott samspil í Stjörnunni og þeir eru komnir 3-1. Grænklæddir Stjörnumenn. Kemur sendingina, en markmaðurinn stökkur út á móti, fljótur að hugsa og handsaðan boltan. Fljótur komin leik til hægri. Stingir fram. En þessi bolti verður út af innkast. Hamaræði vinnur á boltan, er komin í flotta stöðu. Fellur,
að vítaslínunni. Sýndist þetta ekki vera mikið. Flottur snúningur þarna. Leikur á Stjörnumenn skilur boltanum ekki alveg vel frá sér samt. Frábær sending inn fyrir vörnina. Eitt gegn einum. En varnarmann gerir vel að trufla skotið og það skotið fer beint á markmann. Rúlar með nút til vinstri. Og það hefði komið sloppin eitt gegn og hann gefur vel dótið yfir. Hann fær hann aftur en þessi fer af Stjörnumanni og í horn. Já, nær þessum að undanum markmaður Stjörnunar. Nú er þetta kapphlaup, Stjarnan kominn í gegn, lyftur á miðjum markmannir og rétti marki líka. Spilarinn mild sínu eftir slínu. Stjarnan vinnur svo boltan. Reynir skot en markmann gerir vel. Kemur svo meðan langan hérna fram. Og Hamraði fær það þengast. Skemmtilegt lyftir hérna yfir varnarmanninn. En flott vörð hjá Stjörnunni. Þessi spila fram. Og þetta hendi aukaspyrna. Hárrétt. Nú tækifæri fyrir Hamraði að minnka muninn. Koma þessi inn í hann leik á síðustu mínútunum. Skoti
Fín tilraun, rétt yfir markið. Spilar hann til vinstri. Sem það bara upp öllin. Og einnig stærlega bara komið í hörkusók. Boltinn yfir til vinstri. Fer aðeins svo langt og nær ekki krafti í skotið. Gerðu vel þarna Stjarnan. Þessi verður aftur í horn. Flott sending. Stjarnan undan í boltan. En Hamaræðir nær að hreinsa í innkast. Þessi bolti fyrir markið. Þarna enginn. Stjarnan með nær honum samt sem áður. Leikur hérna á 2-3 og kemur skot. Og það er vel varið. Þetta var glæsileg takta sem að sýta hérna. Dansaði sér fram í 3 mönnum og hann tók skotið. Stjarnan komin í færi, gott skotfæri. Og það er skotið rétt framhjá. Og hér flautar dómari leiksins leikinn af. Stjarnan 9 yfir 3-1 sigur á Hamaræði 2 í frönsku deildinni. Næst á dagskrá hjá okkur er leikur KA 14 og Völsungs 3 í grísku deildinni.
Þá að byrja hérna leikur Völsunga og Káa. Liðin að gera sig klár. Rigningin aðeins farin að segja til sín hérna þennan ágæta morgun á N1-mótinu. Sýnst að vera klárir í slaginn samt sem áður. Nokkri rigningadrópar. Menn láta það nú ekkert á sig fá. Leikurinn farin af stað. Káamenn að sopsi í sínum gulu búnum. Ekki hægt að gera okkur svo lóun á sér. Æfa hérna alltaf daga. Völsungar er enda með frábært gerðurkars líka. Og þeir koma inn í sókn og það er að svara strax. Það gera Völsungarnir hérna að koma í sókn. Vel spilað upp kantinn og dauðafæri. Rétt framhjá. Sannkallað dauðafæri hjá Völurunum þarna. Ná ekki að pota þess inn. Staðinn alltaf 1-0 fyrir Káa. En Völsungarnir komnir aftur í sókn. Nöðvöldin Káa, þeir ná að koma aðeins í burtu. Pressan heldur áfram. Skotið og frábært mark. Völsungur búið að jafna 1-1. Vel gert á grænum. 1-1 eftir 5 mínútur hérna. Pressan skilaði sig þarna. Völsungarnir voru búin að hóta þessu. Þetta er hörkuleikur. Hvað gera Káamenn? Reynir að berja sér leið í gegn, en markmaður Völuranna kemur hérna og grípur þetta. Kemur svo strax í leik. Boltinn út af. Og hér er hættuleg sókn. Skot í stöngina. Káamenn óöfnið þarna, misti ekki vörn Völsunga. Káamenn svektir að ná ekki að nýta þetta færi. Dauðafæri hérna báða, hörkuleikur. Lungsendur Karam boltinn aftur fyrir endamörk. Og þetta er hættulega leikur inn í vörninni en þeir komaði svona upp völlinn. Vel gert og Völsungur skyndilega komin í hættulega sókn. Vel spilað hérna upp kantinn. Siggi sinns með númer 10 með boltann. Komið skotfæri, skotið, frábært mark. Virkilega vel gert. Siggi heiti þessi. Fagnar að hætti húsins. Glæsilega gert. 2-1 fyrir Völsung. Það var virkilega góð skyndisókn. Náði að spila honum hana vel upp á vörninni og út á kantinn. Svo flott einstaklingsframtak. Völsungur byggjaði upp sókn en pressa Káamenn og skilar þeim boltanum. Og hér er brotið að hvað. Liggur óvígur eftir hér. Dómarinn tekur málið í sínar hendur.
Það var hvort sé ekki lagi með piltinn. Þetta hörkuleikur hérna. Tveggja skemmtilegra liða. Aðeins var það bæti vind sem óvanalegt hérna á Akureyri þar sem yfirleitt einmuna veðurblíða. Við vonum að þessi ágæti piltur jafni sig strax. Það er ekki að taka sér smá pásu, skiptum aðeirinn á og við höldum áfram. Já, hérna er bara skipting og við höldum áfram í leikinn. Völsungur komið í sókn. Já, lípur snúningur hérna á miðinni. Þetta er Siggi aftur, markaskorari frá því aðan. Annan með nummer 10. Vippa hérna út á kantinn. Larnir stór sóknskotið, fín vörn og þá ná KM hérna að komast í skyndusókn, góð kloppið þarna og fín vörn hjá Völsungur. Komum að sækja upp endalínu, frábærlega gert hjá markmanninum. Ég veit að sjá þetta hérna. En þá eru Völsungur komin aftur í skyndusókn, það gekk vel á hann. Aftur Siggi hérna á kantinum, nær hann ekki boltanum. Jú, vel gert hjá honum. Kemur sér fyrir. Új, dauða færið þarna en þeir ná ekki að taka boltan á fjallstinginni. Þetta var fín sókn hjá Völurunum. Það var hættulegur skyndisóknum. Markspyrna frá marki KA. Og hérna geysast KM-inu svo. Dauðafæri. Új, skoti rétt fram hjá. Það var fínt tækifæri fyrir KA alltaf í jafnarleikinn. 2-1 fyrir Völsung. Fyrir svona styttast í hálfleikinn. Fín sending á kantinn. Vel gert að KA geysast inn í sókn. Új, ekki dæmt og sóknir rennur út í sandinn. Þetta er vel gert hjá Völsungi. Frábær sendingin á miðina og fín vörn á það samanskapi. Ævar innkastið, Valvarnir hins aftur. Og langt innkast hérna. Hvað gera KM konur inn í teginn? Nei, Valvarnir hrensa frá. KA fram með boltan. Og geysast Völara fram. Það verður hættur í skyndisóknum. Og hér eru þau konir í dauðafæri. Nei, frábær varnarleikur þarna. Virkilega vel gert. Bjargar þarna, dauðafæri. Völvararnir voru komnir í kjörstöðu. KM með innkast.
baka markmanninn og hreinsa þetta svo fram. Og KM komnir í gott færi og þarna hvað? Aukaspyrna eða víti. Það sé ekki aukaspyrna. Skelakur dómari leiksins með þetta allt á hreinu. Sýnist mér. Þetta aukaspyrna. Stórhættulegum stað. Ná KM í jafna hérna fyrir hálfleikinn. Fyrir og vel varið hjá markmönnum. Og þá koma vörðararnir í sínu markfrægu skyndisókn. Geysist upp kantinn. Það er haldið sem að koma sér fyrir og fín sending. Enginn á festinginni. Virkilega vel gert hjá Völsungi þarna. Skeinuhættir í skyndisóknum sem fyrr. KM geysast inn upp. Náður í jafna fyrir hálfleikinn. Og frábær varnarleikur þarna, númer 17. Virkilega vel gert. Stoppar þarna KM-inn sem var að komast í döðafæri. Fínt spil hjá Völsungi hérna. Já, vel gert. Kantinn heldur þessi ná. Finnum hann. Gott spil. Náður að komast út á kantinn, já. Og skotið framhjá. Þetta var fínt spil hjá Völsungi. Náður hann að koma sér í fínu stöðu. Markmaður Völsungs kastar hérna fram. Þetta er hættulegur bolti. KM komast inn í þetta. Og lipurlega gert þarna númer 7. En Völarnir sterkir völdni þarna. Frábærtlega gert þarna. En KM komast inn í þetta. Frábær tækling þarna. Virkilega vel gert og fer upp kantinn og nær skotinu en það er framhjá markinu. Frábær tækling og barátta þarna til fyrirmyndar. Nú eru menn að vera frekar hrettir, sýnist mér. Kær kominn pása framöndan, alveg að koma hálfleikur. Leikur út af. Já, lipurlega gert og þetta er aukaspyrna, hlýtur að vera. Viktor Orri með aukaspyrna. Reynir að finna félaga sinna þarna upp kantinn. Nú ekki að halda þessi ná. Flottur jákvæður baráttandi hérna í mönnum. Hvetja sinna menn áfram. Ævar setur hennar bolt út af.
og hér búið að flauta til hálfleiks. Staðan 2-1 fyrir grannar slagur hérna fyrir norðan. Við komum aftur eftir örskamma stund til á KTV. Það var alltaf að vera klárt fyrir seinleikin. KM var að skipta einn markmann. Hann að koma sér í treyju og hanska og núna tilbúinn. Þá getum við byrjað leikinn. Völsungur byrjum með boltan. Fín pressa þetta strax og KM staðráðnir í að jafna leikinn strax. 2-1 undir eftir fyrirháleikinn. Völsungur yfir. Fín pressa KM. Og gott færi og fín vörð þarna að Siggi. Eitt af fáum sem í vertir treyju sem að hjálpa mér aðeins. Innkasti KM. Það er að taka langt innkast finnst mér. Grítir þessu inn í teig og fær hotspinnu. Það er hotni að KM. Skimum það stórhættulegt. KM halda boltanum en góð vörn í Völsungi. Vel gert, fínn spröttur úr kantinn. Hann heldur áfram. Allar leiðir eru 3-1. Fín vörn KM. Hann var þarna kominn í kjörstöðu en KM bjargaði síðustu stundu virkilega fín vörn. Völsungur á horn.
þetta ekki fyrir. Og döðafæri enn, markmaður Káa grípur boltann, vel gert í honum. Kemur boltanum strax í leik. Sparkar sér völlin og Káa mun taka hann á mótunum en finn ekki mann. Greiðlega bara þarna miðinni. Fín vörð, stígur hann vel út. Hver er þennan? Völsungur er þennan. Hingast á markmanninn. Koma þessi fínt spil úr kantinn. Kámen fámennir hérna tilbaka. Völsungarnir geysast upp. Og hérna er skot. Langt utan á velli. Þetta er rétt yfir markið. Ágætis tilraun hana. Völsungarnir voru komnir í fína stöðu. Ari. Völsungarnir í döðafæri aftur aftur en fín vörn Káa koma þessi í burtu. Siggi kemur þessi yfir. Hérna er langt skota lungufæri en markmaður Káa er að bjarga þessu. Vel gert í honum. Vel varið hjá honum hana. Vel gert á Káa. Þeir koma þessu fram. Ævar, landingast. Káa mun geysast áfram enn. Völsungarnir á að koma þessu í horn. Fín vörn. Gera Káamenn. Miður skemmtilegir fylkismenn hérna að trufla okkur. Vel gert hjá Völsungum. Geysast upp kantinn. Fín vörnarleikur hefðan aðan. Strax komnir í sókn. Já, góð barátta þarna. Káamenn sleppa hérna í gegn. Missur hann aðeins svo langt frá sér. Og frábær tækling hérna. Káamenn í horn. Tekka hornin strax. En Völsungarnir komast fyrir þetta. Og þó Káamenn fínu færi hérna. Náðu skotinu. Derraði dans í teiknum og enda með skotið fram hjá markinu. Völsungarnir eiga markspyrnu. Káamenn hérna með boltan en missa hann út af. Boltinn út af vellinum. Staðan enn 2-1 fyrir Völsungi.
Já, fín sókn með Völsungi, Geisastu kantinn, nær hann að koma þessu fyrir. Kámen á að fara tilbaka og hér er skotið, glæsilegt mark. Frábærlega gert. Virkilega fallegt mark af Völsungi. Lék hann á 2 varnarmenn, sett hann svo bara yfir markmanninn, frábært mark. Stað 3-1 fyrir Völurum. Frábærlega gert. Hvað gerist hérna að dala þessi teiknum aftur. Núna hinum megin. Völarnir ná ekki að koma þess inn í. Kámen geysast það upp. Ná það er að komast til Skyndisonina, já, syns það. Völsungarnir geysast upp hinum megin. Sami og skoraði aðan. Frábært mark, hvað gerir hann? Kemur hún fyrir, en fínu vörn með Káa. Þetta er gott færi. Új, skotið rétt yfir. Fínt færi þarna. Boltinn yfir markið. Þannig að boltinn sé bara týndur hérna einhvers staðar. Dómarinn er farin að sækja hann. Boltanum. Þarna kemur dómarinn langsins. Nú getum við farið að hefja leik aftur. Nú Völarinn er strax komnir í fínt færi, en markmaður Káan er að verja þetta. Völsungar er í dauðafæri hérna, nr. 9 skorar. Frábært skot í hornið. Dauðafæri hérna, hann klárar þetta vel. Völsungarnir komnir í 4-1. Fínt spil þarna hjá þeim. Hann var einn á auðum sjó í teiknum og kláraði vel. Leikmaður nr. 9. Almar Andri, harðri baráttu hérna. Völarinn komnar aftur í, hann er komin einn á auðum sjó hérna, en það er ekki góðu skoti. Það er að tegja svolítið í boltan og missa það svo sér. Markmaður Káa grípur þetta örugglega. Fín vatnsspyrna hérna á kantinn. Og Kámen skyndilega 3 á móti 1. Komast upp kantinn, en markmaður Völsunga grípur vel hann inn í. Hann er að komast fyrir þetta. Kámen missa boltan út af. Þetta var fín sókn með Káa, en vel gett markmaður Völsungs. Hann var vel með á nótunum hérna. Spil hjá Völsungi hérna. Valur með boltan, Valur er komin einn í gegn. Dauðafæri. Frábær markveisla. Vel gert í markmannum, vel staðsettur. Samskapið frábært spil hjá Völsung. Mjög fínt færi þarna.
Gáminn koma strax upp kantinn. Þetta Ævar fyrirgjöfina. Markmaðurinn nær að bóta boltanum í burtu. Hvað gerist hérna? Gáminn á boltanum á fjarstinginni. Sett ekki fyrir. Og fín vörn hjá Völlunum. Frábær baráttu hjá Káa þarna. Komin í fína stöðu. Ævar komin neitt í gegn. Vel varið þarna í markmannum. Og Völlurinn á komin í burtu. Hornspyrna. Ævar ekki ánægður með sjálfur sig þarna. Hann var í fínni stöðu en markmaðurinn gerði það bara virkilega vel. Völlurinn vinnur boltann í döðafæri inn á skotinu. Frábær markvesta þarna. Virkilega vel gert hjá markmannum þarna. Nær að komast fyrir skotið. Þetta að Völlurinn hefði unnið boltann. Áspyrna hjá Völsung. Og döðafæri á fjarstinginni. Gáminn á að bjarga markinu, vel gert hjá Káa. Pressa Völlurinn heldur áfram, númer 13 með skotið, áfram verja þeir. Og pressan heldur áfram hjá Völsungi. Vel gert, dauðafæri. Og vel varið það hjá markmanni Káa, vel gert. Kemur svo strax í leik. Og þá eru komin einir á auðsjó, eða hvað? Nei, frábær vörn og barátta hjá Völsungi þetta. Ná að koma þessu út af. Og hér er skittil 1 og auðsjó, nr. 20. Rétt fram hjá markinu. Fínt færi. Þannig frekar óvænt. Komið hann að senda ekki inn fyrir vörnina. Og hér er búið að flauta til leiksloka. Öruggur sigur hjá Völsungi.
Þá það næst leikur Stjörnunar 1 og Hauka 1 í Arnarnesdeildinni. Stór leikur. Stjarnan byrjar með boltan. Stjörnumenn koma inn upp hægra megin. Kross fyrir, en þetta varið í horn. Gæti komið eitthvað upp úr þessu horni. Kemur spilnar og Haukarnir skall í burtu. Stjarnan undan að ná frákastinu, spilum aftur út í horn. Bolti fyrir markið, hann 1 á fjær, það skot og það frábærlega varið. Kemur vel út á móti. Stjarnan færi sókn. Boltinn alveg til þér. Færður á milli kanta og kemur skot og það frábær markaslag í horn. Markmaður Hauka með 2 flotta vörslur stundtíma. Ásgeir Bragi. Sendingin upp. Skemmtilegur snúningur hérna á miðjunni. Skilur á eftir. En missir boltan út af og það innkast sem að Haukarnir eiga. Það leikmaður nummer 11, Birkir Bóa, sem að gera sér líklega til engastið, langt fram. Það skalla út af. Þá hliðar hann bara í annað. Það inn á teig. Boltinn dettur út fyrir tegin og Stjarnan vinnur boltan. En Haukarnir snöggir að vinna hann aftur. Sendi ekki fyrir, en Benedikt Máni, marki Stjörnunar, heldur þessu bolta. Reynir að senda ykkur yfir, koma honum inn í tegin og það Sigurður Ingi sem reynir skot. Hann ennþá með boltan, reynir að koma fyrir, en það markspyrna. Dómarinn bendir á íta tegin og Ásgeir snöggur að koma með leik. Kemur að sendingin á Helga. Þetta kemur, reynaði að senda ykkur inn fyrir, gengur ekki upp og Stjarnan ennþá með boltan. Sendingin alla leið á Benedikt í markinu. Hann leggur honum til vinstri. Róbert missir á boltanum hana. Þetta vel gert hjá Birki. Markspinnan frá marki Stjörnumanna. Spinnan, hún út til vinstri. Boltinn laður tilbaka. Guðmundur með hérna, sendur hann inn fyrir vörðina, frábær sending inn fyrir vörðina á Guðmundi, en
en náðu ekki valdi á boltanum. Og hérna Stjarnan kom inn hraðasókn, sendi boltan til hliðar og það var Róbert sem var í baráttunni, en það var að færi og það er mark. Það er Helgi Fróði sem að skora fyrir Stjörnuna, kemur um í 1-0, bolti barst í hans í fjærstökinni, yfirvegur færinu og kláraði fram með markmannunum. Spil tilbaka. Hugi kemur með boltan upp, en þeir komast inn í þetta. Það var markaskorinn Helgi. Birkir Bóðs tekur inn engasti langt fram og það er Ólafur Darri sem er að koma inn á teginn. Hann er með skot, en Stjarnan nær að henda sig fyrir þetta. Kemur spyrnan, hún er há yfir allan pakkan. Skallan henni upp í loftið og það er Helgi sem að reynir sendingunum yfir, tekst ekki. Henni kemur boltinn á miðuna, Ólafur rennur í horn áfram. Kemur sendingi fyrir, þetta er vel spilað og það er stöngin inn. Jörundur sem að skora þetta mark. Frábær sókn hjá Haukunum. Ólafur rendi boltinn út á kantinn á Gunnar sem að kom með frábær sendingu fyrir á Jörund. 1-1. Það liggur markmaður Stjörnunar eftir. Fengi eitthvað högg á sig. Búinn að vera skemmtilegur leikur. Stjörnumenn halda hennar í sókn. Róbert með boltan, en þetta er flott vörn. Fara lengra með boltan. Hugi sýnist mér, kemur sendinguna en hún er framhjá. Þessi sendi ekki beint Ólaf. Hvað gerir Ólafur Darri? Reynir að komast fram hjá varnarmannum en það tekst ekki. Engast tekið snögt að Huga. Hugi er ennþá með boltan hérna. En boltinn er tekinn á honum og spila át á Sigurð Inga. Hann missir boltan. Boltinn á milli liðan núna. Boltan er komið inn á Róbert. Hann reynir að fara niður til hægri en þessi sending er út af. Langt kasti hennar fram. Náðu ekki stjórn á boltanum. Birkirinn í baráttunni við Daniel Frey og Daniel hefur betur. Kemst þetta fram hjá honum en Hugi stoppar hann og svo er það Helgi sem setur boltan í innkast. Löng sendingin fyrir glæsilega sendingu Huga en Benedikt í marki Stjörnunar vel á tánum.
Daniel hann vann boltan með mista hann aftur. Flott sending hérna fram völlin. Stingast, Birkir Bóas leggur hann tilbaka á Huga. Hugi reynir að finna Birki aftur, en þessi fer út af. Óöpinn hann á Hugi, en Hugi kemur strax með að vinna boltan aftur. Hann á Hrafn í baráttunni. Áskir bara kemur boltan út til hliðar. Hérna farast að Ólafur Dari með flotta sendingu inn fyrir. Og Róbert er inn að stinga hana, en flott tackling hjá Huga. Birkir var boltana út í hæra megin. Fer fram í Helga, en þessi bolti fer út af. Boltin aftur tilbaka á Ásgeir. menn að skalla boltan upp í loftaldi og svo er hann bara nelt fram. Gunnar í baráttunni. Þetta er Hrafnar með boltan. Hvað gerir hann? Reyna að komast fram í hann, en Stjörnumenn stíga hann vel út. Já, Ólafur Dari brotlegur á miðunni, stakk sér til sunds og tók mann með sér, tók Guðmund Þór með sér. Guðmund Dilendar leist ekkert á að taka hennar sundsbrett, vill fyrir að fá aukismunna, ætlar að taka hennar á tegin, gerir það, þetta er hátt, en þessi er aftur fyrir markið. Guðmundur kemur boltar með það, þetta verður að spila Stjörnunni, missa hann þetta hana. Guðmundur hóttar skotinu, fer svo yfir á vinstri, kemur sendinguna en hún er stoppuð, sendingi fram á Hrafn. Þarna var Jörundur í baráttunni, markaskoraðinn. Hugo sparkar boltan átt fram, en er hann í eltingaleik, en Benedikt sparkar boltan í burtu. Koma Stjörnumenn af stað, það er brotið á þeim.
Það er komin hálfleikur. Við duttum aðeins út. Við verðum komið tilbaka vonandi leið og hálfleikurinn byrjar. Já. Jú. Já. Herru, geti samt verið að það dotti eitthvað úr snúra á myndalinni. Ég er bara fókusaður. Ég er bara í minni vinnu. Hvað sagði hann? Já, ég sá, já. En Hjalti, ég sé bara svart sko. Er einhver snúra sem er ekki í sambandi eða? Er einhver snúra sem er ekki í sambandi? Seinna erum við komin í gang og við byrjum afsökun á þessu en Haukarnir skoru. Sá ekki hver þetta var, reyna að komast að því. Hver? Númer. Ég ætla að vona að heyri samt í mér þótt að myndi sé dottin út. Haukarnir sparkaði langt frá marki, Stjarnan vinnur boltann á miðjunni. Reyna að setja hann út til vinstri en Hugi sparkaði sig fram beint á Benedikt sem er aleinn hjá markinu sínu. Daníel Freyr sendir boltann á kantinn og Helgi tekur engastið. Reyna að finna Róbert en þessum er sparka langt í burtu. Við erum komin aftur inn. Haukarnir vinna boltann á miðjunni. Það er þessi fyrir út af. Svona Róbert vinnur boltann, kemur með hann fram. Það er mikið bara þannig að varnarmaður Hauka hefur betur. Ásgeir sparkar hann langt alla leið á kollega sinn í markinu hinum megin.
Spennandi Gunnar Hugo í baráttunni. Það sem er sparkað langt upp í loft, beint inn á teig. Boltan sparkað fram. Gísli tekur hann það. Heldur áfram að elta hann og þessi er beint á Ásgeir. Spilinu þegar Gísli sparkar langt upp völlin. Boltan er tilbaka Róbert. Róbert setur hann upp í horn og þeir reyna að það spil. Tókst ekki alveg. Daniel eða með boltan. Já, Haukarnir halda. Þetta er brotið á Sigur Inga. Það gerir Birkir Bóas. Mér sýnist Sigur Ingi bara gerst líklegan til að taka spyrnuna sjálfur. Kemur hún inn á tegin og þessi fer gegnum alla. Og missir Benedikt að bolta með en hann er að bjarga þessu. Og þeir koma inn á stað. Þetta er Daniel, hann flegi í ferð. Nei, þetta er Baldur, byrst afsöknu þessu. Ólafur Darri sparkar boltan fram, beint í áhorfendur. Sem að skikja þetta alveg á okkur. Flottur stuðningur hana. Boltinn aðeins til liðar. Og það er bara skottilraun. Sýndist að vera Guðmundur Þór með þessa tilraun. Boltinn aftur á Ásgeir. Já, Sigur Ingi kemst ekki fram í honum hana, missir boltan út af. Þetta geraði vel Stjörnumenn. Guðmundur Þór og Sigur Ingi með boltan og fær hornspyrnu. Spyrnan er stutt, leggur hann út á Róbert og Sigur Ingi fann aftur og það er mikil aðgangur í tegnum. Hvert fyrir boltinn. Enda með því að Ásgeir sparkar honum í burtu. Það skemmir langt fram. Gerir vel þarna. Baldur Ívar með boltan eða. Gerir frábærlega, snýr og vinnur markspyrnu fyrir sitt lið. Það var vel gert hjá Baldri. Benedikt sendir hann út.
Góð hugmynd að það, Haukarnir komast inn í þetta. Við erum komin inn í færi og það hörku tækling frá Baldri, tekur bara boltan. Birkir Bóas ennþá með hann samt. Jörgundur hérna með boltan til hægra megin, en þessi ákvöðun út af. Stjarnan á engastið. Komin í fyrirgjáð stöðu. Spila hann bara tilbaka. Róleitum. Svo kemur sendingin inn í, hann er 1-4. Leggur hann frábæra fyrir sig og tekur skotið, en það rétt yfir markið hjá Sigurði Inga. Það voru Stjörnumenn komin aftur á stað. Reyna að koma hann fyrir og gera það. Og Gísli hreinsar þetta í burtu. Og nú sækja Haukarnir. Komin einn í gegn. Setur þetta fram hjá markmannum. Og þetta í markið, það 3-1. Þetta var Birkir Bóas. Sýndist að vera Birkir Bóas sem að skora þetta mark. Haukarnir komnir í 3-1. Meiðsli hérna. Ykkur finnst það meitt sér mikið. Guðmundur Þór. Guðmundur staðan á fætur og ætlar að halda áfram. Vel gert. Róbert með langa bolta. Þetta er Ásgeir með öruggur í markinu. Spyrna út til hægri. Birkir stingur sér fram fyrir Bald. Og reynir boltan að marki, en Benedikt heldur þessum. Guðmundur heldur boltanum vel. Þarf að koma hann frá sér. Gísli sterkur. Guðmundur hann boltan, kemst fram hjá honum með það. Bolti fyrir markið. Haukarnir komið svo lengra í burtu. Og þessi fer af Stjörnumanni út af. Sendingin inn fyrir vörnina, en Benedikt er mættur og neglir þessu fram. Gísli bara hreinsar þetta út af. Innkast. 2 mínútur eftir þessum leik.
og Róbert með skot niður í hornið, glæsilegt skot hjá Róberti. Stjarnan búið að minnka muninn í 3-2. Það ennþá tími fyrir á til að jafna leikinn. Nú þurfum við að gefa allt sem þeir eiga eins og síðustu mínútu. Fara hérna strax í pressu, Gísli þrumar þessu í burtu. Daniel með hann hérna, spilar hann fram. Haukarnir vinna boltan, þau koma hann upp hægra megin. Og hér flautar dómar leiksins af. Haukarnir fara með greiðlega mikilvægan 3-2 sigur á Hólmi í þessu leik. Birgir Bóasson skoraði þetta mikilvæga þriðja mark sem að tryggði sigurinn. Nennirðu kannski að getur laga hérna og passa fólk sér ekki að fara hérna. Já, velkomin til leiks aftur. Hér að hefjast leikur Snæfellsnes og Keflavíkur. Og það eru snæfellingar sem að fóru í vesti, bæði liðið bláum búningum. Alltaf verða klárt hérna.
Leikurinn var að stað, Keflvíkingar byrjuðu með boltann. Suðurnesjamenn sækja hérna í áttina á Lundarskóla í suður. Og Snæfellingar sækja í norður í áttina að KM-heimilinu. Þeir eru Snæfellingar strax í sókn en Keflvíkingar koma að þessu hreinsaði út af. Mikið af fólki fyrir okkur núna. Látum það ekki okkur fá. Snæfellingar löng sending hérna upp en markmaður Keflvíkinga með þetta allt á hreinu. Grípur vel inn í. Kemur boltanum í leik. En Snæfellingar vinna hann strax eftir. Fín sending hérna. Skotið. Og markmaður Keflvíkinga vel aftur. Allt á hreinu hér, öruggar hendur. Keflvíkingar sókna. En Snæfellingar aftur í döðafæri og þetta út af. Getið það aðeins fært ykkur. Snæfellingar aftur í sókn, stór sókn. Bolti fyrir en lítil hætta þarna. Engin Snæfellingur á fjærstenginni. Keflvíkingar hreinsaði þetta frá. Boltinn allavega aftur á markmann. Og hann bara að byggja upp nýja sókn. Snæfellingar geysast þér áfram. Þetta er döðafæri, 1 á móti markmanni. Frábært spil. Nei! Hann hittir ekki boltann með að markmaðurinn grípur þetta. Búið að vera nóg að gera þessu markmanni, hann er með allt á hreinu eins og er. Og Snæfellingar enn og einu sinni skotið og rétt framhjá. Snæfellingar með tögl og haldir að þessum leik. Og það Keflvíkingar hérna í yfirvinnu. Fín baráttu hérna. Keflvíkingar spilaði þetta vel upp. Það var vel gert en missan út af. Óli Hrafn rétt með staðanum hana. Það var það Snæfellingar. Fínt spil upp kantinn. Nær hann að koma sér fyrir. Já, en fín vörn hjá Keflvíkingum. Pressan heldur áfram. Spila út á kantinn. Bolti gengur vel hann á millum manna. Og fínt færi skotið. En Keflvíkingar koma þessu burtu. Bæja hattinu frá í bili. Gríðarleg pressa hjá Snæfellingum. Boltinn út af, við erum að bíða þannig að koma aftur inn á. Keflvíkingar að engast hérna við Vítatex línuna. Snæfellingar hinsa. Og
Nú náðu þeir að geysast inn upp. Fínt spil og góð vörn af Keflvíkingum. Hver á hann? Já, markmaður á hann. Þetta var fínt spil. Pressa Snæfellinga ekki ennþá skilaði marki, en Sá farinn. Snæfellingar hér að leika sér aðeins með eldinn. Ná að koma þessu frá. Innkast, bolti strax í leik. Fín pressa að Keflavík hana. Ekkert á þetta eða hvað, nei. Markmaðurinn með þetta aftan inn núna. Ná koma Snæfellingar upp. Já, fín skiptingin yfir. Frábært spil. Og markmaðurinn enn einu sinni toppmálum hana. Snæfellingar missa nút af. Koma Keflingar upp. Þannig kemur skotið og frábær markværsla. Efnilegur markmaður sem að Keflingar frábær markværsla þarna og búinn að halda markinu hreinu. Hann er að halda sínum mönnum hérna á floti, hreinlega verð ég að segja. Snæfellingar eiga hot. Og þessi bolti aftur á hotspilna. Flottur snúningur hérna. Það er að koma sér inn í. Það er að þessi tegnum döðafæri og markmaðurinn í tvígang. Hver er þessi maður? Ótrúlegur. Frábærlega gert þarna. Já, nú komast Keflingar inn í boltann. Taka með sér hann upp. Vörn hjá Snæfellingum hérna hins vegar. Keflingar á hotspinnu. Og fyrir en markmaðurinn hjá Snæfellingum grípur vel. Kemur þessu strax í leik. Og Snæfellingar hér, 1-1. Vel gert. Og fín vörn þarna á Keflingum þar. Snæfellingar eiga innkast. Og skotið rétt framhjá. Já. Þetta var ágætis tilraun. Snæfellingar þunga pressu hérna. Ekki ennþá tekist að skora markalaust.
boltan út af hinum megin inn á næsta völl þar sem að K.A. og Fylkir eru að spila. Það eru 3 vellir hérna á gervigrasinu hjá K.A. Hvað gera Snæfellingar núna? Frábært spil, döðafæri og markmaðurinn verð en einu sinni frákastið og frábær vörn. Ég fæ ekkert náði að hæla þessu markmanni, hún var algjörlega frábær. Við þurfum að senda honum hennar leik á teipi. Virkilega lipurlega gert hjá Snæfellingum, boltinn upp á endalínu. Hér eru nóg af forvartunum sem eru aðeins í skotlínunni hjá okkur. Snæfellingar í sókninni, inn á tein, boltan framhjá. Og hotspinna, sýnist mér. Hér eru skiptingar. Snæfell á hot. Snæfellsnes fyrir það. Og döðafæri og þarna skoraði loksins. Loksins skoraðir. Þetta er á að haldi markinu hreinu. Lungan af fyrri hálfleik. Brotnar loksins Keflavíkurvörnin. Snæfellingar komnir yfir. Ég verð að segja að það er verðskuldað þó að markmaður Keflvíkinga ég mikið hróskilið fyrir frammistöðu sinni inn í fyrri hálfleik. Búinn að vera algjörlega magnaður. En hann gat ekkert gert í þessu. En ná Keflvíkingar að svara. Hvað er hérna? Er þetta ekki aukaspyrna? Nei, segir dómarinn. Snæfellingar koma í skyndirsókn en Keflvíkingar brjóta þetta bak aftur. Setja saman hérna nokkra sendingar til að spila þeim. Og hörð barátta þarna. Og hér er búið að flauta aukaspyrnu. Snæfellingar er hana. Bomba þessu fram. Markmaðurinn grípur þetta. Snæfellingum boltan sem spila vel þarna saman. Virkilega vel spilað. Hvað gera þeir hér? Koma honum hérna yfir. Gott færi og markmaðurinn kemur ekki óvart hann að þið gripið þetta. Vel gert í honum. Boltanum í leik. Snæfellingar senda boltan aftur fyrir það. Þetta er vel listi á Keflvíkingum, spila bara þarna vel saman á milli sín. En Snæfellingar vinna hins vegar þarna. Hvað gera þeir? Ná tegin, markmaðurinn verð aftur. Nei! Þarna misti markmaðurinn boltan inn. Búinn að verja frábærlega þarna rétt áður. Og Snæfellingar ná að skora hana mark. Vel gert af þeim, markmaðurinn þarna mista hann yfir sig eftir að hafa varið áður virkilega vel.
2-0. Snæfellingar með sitt annað mark. Styttist nú í hálfleikinn. Já, og þarna kemur hálfleikurinn. 2-0 í hálfleik. Snæfellingar sem að sækja í Áttalundaskóla, sækja í suður, Keflvíkingar sækja í norður. Spurning hvort það gangi betur að þeim núna í seinni hálfleiknum kemur þar. Staðan 2-0 í hálfleikur í Snæfellingum. Þarna vel gert hjá Keflvíkingum þegar fá aukaspyrnu á kantinum. Sjáum hvort þeir ná ekki að gera eitthvað úr því. Þetta hættulegur staður. Hvað gera Keflvíkingar hér? Það er til ámæltamunin sem fyrst. Ekki boltinn inn, en hann reyfir markið. Snæfellingar koma boltinn með eign. Snæfellingar einkast. Og hvað geraði Snæfellingar komnir í gott færi og þeir skora þriðja markið. Þetta var frábærlega gert hjá honum, vel klárað. Fyrir Snæfellinga. Þeir eru með leikinn í sínum höndum hérna. Þetta var virkilega góð sókn hjá þeim. Kláraði vel undir markmanninn. Keflvíkingar smá pressu en markmaður með alltaf reynu þarna hinn menn líka. Maður í bak sagði einhver. Keflvíkingar reyna að koma á boltanum að markinu en Snæfellingar með vasklega framgöngu í varnarleiknum. Þeir láta engan bilbug á sig finna hér. 3-0 yfir. Það verður að spila vel. Frábær sprettur hjá Snæfellingu þarna, en missar hann svo frá sér. Alltinn út af hérna, næsti til mín. Næsta völl, þetta ég.
aftur. Einar Baldur með innkastið á Eyþór Inga. Og boltinn hann í dómaran. Hann hefði nú sloppið þetta nánast einn niður fyrir. Keflingar fínt spil af þeim, koma hérna yfir. Enginn til að taka á móti þessum bolta. Þetta frábær baráttandi hjá Gabriel hérna í Keflavík nr. 7. Þetta ekki búið fyrir dómur og flautar af, höldum áfram, segir hann. Ég ánægður með svona baráttu, svona anda. Það var rétt hjá honum, þó að staðan sé 3-0 fyrir Snæfellingum sem að geysast hér áfram í sókn. Komnir einir inn fyrir hérna döðafæri en frábær vörn til Keflavík og smótar Adams. Já, koma þessu frá Keflingar. Snæfellingar pressun áfram, fínt spil þarna, boltan á fjærstöngina, skotið frábærlega varið og pressan heldur áfram. Hvað gerir Snæfellingar hérna? Hann skorar! Frábært skot þarna á nærstöngina fyrir varnarmann og svo inn. 4-0 Snæfellingar. Halda pressunni hérna áfram. Aðeins að létta til hérna fyrir norðan sem eru vel. Keflingar vel gert þarna á miðjunni. Snæfellingum fín barátta. Spila Snæfellingum hérna en Keflingar komist inn í þetta. Sjáum hvort þeir ná ekki að byggja upp sókn hérna. Boltinn út af hinum en Keflavík á innkast. Boltinn inn upp en markmaður hann í einskilsmannslandið þarna. Spil hérna á Snæfellingum. Marga lipra leikmenn virkilega vel gert þarna. Og ætlar að koma honum á kantinn en fær innkast hinum megin. Nú er Snæfellingar innkast. Komum við inn í. Vel gert. Skotið, frábært mark. Frábærlega gert þarna. Hallar sig vel við boltann. Setur hann svo bara upp í þaknetið svona að gera þetta. Hann er örugglega búinn að gera þetta á skotæfingum í allan vetur. Við erum spilað hérna áfram hjá Snæfellingum. Þeir eru 5-0 yfir. Frábær sending inn fyrir. Og hvað gerir hann? Döðafæri. Rúlar honum í hornið. Þeir orðið mjög ójafn leikur, komið 6-0 fyrir Snæfellingum. Þeir eru búin að leika við hvern sinn fingur hér í dag. Keflingar gefast ekki upp. Otto hérna með 10 með boltann.
boltanum fyrir og vel varið en þeir taka frákastið og skora 7-0 Þetta orðið ójöfleikur, það lítið eftir koma svo Keflvíkingar upp með þetta ekki missa hausinn klára þetta fín barátta þarna hjá Keflvíkingum áfram í svo þeir eru ekkert að láta pressunni hérna Já, vel gert Keflvíkingum hérna Óli Hrafn upp kantinn Já, áfram Snæfellingar innri gegn enn einu sinni og hann skorar aftur þessi ungi piltur ég held hans búinn að setja allavega 3 hérna í seinna leik öll keimlík við klára hjá nú þarna 8-0 held ég að staða þessu núna förum að hætta að telja Já, fínt spil á Keflvíkingum það Nilsson aðeins frá sér Nú lítið eftir Höldum áfram Keflavík segir hérna hrífst að þessum baráttuanda hjá þeim þó þeir hafa mætt ofjörlum sínum hérna í dag Já, góð barátta hana Núna er þetta að sjá drengskapinn hérna tekur í hendina á honum sem hann braut á aukaspyrna, löngufæri veit ekki hann alltaf bara lúðra þessu á markið Jú, þetta er á markið en markmaðurinn þetta alltaf hennu Það var fínt til raun Snæfellingar áfram í pressunni á móti markmannum og rétt framhjá frábær sprettur skot til lungu verið en þannig að okkar maður í markinu með grípið þennan örugglega koma Keflvíkingar fínt færi þetta en ná ekki að koma þessu markið
Keflingar vinna hérna boltan. En fín vörn hjá Snæfellingum hérna. Keflingar eiga hér hornspyrnu. Ákvæðingar að skemma myndatökuna. Löfum þetta af. Keflingar, fín sending inn í. En góð vörn hjá Snæfellingum sem að geysast hérna upp. Hinum megin. En fín vörn hjá Keflingum, komið þess út af, það er hornspyrna. Taka þetta strax. Nei, tók þetta vitsan staðreyndar. Tökum þetta bara aftur. Taka þetta strax þarna. Hiltin aftur á markmann. Og þetta er búið að flauta leikinn af. Öruggur sigur Snæfellinga hérna. 8-0. Núna fyrir KTV í einsleiks pásu. Næsti leikur verður klukkan 12:40. Keflavík 4 HK 6 í dönsku deildinni. Þangað til leyfum við bara myndbandi af ennið mót myndbandi að rúlla.
Stefnið á næsta stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stoða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum henni inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími líður hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt stoppið, hjartað í mér slær og skeggið á mér vex fram meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vanskapandi skíðranduður allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur ríkir saman, tap á tím og tími gull og gulli verð mitt ég vil ekki týnast. Minningarnar af að vöða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á klokkafinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið er hverfið, hamingjan er drusla, hún er horfin út og gluggi sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hrollur hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rýmir frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mér líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þar voru basic
Ég á ekkert nema sjálfa mig og sens á því að leika frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin holast steinin minn, með árunum þá holast heilur minn. En röddin í mig berð málar, myndir sem að lifa lífi og komin að heila. Kjöndir í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda mig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nota kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Leikmaður nummer 10, Daniel Djuric. Ég glemdi einu, eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
Stefnið á næsta stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stoða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum henni inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlutir hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar raunar blik. Úrið mitt stoppuð, hjartað í mér slær og skeggið á mér vex fram meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskapallur skítalduður allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur, byggir saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningar að ramma vöða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á krakkabinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, mynd
lítið sem að lifa lífi ókominna ára. Lífið hverfuð, hamingjan drusla, hún horfin út úr glugga sem að gusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungur með písk og hrollur hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, ekki að lífið fyrir lífið lítið mál. Kona sem að gaf mér líf og gól mig upp sem mann, greip í jaxli mér og lagði með mér lífsreglurnar. Þær voru basici og ekkert nema sjálfa mig og sés á því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinu minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og komin að hóla. Kenndir í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fucking takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda grinn. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nota kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Leikmaður nummer 10, Daniel Guric. Ég glemdi einu, eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
stefnir á næsta stig. Þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stóða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími líður hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar runna blik. Úri myndi stoppi hjarta tími stær og skeggið á mig vex á meðan ég er hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskapalli skítast nöður allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég minn eigin herra eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti ekki aftur líki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta ég vil ekki týnast. Minningar það ramma bara kaffi með því kallt stefni sem þú skeið á krakkafinn að mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla, hún horfin út úr glugga sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungum með písk og hrollur hríslast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúmlinu rými frá. Því ég vandan út og kvöldin hann býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greip í jaxli mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basiki og ekkert nema sjálfa mig og sérst á því að leika frá lífi sem ég er sáttur við. Og rigningin hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Kjöndir í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meiri rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fucking takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda þig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Daniel Kurtz.
gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir? Komið í sæl aftur. Nú fyrir að hefjast leikur Keflavíkur 4 gegn HK 6 í dönsku deildinni. Og við erum fann að stað. Fyrsta skoðum þessu. Annars reykur boltinn hann fram. Ætlar hann að fara fram hjá allir vörn HK. Nei, hann er stoppaður. Það er brot hjá honum. Það reykur sem á hættulegum stað. Það kemur spinnan, hún er yfir vegginn og í slána. Þetta voru að Keflavíkur nálægt til að komast yfir. Sókn heldur áfram. Bolti kemur inn á teginn. Og það er færi. Og á skoti, en það er fram hjá markinu. Markspinna frá marki HK. Spinna framvöllin. Þetta við beint á Keflvíkinga sem var að reyna að koma sér strax í færi. Bolti lagður til vinstri en sterkur varnarmaður HK. Bolti kemur inn á teginn, fyrirgjöfin. Það er þessi hreinsaður í burtu. Nú kapla upp. Getur sloppið 1 í gegn. 1 gegn 2, leggur hann til hliðar. Flott ákvörðun. Það kemur skotið. Það er fram hjá markinu. Leggja hann að bolta til hliðar. Það er bara löng sending fram. Og það er skotið og það er rétt fram hjá.
Hákangar leggjast það í sókn. Fer hérna í manun síns mér, slegin í man, aukaspinna. Aukaspinna út á miðjum velli. Kemur inn í. Boltinn út í hægra megin. En HK komist í burtu. Hæfir sína sókn. Komið hann 4 á móti 3. Hvernig fyrir hann? Og þetta flott vörð hjá Keflavík. Náði að hægja HK-ingum. Kom boltan svo í innkast. Sparkaði hana fram. Annars konar ferðina. Ákveður að fara sjálfur. Með skoti að þetta flott vörð. Kom sér fyrir akkurat rétt tíma. Kemur skotið, en það yfir markið og yfir kenninguna. Held að þetta hefur verið frá Hákangar sparka boltanum fram. Kapphlaup við Hafþór. Elvabriki kemur vel út á móti og handsaðan boltan. Leggur hann út á Alla. Alli með hann fram völlin. Elva með boltan í róleitunum hérna. Kastar svo fram. Hákangar skalla hann að bolta. Tómas tekur niður. Spilar með það. Boltanum til hægri. Á Daniel. Hákangar vinna þennan boltan. Sólar hana einn, kemst ekki fram hjá Hafþóri, frábær vörn í honum. Hann fer bara stað sjálfur með boltan. Tekst ekki. En Hafþór vinnur hann aftur og kemur hann út á innkast, vel gert. Kemur innkastið. Það inn á teig. Skot, þetta fer hendinu upp í líkamann, engin aukaspyrna. Hákangar kemur skotið. Þetta fer að Hafþór og Elvabreki ver. Svo koma þessu í burtu.
og lítið færi í leiknum og varnir beggja liða sterkar. Keflvíkingar ætla að reyna að spila sig út úr þessu, kemur boltinn upp vinstri kantinn. Og þetta aukaspyrna sem Keflavík á. Þeir eru snöggir að taka þetta fram. Reyna að finna Jóhann. Jóhann gerir vel, vinnur boltan. Heldur boltanum. Það er vel gert í Jóhanni. Kemur svo með langa sendingu inn að teig. Hver eru fyrstur í þetta? Það er markmaður Háká sem að heyrir boltan. Liggur Hákáðangur eftir hérna á vellinum. Vonandi að sé í lagi með hann. Amir fær þannig í sig. Komin að 2 á honum. Hann gerir vel. Bolti fyrir Amir og innkast. Ennið innkast sem Háká á hérna. Kemur hann á tegin. Þarna Alli fyrir og skýlir boltana vel. Elvabreki stillir boltanum upp. Kemur hann til hægri og Hafþór. Hafþór næri þessu, næri haldur minna á. Og Amir með henni í baráttu. En Háká að gera vel. Leysa þessa pressu hérna beint í dómarann. Amir kom aftur með boltan. Hvað getur hann gert? Fær innkastið. Sendur á Hafþór. Hafþór leggur hann yfir og það kemur skot. Þetta fyrir varnarmann og aftur fyrir er hornspyrna. Spyrna kemur á teginn á nærsningina. Það er sparkað í burtu. Boltan aftur út á kant. Mikið barátt aðnum boltan. Hákáðangar vinna. En Alli er fyrir þessu og boltin fyrir innkast. Boltin hérna á Kristófer. Kristófer gerir vel, heldur boltanum. Kemur fram með hann og sendur hann á Amir. Amir tekur boltan vel tilbaka, ætlar að fara aftur fram hjá honum. Kemur sem sendinga fyrir og þetta er hot. Þannig að Amir hugsanlega getur sendt boltan aftur inn á miðuna í gott skotfæri. Kemur sendingin og þessi fyrir ykkur á pakkan. Það kemur skottilurinn en markmann var ekki neinum vandrar með þetta.
HK fljótur að taka. En annars gerir vel. Reynir að finna Kristófur hérna, gengur ekki upp. En Keflavík finnur kast. Óskar komið með boltan. Það komið færi að skot en það vel varið. Kemur sendingin yfir til vinstri. Góða bolti en stoppaði, komast ekki fram með annars. Hann sterkur og það brot hjá honum. Flott vörn. Ná að skila boltana vel. Spillandtekinn langt fram. Amir í baráttunni. Færingast. Og það búið að flauta til hálfleiks. Hálfleikstölu 0-0. Háru konar aftur á stað. Hákangar byrjar með boltan. Gerir hann það vel. Það er bara lengra sjálfur. Kemur boltan fyrir. Hann er ykkur fjæraði skoti en frábælega var í alveg að breyka. Og þetta er hot. Vel gert í alveg að breyka. Holtmið á fjær, glæsileg spilna á frábær skalli. 1-0 fyrir HK.
Hákon búinn að vinna boltana aftur, nei. Þeir ná að spila hann minn út til vinstri Keflavík á Kristófer. Hann léði mingastið. Þessi bara hátt upp í loft. Háka hérna, konur upp hæra meginn, Alli í baráttu við hann. Gera vel, sendi í kemur hérna fyrir. Fær hann lengri yfir á vinstri og skotið. Það er rétt framjá. Flokk sókn hjá Háka. Hákon að vinna þennan boltan, skotið, en það er framhjá rétt frá í markinu. Keflavík komið með boltan upp kantinn, ná að halda henni á, vel gert. Annars Hákon senda þér upp í hóð, flottu bolti yfir alla og kemur sendingin inn í. Það er enginn að dekka hana en hann er ekki að nýta sér það. Skotið framhjá. Elva Breki búinn að koma boltan frá sig út til hægri. Gera vel hann Hákoningar, búinn að vinna boltan strax aftur. Sendi hérna yfir vörnina, komur einn í gegn. Góð skot, en Elva Breki ver glæsilega. Það er aftur á bolta út af teik. Kemur skotið, en það er í varnarmann. Keflavík vinnur undan boltan, hættur stað. Hvað geta það gert? Nei, missa boltan og Hákon koma stað í sókn. Fyrir strax fellið aðeins sterkari hérna. Og hann er slopp konin inn gegn Hafþóri. Hafþór gerir frábærlega, heldur honum frá markinu. Það enda með því að Hákon maður sparka boltanum út af. Góð vörð þarna og já, brýtur af sér leikmannum 67 Háká.
Hákan koma boltanum að reyna að koma inn á teig. Þarna enginn nema Alli. Alli ber boltan upp völlinn, kemur með hann upp vinstri en boltinn út að enga sem Háka á. Alli kemur hann yfir á Hafþór. Boltinn á teginn, skotið, en þetta fyrir varnarmanni og aftur verið að hótspinna. Góður bolti fyrir, en það er Keflavík sem skallar þetta í burtu. Getur hann sótt hratt. Óskarinn að koma á ferðina, stingur hann af. Reynir að koma með sendingu, Amir tekst ekki. Á löng spyrna frá Elvari fram. Annars nær ekki að halda boltanum. Þess sendi gerir dómaran, en það er aukaspinna. Mikael liggur eftir. Hákarinn að koma spytin á teginn. Gerir það að leikmann Keflavík sem skallar hann, en Elvar Breki ver glæsilega frá samverðinu sínum. Og enn og aftur ver Elvar Breki heldur sínum mönnum inn í leiknum. Sendingin niður til hægri. Munur litla Hákangur að komast inn í boltan. Í staðinn har Amir komið með boltana 1 á móti 1. En nummer 39 nær að koma fætt í boltan og setja hann út af. Alli gerist líklega til að taka ingastið upp á Amir. Hann aftur á Alla. Alli reynir bara skot, en þetta er í fangi á markmannum. Kastar hann til vinstri. Amir hérna í baráttunni. Óskar líka. Óskar eldir hann uppi. Þeir náðu það saman að stoppa hann. Og frábælega var hjá Elvari Breki aftur. Sannlega búinn að vera góður í markinu í dag. Það minnst kosti þessu leik.
Keflavík reynir að koma þessu bolta fram, tekst ekki, fer alltaf beint í Hákavík aftur. Skallin frá marki. Kristófer ágengur hérna, ítir við Hákavík, Háka fær innkastið. Boltan fram áfram, Hafþór í baráttunni hann. Boltan skilur tilbaka. Það Alli, kemur hann vel frá sér. Óskar. Hafþór með hann hérna, ber hann upp. Við að finna samanlega sinni að hægra megin. Gerir það. Nú þannig einhver að mæta inn í. Þetta fer góð vörn á Hákavík. Markmaðurinn tekur hann svo, en Keflavík ennþá með boltan. Kemur skot, skallaði í burtu. Nú fyrir að líta eftir, nú þurfa Keflvíkingar að fá mark. Kristófer reynir að færa boltan á vinstra megin. Hún þarf að koma sér fram. Gerir það eftir að fá innkast. Og þeir reyna skotið. Hann komast fyrir. Annað skot og þeir hendur sér aftur fyrir. Kemur þriðja skotið núna, en þessi framhjá og það hornspyrna. Kemur spyrnan. Hún á næstöngina fyrir Hákavík. Hákavík að taka bolta framar. Þeir ennþá með hann, geta að fara af stað. Og hér flautar dómarinn leikinn af. Háka fer með 1-0 sigur á Keflavík í dönsku deildinni.
Þá er komið að leik Völsungs 2, Selfoss 4 í ensku deildinni. Það er Völsungur sem byrjum með boltan. Og þessu er komið hérna strax upp hægri kantinn. En þessi bolti fer aftur á Benjamin, markmann Selfyssinga. Og Benjamin býr sundur að sparka langt sem hann gerir. Viðar með boltan. Finnur saman sinn Halldór, en markmanns Völsungs nær þessum boltan. Og hérna komast þið fram hjá þeim og taka skotið, og það er mark Völsungur. 1-0 yfir. Lítið búið leiknum og Völsungur komnir yfir. Halldór tekur hérna miðuna, spilar hann tilbaka. Kemur langur hérna fram, aftur á Halldór. Hann einhvers stegið Viðar með boltan, kemur á með Halldór. Nei, kemur á Auðum, afsakið. Auður spilur hann aftur á Viðar, en Völsungur er að koma boltan um burtu. Hér koma þeir hægt að stað. Hörku skot sem fer í slána og yfir markið. Þetta mátti ekki miklu muna að Völsungur hefur bætt við marki. Sparkar hann boltan fram á Viðar. Eiður Helgi henni baráttu með boltan. Skotið sem hann bennir með yfir. Við hérna liftir skemmtilega yfir leikmann Völsungs. Hann er með Auðun með sér. Fer sjálfur. Og Auðun nær boltanum og Auðun vinnur á horn. Sæti fyrir marki, en þessi skalli er rétt framhjá. Ára markspinna. Boltinn hérna fram. Tveir boltar í gangi. Það er þessi bolti sem við erum með, sem að gildir. Halldór fær boltan, kemur út til vinstri á Eyhelga. Eiður er stoppaður. Selfoss á aukaspyrnu sem við býsum undir að taka.
kemur spyrnan og hún beint á Odd. Oddur komin fyrir en tekst ekki og Völsungur vinnur boltann, kemur að stæði sókn, komin 2-1 en þetta vel gert hjá varnarmanninn Selfoss. Vinnur boltanna, það kemur boltanum í innkast, stoppar sóknuna. Við erum að leika skemmtilega, reynir að finna Halldór, gerir það, Halldór sloppinn einn í gegn. Þröngt færi, reynir sendingun inn í, boltinn aftur úr teginn. Hann segir fram og þetta hreinsaði burt á Dagbjart. Auðun heldur þessum bolta inn á, spyrir hann Dagbjart sem að spyrnir fram, beint af Viðar. Flottu snúningur, flott spil og Selfyssingur með stundina. Völsungur komast inn í þetta eins og þar. Þannig að spila hann fram en smá miskilningur á það en þeir koma boltanum í burtu. Hálsmennin kemur á teginn, það skallað í burtu. Völsungur vinna boltan en Viðar gerir vel, mikið bara tjónum. Boltinn á Odd sem á skot en það vel varið. Boltinn á leiðinni fram hjá markmaðurinn, gat ekki tekið neitt séns. Selfyssingar komið með boltan en Völsungurinn grimmir. Spila hann 2-1. Fyrsta startingi sveik þann aðeins. Og þessum með skotið. Það varið að Benjamin. Boltinn út af innkast sem að Selfoss á. Nei, Völsungur átt af innkast. Völsungur taka það og Þór hreinsar hann aftur út af. Hátt innkast teginn en Benjamin öruggur. Aldrei hætt á öðrun hann sem er þennan. Sparkar hann fram og það Halldór í kapphlaupi og Auðun vinnur boltan en flott vörð hérna hjá Völsung. Alexander sendingurinn yfir á Viðar, heppnast ekki alveg. Holt spilar sem að Völsungur á. Flott spilna en fer rétt yfir hann af fjarstinginni. Boltinn upp í loftið, Viðar reynir skallan. Það kemur bara skot. Það fram að markinu.
Halldór er að reyna að stinga það af. Hvað er þetta gegn þröngt færi, hann tekur skotið og þessi er varinn. Innkastinn á tegin, Viðar í baráttunni. En þetta er vel gert þetta Dagbjart. Dagbjartur innan með sendingu niður til vinstri. Og Halldór sem að reyna að koma aftur fyrir. En þessi í fangið á Völsungs markmannum. Selfoss setur hann að pressu á Völsungana. Það er nú ekki að spila út úr því. Auðun kemur hann upp með boltan upp hægra megin. Kemur með boltan fyrir. En snöggur á þetta. Fljótur að koma inn í leik. Þór missur hann á boltanum en snöggur tilbaka. Þannig að gera vel að endanum Þór. Selfoss átt innkast. Auðun fellur hann við og Selfossingar vil faukaspinnu en leikurinn heldur áfram. Völsungur kemur boltan fram við, einn á móti einum hérna. Og það er skotið en það er fram í markinu. Aukaspinna dæmd. Halldór ætlar bara að taka þessa. Svona líft vel fram á við en það var enginn að það frammi þess að Halldór kom niður til að taka aukaspinna og Völsungur skallaði henni í burtu. Og það er hérna bara skot. Ætla fram í markinu. Langa bolti fram hérna fyrir Benjamin. Oddur brotlur. Völsungur aukaspinna á flottu stað. Og þessi er rétt yfir markið. Benjamin spillir þessu frá.
Það eru Völsungur sem vinna þennan bolta. En aftur í burtu. Halldór reynir að finna Alexander, gengur ekki. Það er hálfleikur. Seinni hálfleikur er kominn í gang. Völsungur er 1-0 yfir, 15 mínútur eftir af þessu. Selfyssingar alveg fengið sína sóknir í leiknum. Áhorfendur þeirra eru byrjar að hvetja hérna úti. Vonandi að það gefi þeim byr undir báðvængi. Það er aukaspyrna hérna. Þetta engast við beint á Völsunga sem reyna skot, en Benjamin er með þetta allan tíman, öruggur. Kemur spinna fram. Þetta er góð sending fyrir miðjumanni Völsunga, sendir beint aftur fram. En Selfyssingar konum með boltan. Dansar eins með hann ótur á það en missar hann út á endanum. Og þetta er bara fljóta tekningstið, en þetta er beint á Benjamin. Útsparkið, og þetta er ingast. Við að gera sér klárin að taka ingastið. Tekur það fljótt. Fara hann aftur. Alexander hérna, missa á honum. Það er skotið og frábæð markaslega Benjamin. Hættulega skotið í stöngina. Og aftur fyrir.
Völsungar mun hættur núna í byrjun seinni hálfleiks og þeir koma með ennið skoti en Benmi ver yfir. Kemur spiltan, hún lág á næstöngina og Halldór setur þetta aftur fyrir. En Selfoss fær markspyrnu. Boltan sparkað langt fram. Kappur byrna. Völsungur setur boltan út af. Tók enga áhættu annað. Auðun fljótur að taka Alexander. Kemur hann aftur á Auðun. Auðun fær hann framhjá einum. Kemur ekki boltanum fyrir. En Halldór mættur. Tekur skotið. Það stoppaði varnarmanni. En þá kemur bara Alexander með skot. En þetta er líka varið. Boltinn í gegn. En Benjamin með þetta. Langt einhvers veginn teginn. Völsungur kallar hann í burtu. En við duglegur að vinna boltan. En það missa þær á boltanum. Völsungur getur sótt. Fáir í vörninni hjá Selfoss. En þeir lesa þetta vel. Hóttafyrirgefnin fyrir aftur á hægri fótinn en missar hann út af. Skemmtilegu mynd samt sem áður. Kemur langur enna upp til hægri en Oddur vinnur boltan. Hvað ætlar hann að gera með hann? Missir hann og Völsungur fyrir sókn en þeir senda boltan frá sér. Og hann komið líf í Selfyssinga. Þeir eru farin að færa sér fram og völlin farin að ógna. Það har verið betri síðustu mínútur. Smá vandrið þarna í vörn Völsungs og Selfoss var hótt. Sýnist ára Oddur sem ætlar að taka svo, nei, hann leyfir Halldór að taka þetta. Fá snúning
inn að marki. Lágur bolti með frá jörðinni. Þetta sparkaði burtu. Og koma Völsungarnir. Geta það sótt, fengið rétt að fá boltan hingað inn, tókst ekki alveg. En boltin allar tilbaka á markmann Völsunga sem ekki taka hann upp, verður að spila hann frá sér. Gerir það, en þetta gerst Auðun inn í setningu. En flott verður til leikmann nr. 10. Og þessi bolti verður fjær, en vandan er vaxinn í markinu. Kemur hann svo langt fram. En Selfyssingar vinna hann bolta. Hittir ekki boltan. Gerði það nú í annarri tilraun. Selfyssingar með langt innkast hérna. Þeir eru að leita marki. 5 mínútur eftir. Staðan 1-0 fyrir Völsung. Húsvíkingar skoruðu mjög snemma í leiknum og hafa aldrei verið fórustu síðan. Og það er skalli. Sáni hvort það sé að fara í slána eða hvað. En Halldór er að koma aftur í marki og fer að markmann út af. Og þessi skalli frá Odd er aftur fyrir. Flott spilna, góð tilraun. Nú geta Völsungar sótt. Vinna á boltan, konur 3 hérna gegn 3. Sendi ekki skot, en það er ekki langt framhjá. Völsungar ekki mikið ógnaði í seinni hálfleik, þarna var hörkutilraun. Benjamin sparkar boltan langt fram. Dagbjörn kemur lengra. Aftur langur frá Benjamin. Viðarinn í kapplaupi. Og Selfoss var engastið. Nú eru þeir að flýta sér. Vita að það er ekki mikið eftir. Og við erum konið færi, en sér fór til Húsvíkinga. Og nú kom færi.
Við erum komin döðafæri, skítur en það er frábærlega varið, kemur vel út á móti. Eiður hérna með flotta tæklingu. Og þetta er bara vítaspinna. Bara keyrði það niður. Ekkert lítið hann ætti að gera hann að dæma vítaspinnu. Sýnist að vera Halldór sem ætlar að taka spinnuna. Nei, þetta er náttúrulega Völsungur sem á spinnuna. Bulluðir sem en þeir skora 2-0 fyrir Völsung. Og fara langlegana með að vinna þennan leik. Selfyssingarnir koma hana fram. Og hér er flautað til leiksloka. Völsungur vinnur þetta 2-0 í hörkuleik. Næsta dagskrá er leikur í frönsku deildinni milli Þróttar Reykjavíkur 6 og Hamarshæs 2.
Hamaræði með boltan, missa hann og Þróttur kemur á stað í sókn. Mikið baráttu með boltan. En Bláinn á að koma sér í burtu. Tekur hann vel niður hann og reynir að koma hann yfir á Samherja, gengur ekki. Koma Þróttarar, nú geta það sótt. Hann er ekki margir í vörninni á Hamaræði, en þeir hægja á þessu. Þróttarar kom para megin. Hann missa boltan út af og Hamaræði fyrir innkast. Fáinn aukaspyrnu Þróttarar. Maðurinn séu ófáar skottillunar á þessu færi á þessu móti. Kæmi nú ekki óvart ef að kemur sendingin á teginn. Bolti fann út af. Hamaræði gengur illa að koma sér fram fyrir miðju. Vinna boltan á miðjunni en tapar hann strax aftur. Þróttarar konum með hann. Matti er nummer 40 með boltan. Þetta er kloppi en boltin fer út af vellinum. Þetta innkast er Þróttara. Kastar hann meira langt upp öllin. Frábær sending hérna inn fyrir vörn. Hann sagði þessi frábær markvarsla. Fáið bolti utan, skoturinn varið boltinn til teginn aftur, þau vann að séðis og það er mark. Réttum á réttu stað og tilbúin að taka frákastið og Þróttarar komnir 1-0 yfir. Þróttarinn er ennþá með boltan. Hann sendur ykkur út af vellinum og Hamaræði innkast. Annað innkast sem þið fá hérna. Sendur að framar. Skilur ángrið, þetta er þriðja innkastið sem þið fá inn í röð. Að sjálfsögðu kemur boltinn hérna inn fyrir. Það er skot en þetta er fram hjá markinu.
Að sjálfsögðu. Nú vinnur Hammarey, boltinn á hættulegum stað. En flott vörn hjá leikmanni Þróttar. Drengur sem ég kalla Brynja sendir hann tilbaka. Alex með boltan reynir að koma fram. En þetta flott pressa á Hammarey. Þeir vinna hann boltan. Nú geta ég gert eitthvað með hann. Kominn á teig. Reynir að leggja boltan teginn, tekst ekki. Markmaður verið þetta í horn. Fín spyrna, en þarna vantaði einhvern Hammarey til að mæta á næstöngina. Þróttur fær hérna á horn. Fær hérna boltinn í hendina. Óheppinn. Hendi var úti og boltinn skoppaði upp í hana. Hammarey fljótur að taka spyrna, flott hugmynd, en Þróttur kemst inn í þetta, getur hann svo trætt. Hann sloppinn 1 á móti 1. En gott vörn. Leikmann nr. 5. Kemur frábær sendingin út fyrir teginn. Hann er að leggja niður hægri fótinn, tekur skotið, en það er varið, boltinn alltaf laus í tegnum. Og þetta er hreinsað áhorfendaskaran. Þróttur innkast. Langt inn á teginn, skallaði burtu. Þróttur spilaði vel um vild sín. Bolti komin á teginn og það er færi, en það er varið. Nú er það komin, nú geta það svo trætt. Það er frábær tækling. Hammarey fær innkast. Og hann kemur að lyfti boltanum inn í og hann er mættur á fjær og skorar. Hammarey búið að jafna leikinn 1-1. Erum boltan vinstkantur farin úr miðjunni aftur tilbaka. Skipta þeir kant. Flott sendingin upp hægri kantinn. En engin sens að tekna þarna. Boltinn hreinsar í horn. Þeir enda að fá horn Þróttarar á stórhættunum stað.
boltinn inn í teig yfir alla og þetta engan steiga Hamraeir. Þróttar að taka þetta beint í Hamraeir. En þeir vantar örglítið til að koma sér í færi. Sniðulega gert þarna. Þetta markmann fyrir boltan, hann kemur fljótt til vinstri. Spila upp á miðju nægan tíma til að snúa. Sendi ekki inn fyrir vörnina, en þessi á markmann Hamsæs. Mikil baráttan um boltan og hann má ekki við margum menn. Hamraeir nær boltan aftur, kemur inn og sendi ekki inn fyrir. Boltan sparkaði burtu. Hann bara frábær sendi ekki inn fyrir vörðina, en markmann er vel vakant og kemur boltanum burtu. Ragnar tekur enga stíð hérna. Þetta er vel gert og þeir eru komin í döðafæri hérna. Setur niður vinstrótin. Það er skot en það er fram í markinu. Kemur fyrirgefin, en vel mætt hjá markmann Hamsæs. Sparkar boltana fram. Miðuna. Flott Tumi, kemur sending inn fyrir vörnina. Og þetta er hreinsað innkast. Hefur möguleika, en ekki alveg nógu góð sending. Hamar vinnur boltan. Hættur stað, Ragnar með sendinguna. Það er niður á vinstrótin. Skotið, en það er beint á markmann Þróttar. Skalla henni burtu, Þrótturum, en hann var ennþá með boltan. Getur komið sér í flott færi, en pressan er ekki búinn. Þrótturum gengur illa að losa sig við boltan, en losa boltan fram. Og þetta er flott tækling að það stoppa boltan. Og það dómari flautar til hálfleiks. 1-1 staðan í hörkuleik, Þróttar að byrjuðu betur. Hamraeir hefur heldur betur unnið sín leiki í síðustu mínútur.
Þróttur að koma inn boltann upp hægri kantinn. Matti með sendinguna en hún stoppuð. Reyna sendingu langt fram, takst ekki. Þróttur að halda aðeins boltanum inn á miðjunni. Yfir, leita sér að góðri sendingu. Birkir Már hérna flott ingast inn á miðjuna. Sending inn fyrir og það markmann kemur vel út á móti og hreinsar ingast. Mikil baráttu í horninu. Endar með því að Hamaræði fær boltann á vítaslínunni en flott vörn. Nú geta við fara af stað. Kemur á fulli ferð upp hægri kantinn en missir boltann út af. Þróttur á þetta ingast. Nei, Hamaræði þetta ingast. Komum boltanum döðu, reyna fyrirgjöf en hún ekki inn í teginn. Fer aftur fyrir. Þróttur fljótur að koma boltanum leik. Hamaræði vinnur boltann, komið með langt fram. Þetta bara beint aftur á markmanninn. Sendingin allir tilbaka. Hamaræði fær hérna íkast. Frábær sendingan til liða, þeir eru margir í sóknum núna. Konur í flott færi. Spilur honum mikið á milsinn inn í tegnum og endan að fá þér hornspyrnu. Frábær markmannslega á markmanni Hans Ægis, Þróttur fær horn. Björn sjálfur yngar á þessum
Þetta sést ekki ef myndin er að detta inn og út hjá okkur. Við erum að reyna að laga það. Hamaræði kominn að staði hraðasókn. Komið með sendingun út til hægri. Að vinna boltan aftur en Hamaræði á miðunni. Rekur hann út til hægri. Þessi bolti aftur fyrir endamörk. Þróttar að vinna þennan boltan. Reyna að senda ykkur um kantinn en þessi er út af. Hamar er komin í flott færi. Óheppinn þarna. Þróttarinn að reyna að bjarga, komast fyrir sendinguna en endur á því að tækla boltan í eigin mark. Hamarægir komast yfir í 2-1. Nú þurfa Þróttar að fá mark. En Hamaræði kemst inn einu sendinguna og reynir skot. Það er ekki nóg fast. Þannig er hann bara aftur þá. Það reynir mikill baráttu boltan. Lífi Hamaræði mun núna frábær sending inn fyrir vörðina, 1 á móti 1 en hann hittir ekki boltan. Stoppar allt í einu fyrir að reyma skóna en leikurinn er ennþá í gangi. Konum margir inni, hvað gerir hann? Kemur með það fyrir og það er mark. Hamaræði komist í 3-1. Þróttar að spila boltan með að reyna að koma inn á vinstri kantinn. En engin sérsteknir þarna, boltan er bara sparka út af. Langt engast inn á teig, Hamaræði hreinsar í burtu.
Þróttur hreinsar hennar innkast. Það vinna Þróttur á boltan, 4 mínútur eftir, nú þurfa þeir að fá mark. Boltinn á tegin. Þróttur ná að koma sér burtu. En ekki lengra á Hamza Eðinsmann sem að snýr mjög vel en lendir svo á vegg þarna, kemst ekki lengra. Aukaspyrna, dæmd á Hamar Egi. Með langur bolti fram. Sendi hérna inn fyrir konurinn tegin. Það er skotin af varnarmanni. Það sem bara spila tilbaka. Fyrir marki en öruggur í markinu. Sparkar hennar langt til vinstri. Þetta koma þér á stað. Geta bætt 4. markinu við. Sendingin á tegin. Og þetta er 4. markið. Hamar Egi komið í 4-1. Smá heppnist innpill yfir þessu en það skiptir ekki máli að bolti fyrir netið. Markaskoran liggur nú meiddur eftir sem áður. Já, þetta er besta leið til að ætla ekki að finna betri leið til að meiðast, skora mark í leiðinni. Og þeir eru strax búin að vinna boltan aftur Hamar Egi. Og þeir eru komin inn í færi. Og það er skot. Þeir ná að koma boltanum burtu. Sækir nú hratt Þróttarar. Einn á móti einum og Hamar nær að hreinsa í burtu. Kemur langt yngast inn á tegin. Boltinn út á hinum megin og þar er annað yngast Þróttur. Sparkar hann langt fram, lítið eftir leiknum. Hamar Egi kemur á stað í sókn. 30 mínútur komnar á leikklukkuna.
Þróttur að koma hérna, hittir ekki boltan alveg nógu vel, en vinnur hann það bara aftur. Hann var komin í döðafæri, en frábært úthlaup markmannur, en þeir ná frákastinu og skora 5. markið. Og hér flautar dómarinn leikinn af 5-1 sigur Hamas Ægis og Þróttis í frönsku deildinni. Hákomað leik Völsung 3 og á móti Njarðvík 2 í grísku deildinni. Völsungar spila í appelsínugulum vestum í þessum leik. Njarðvíkingar í sínum græna lit. Og leikurinn komin í gang. Völsungar byrja með boltan hérna eins og áður sagði í appelsínugulu vesti. Njarðvík búið að vinna boltan hérna. Og Völsungar að spila boltanum mitt sín aftast. Njarðvíkingar með innkastið framvöllin. Mikið baráttan um boltan. Og það er Völsungar sem kom út með hann. En þessi bolti er beint að leikmann Njarðvíkur. Og það er bara fram. Eltingar leikur hérna. En Njarðvík hreinsar þennan bolta í innkast. Þannig koma Njarðvíkingar upp hægri kantinn. Þessi bolti fer markmann Völsungar sem er komin út á markið sínu og hirði boltan.
sparkar með hann fram, Völsungarnir. Nægur tími, kemur svona pressa núna, leysir vel úr henni. Enga sem hann Njarðvík á. Sendi ekki mér upp kantinn. Flott hugmynd þannig á Njarðvíkingum. Gengur ekki alveg upp. Fljótur og sterkur þessi hana sem er með boltan. Las þetta vel. Njarðvíkingar er langt yngast innan teig. En þetta er skalla aftur yngast. Hann kom með að sprettin Völsungar. Hvað geta þið gert hérna? Njarðvíkingar vinna vel tilbaka og fá boltan aftur. Komast hérna fram hjá þeim. En þessi er bara í burtu. Flott sending hérna en missir á boltanum. Og komið Njarðvíkingar að staði sína sókn. Ferðar skemmtilega fram hjá honum. Hann reynir það alveg á auðum sjóðunni teik. Næra sendingu til hans. Hann reynir það en í fangi á markmanninum. Þeim húsíska. Nú er svona komin inn í teig, þeir eru komin í gott færi. Leikur hérna á markmanninn og skýtur en þarna er Njarðvíkingur mættur til að bjarga markinu sínu og boltinn fer á honum og í horn. Sending fyrir og þarna munaði litlu. Þetta var flott sending. Munaði litlu að Völsungar hefði komist yfir þarna. Flottur sprettur á Njarðvíkingum. Kominn inn upp kantinn og reyna að koma boltanum fyrir. En hann tekur bara skoti sjálfur og þetta fer af varnarmanni og aftur fyrir að mér sýndist. Hotspinna sem Njarðvíkingar eiga. Kemur hérna skoti í slána og Völsungar á skjóta þessum í burtu. Hanna munaði litla Njarðvík hefði komist yfir. Suðurnes sem er óöfnir hanna. Þá er það bara spretturinn. Taka hann sprettin Völsungar. Reyna að koma boltanum fyrir. Gera það en markmann Njarðvíkur fyrstur á hann að bolta. Völsungar fá boltan hérna. Skemmtilegi taktar hérna hjá honum. Frábær sending inn fyrir og þarna munaði litlu.
Spyrnina frá markmann Njarðvíkur. Og Völsungur hreinsa þetta frá sínu marki. Boltinn út í hornið og Njarðvík gerir vel konur upp að endalinu, sendir bolta fyrir og það er skot og það er hann okkur bara senda aftur á hans og setja á sig og það er annar skot. Þetta munar á litlu og Njarðvík eru komist yfir. Tvisvar mjög nálægt í hana. Fullt að færum í þessum leik. Hotspinna hérna sem að Völsungar eiga. Getur komið með hættulega á bolta. Eins og áðan þessi flottur líka. Hann rétt yfir mann á fjárstönginni. Hættulegir hotnum Völsungarnir. Þessi spyrna, hún er fram hjá markinu. Yfir vegginn eins og átt að gerast, en Hauksson hefði líka átt að fara á markið. Mikil baráttu hérna. Og enda þannig að Njarðvíkingar sparka boltanum í innkast. Bolti fyrir markið, en þetta er beint í hendunar á þessum mikla meistara sem sparka hana fram. Það er þrjumaflugur hérna með skotið yfir. Hörku skot. Þrjumaflugur sendir hérna til hliðar, til hægri og reynir þessu að koma með vinstri en flottu varnarleikur. Lósa hann upp. Þetta átti að vera kloppið, sýndist mér. Gekk ekki alveg. Það kom hann í Njarðvík af stað. Það kom þér í gegn, eitt á móti einum, frábært útlöp hjá markmanni Völsungs. Bjarga markinu sínu þarna og sínu liði líka. Þarna má sjá Húsvíking fyrir myndarinni, Elvar Árni Aðalsteinsson stendur fyrir kamerunni. Frammer í Káa og kona hans þarna. Sendingin inn fyrir á Völsungum, flott sending og glæsilegt hlaup og hann er að klára þetta í markið. Og það er mikið fagnað í Húsvíkingum og Þingeyingum öllu saman landinu.
Völsungur kastar hann tilbaka á markmann sinn. Magnús Máni spilar út. Magnús Máni markmaður og Völsungur spilar út frá sér. Mátti ekki taka boltanum með höndum. Njarðvíkingar komast inn í þessa sendingu. Láta vaða og það er glæsilegt skot á mark. Njarðvík búið að jafna í 1-1. Það er aukaspinna sem að Völsungur eiga. Flott sendingin á teginn. Njarðvíkingar missa á honum nema þessi. Hann kemur innkast. Sýnist Völsungur ætlar snöggir að taka. Valsmann tekur innkastið. Það er horn. Flott spyrna. Og það er skotið. Hann fyrir varnarmann. Og þetta er hreinsaði burtu. Þarna var Völsungur næst búinn að komast aftur yfir. Og þessu er sparkað í horn. Flott spyrna. Nú hlýtur þetta að koma. Nei, þessi fer framhjá. Annað horn í röð sem er mikil hætta hjá Völsungum. Þeir eru búin að sýna þessi leik að þeir eru stórhættulegir í hornum. En það fáir alltaf horn á stórhættulegum stað. En þá eru Njarðvíkingar og slopnir inn í gegn. Útlauf frá markmannum og hann tekur. Nú sé ég nú ekki alveg hvað er að gerast hérna. Hvort að dómarinn hafi eitthvað dæmt. Nei, hann var búinn að flauta til hálfleik sýnist mér. Þannig að þetta taldi ekki. Kominn hálfleikur. Í staðan 1-1 í hálfleik.
Spilum Völsungur, Völsungur kemur í pressu og vinna boltan. En það innkast í Njarðvíkingar eiga. Tekur langt upp kantinn. Aukaspinna sem að Völsungur fær. Þeir spila bara stutt á Jóhann. Jóhann með boltan. Kemur hann frá sér på miðjuna. Þessi út af. Völsungur vinnur hann boltan, nú þannig að koma með honum. Njarðvík fær þetta innkast. Boltinn í háloftunum. Enda svo því að fyrir út af. Nú geta Völsungur sótt hratt. Sendi ekki hann fram í stifu til hægri. Aðeins á föst. Og þetta enga sem hann Njarðvíkingar eiga. Reyna hann að skota löngufæri, en þetta varið. Magnús Máni verði þetta í horn. Völsungur hafa öflug í hornum að spurning hvað Njarðvíkingar gera núna. Þetta fín spilna líka, en það enginn hana. Mættur og nær. Völsungur vinna boltan. Fara hann í hraðasókn. Það fram hjá honum, glæsilega gert. Kemur svo með skotið og það mark. Glæsilegt skot. Og Völsungur komnir yfir í 2-1. Svona gera þetta Þingeyjarsveit.
komin hell í dembaðinu á Akureyri. Strákarnir hefur verið að bara hafa gaman að þessu. Einhvers veginn sem Völsungur á. Snöggjar að taka þetta. Hann er Víkingar, þeir eru komnir upp í horn og fá innkast. Það verðist nú vera að sé stíll upp í langt innkast hérna. Og það er þannig, vel á teginn. En þeir komast í burtu og fara hratt af stað. Hann hefur hæðina með sig í þessari baráttu. Reynir sendingur á teginn en markmaðurinn Njarðvíkur hann sem vann á boltann. Og svona komnir aftur í sókn. Og þetta grípur markmaðurinn Njarðvíkur. Nú er hérna komnir, hann er með 2 lausa með sér. Og sendingin kemur á milli að beggja óöfnir þetta Njarðvík. Skemmtilegt hvernig það fer hérna fram hjá honum. Komið sér gott skotfæri en skotið er fram hjá markinu. Frábær skot hérna frá Völsungum. Langskot, beint í markið. Staðan orðið 3-1. Völsungurinn komin aftur fram. Það er annað skot en þetta heldur þessu vel markmaðurinn. Nú verðast eins og allir húsingar á vellinum haldi að geti skorað með skoti af 20 metrum eftir þetta mark. Að gera prófa. Flott móttaka en það snýr vel með hann.
En þessi móttök aðeins og föst. Snett. Flott sending, 1 á móti 1. Hvað getur hann gert? Varnarmaður Völsunga stendur vel. Hleypur hann mikið fram með sér. Sending upp kantinn en Njarðvík á þennan bolta. Bolt tilbaka og hann verður að sparka þessu burtu. Það eru Völsungur sem vinna þennan bolta. Ára hótt frá Völsungum á stór hættulegum stað eins og hinóttin undan. Bolti fyrir og það er hætta en sparkar honum í burtu. Vel gert hjá leikmanni Njarðvíkur að fer upp vinstri kantinn en má ekki marknum. Þá koma Völsungum, sækjar hatt. Hann ætlar bara að beinta á hann og gerir það að fer fram hjá honum. Það er einhver að mæta inn í, reynir að koma honum inn í en sendingin er aftur fyrir. Senda þær út á hægri kantinn, Völsungar. Þetta er fín tilraun en markmaðurinn heldur þessu vel. Erfitt að taka boltann sem hefði boppað í bleytunni. Andragangur hann í vörninni en það verður engin mikil hættur á þessu. Völsungur fær innkast. Há flott tilraun og það er skallað í burtu. Á Njarðvík að komast inn í þetta. Og hann er að reyna að halda boltanum og hann er bara Völsungur og byrjað það eitthvað meitt sér fengið högg. Liggur hann eftir á vellinum. Leikurinn heldur áfram.
Kemur sendingi fyrir og Völsungur og það í slánna og fá alveg til hún og það Bjarga á línu og þriðaskot það Bjarga aftur. Kemur bolti fyrir og endar í markspyrnu. Og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Völsungur fer með 3-1 sigur á Njarðvík í grísku deildinni. Næsti leikur á dagskrá hjá okkur Haukar 1 Afturelding 1 í argentísku deildinni. Já, næsta leikur okkar á KTV Haukar 1 Afturelding 1 í argentínsku deildinni. Og mér sýnist á öll að Afturelding séu í vestum, grænklæddum vestum. Já, og það eru Aftureldingarmenn sem byrja með boltan. Við höfum bara vona á hörkuleik hérna í A-riðli. Og hér færi hjá Afturelding og það rétt fram hjá. Fín sókn á Afturelding. Afturelding strax búið að vinna boltan aftur. Og hvað gera þeir? Haukar vinna hér innkastið. Hér kemur hættuleg send tilbaka. Sýnist Afturelding vera með þetta. Hér geta Haukar sótt hratt. Og skotið ef þetta beint á markmann Aftureldingu, Ásgeir Braga. Fljótur að koma með leik, þeir nota breiddina vel. Já. Hér kemur krossi fyrir og hörku skotið þetta fyrir stáldi yfir markið. Og hér hörku skotið, þetta frábæla varið og þeir fylgja eftir. Frábært mark hjá Aftureldingu. Þeir komnir yfir. Og það ekki eftir neinu að bíða á Haukum, þeir taka miðuna fljótt, koma boltanum fljótt í leik. En eru eitthvað hikandi í vörninni
Boltinn á tegin og þeir refsa strax aftur. 2-0 afturhelding. Frábærlega gert. Og afturhelding konur í 2-0 á örstuttum tíma. Já, ég vil biðja stöðlur ykkur á því að tíminn var að fara í gangu núna. Smá mistök hérna. En Haukar hafa hörkulega, þeir verða bara að sækja meira. Og það vantar ekki bara þenni Haukamenn. En Afturelding eru með frábæra vörn og eru að loka vel á möguleika þeirra. Hér eru Haukar að sækja. Það verður lítið þessum ekkert á þessari sókn og þá geta Afturelding róa leikinn aftur. Hér notaði breiddina vel en mér sýnist bolti vera á leiðin út af. Haukamenn skilja honum ágætlega en þeir ná boltanum aftur og vel lokað þarna hjá Ásgeiri í markinu. En þeir ná boltanum strax aftur og vel varið hjá Ásgeiri Braga, markmanni Hauka. Hann má eiga þannig fljótur að koma boltanum í leik, þannig sem við viljum hafa þetta. Og skot, hörku skot er frábær varsla þarna. Ásgeir bara í allt í öllu þarna. Og hér fáið Afturelding hornspyrnu. Fína spyrnumann þarna. Góður boltinn á tegin, þetta er reglulega bolti sem að þeir haldi inn á. Kominum út. Skjóttu. Og hörku skoti rétt fram á markinu. Já, Afturelding er ekki hætt. Þeir eru ekki hættir. Já, hér nær hann ekki alveg hreinsanum í burtu og þeir fá tækifæri til að setja þriðja markið og þeir gera það að sjálfsögðu. Afturelding bara frábærir. Og við minnum aftur á það að það er ekki 3 mínútur liðnar á leiknum, það er nú líklega skrúfið við 5 eða eitthvað. En staðan engu sér 3-0 fyrir Aftureldingu. Nú verða Haukarnir að fara að sækja. Þeir þurfa mark og það helst fyrir hálfleikinn. Og Birkir vel gert hjá markmann Aftureldingar. Hér kemur hörku spyrna fram. Það fer alla leið á Ásgeir. Já, Haukarnir eru aðeins hikandi. En það er erfitt að spila til liðum eins og Aftureldingu. Frábært lið. Og hér geta þær bættið marki en glæsileg tækling. Frábært úthlaup hana frá Ásgeiri. Hér haldaði boltanum bara vel inn á. Nú geta þær sótt upp. Hörku barátt upp kantinn. Hér kemur innkastið inn á tegin. Hrafn það í baráttunni en
Afturhelding koma boltan í burt og nú geta það sótt hratt. 2 á 1. 2 á 2. Hann kiksaði boltan aftur yfir. Fín vörn hann á Haukum reyndar. Þeir fá markspyrnuna. Hér eru Afturhelding enn og aftur að vinna boltan. Og hér flott skotfæri og þetta vel varið. Já, þrátt fyrir að Ásgeir sé búinn að fá sér 3 mörk þá hann búinn að standa sér frábærlega í markinu hjá Haukum. Og hér bara hvað? Boltinn allavega aftur fyrir. Mér sýnist dómar leiksins að láta endurtaka þessa hotspinnu. Eitthvað ólöglegt við hana. En þeir fá annars séns. Eitthvað sem Hauka mig ekki við að þetta fer allavega aftur fyrir. Sleipur bolti virtist vera hana, enda fín rigning búin að vera síðustu mínútur. Og hér kemur hörku skot, þetta rétt yfir markið. Frábær tilraun hana. Hér geta Haukar sótt, hvað gera þeir? Jörundur inn á teiginn. Skoti rétt fram hjá Birki Bóas. Já, það kom þá allavega fín sókn á Haukum, þetta eitthvað við þurfum í leikinn. Mark frá Haukum. Og hann sýnar hvað þeir geta. En þá kemur Jörundur með hotspyrnuna inn á teiginn. Skallinn rétt yfir frá Ólafi Darra. Já, Haukamenn aðeins farnir að ógna. Og það bara jákvæmt fyrir okkur sem horfum á leikinn. Klárt mál að það liggur marki á loftinu hjá Haukum. En eins og sjáum þá eru Afturheldingumenn að spila boltanum vel á milli sín og koma boltanum hratt fram. Það svona þeirra sterkasta. Eins og sjáum Hauka búin að fá 2 fín færi og í bæði skiptir hafa ná skotfæri. Þannig að Afturhelding þarf líka að passa vörnina. Og hér kemur hættulegur bolti og skallinn. Þetta frábærlega varið frá Ásgeiri Braga. Hann nú verið þekktur fyrir það í þessu leik að koma boltan hratt út. Nú bara sparka hann langt fram. Það að segja þurfa. Góð vörn þarna. Og það flott að sjá aftasta hjá Afturheldingu koma boltanum hratt í leik. Já, varnarleikur Hauka búið að batna mikið síðustu mínútur. Alveg augljóst mál að þeir ætla ekki á þessu fleiri mörk. Komið með alveg yfirdrifið nóg. Og hér geta það sótt. Og þetta skotið þarna frá Jörundi. Þarna sjáum við hvað markmaður Afturheldingar gerir frábærlega. Hörku markmaður. Hér kemur langur bolti fram, bara á milli þeirra tveggja. Sýnist Haukamaður að vera að vinna þetta. Já, setur hann bara í innkast. Að gera. Komum sér lengst frá markinu. Hér kemur langt innkastur á teiginn. Hættulegur bolti. Það verður ekkert úr þessu. Og þá geta Haukamenn náðu sókn í viðbót. Þeir þurfa alveg á sókn að halda. Afturheldingarmenn bara byrjuðu leikinn af miklu krafti og skoruðu 3 mörk bara á örfáum mínútum. Ég er nú ekki alveg með tölu á því en
Það eru fáar. En síðan þá hafa haukamenn aðeins pússa vörninni sína saman og hafa ekki fengið á þessu mark núna í nokkra mínútur. Og hér kemur hvað færi, en þetta er beint á Ásgeir Braga í markinu. Þá geta haukamenn sótt. Hvað gera þeir? Komast þeir 2-2. Jörundur með boltan. Og hörku skot þarna frá Jörundi. En boltinn rétt fram hjá markinu. Krakkar stíði bara yfir. Já. Við sjáum að markmaður Aftureldingar er klókur. Hver skissi boltur út og þeir fá markspyrnu þá tekur hann sér góðan tíma í það. Og þessi bolti langt fram en frábærlega gert þarna hjá Huga í vörninni. Og fín barátta. Og Gunnar þarna Hugo í baráttinni. Gísli kefur boltanum út á kantinn á Birki Bóas að mér sýnist. Hér geta þær komið segja. Þetta er veit nú ekki alveg hvað dómar er að hvert hann er að benda. Það er klárlega brot. Já, það er aukaspyrna, klárt brot hana. Og núna fá haukamenn fínan séns til að koma góðan boltinn á teginn. Boltinn, fín bolti en klettur í vörninni á Aftureldingu hana. Og já, hér handsanar hann boltan og markmaður Aftureldingar. Kemur boltanum langt frá völlin, mikið kapphlaup hana. Mér sýnist Hugo hafa betur. Já, setur hann út af í innkast. Fín vörn hjá Gunnari. Jæja. En það vantar ennþá eitthvað aðeins upp á sóknarleikinn á haukamönnum. Búa sér til að spila fínt frá marki og koma boltanum ágætlega fram á völlinn. Svo er það herslumunur að koma boltanum inn fyrir línuna. Og hér kemur hættulegt færi. Sjáum að haukamenn eru búnir að koma sér framar á völlinn og opna þar með fín færi fyrir Aftureldingu. Hér er eitthvað hik í vörninni á Aftureldingarmönnum. Hér er boltinn bara þetta er vel gert hjá Hrafni. Og hér er bara tekið bolti, fín tækling. Aftureldingar eru með frábæra varnarmenn. Þetta er vel spilað, hann er frábært spil. Og boltinn út á vænginn. Og boltinn fyrir eða hvað? Þetta er dauða færið þarna. Hér hefum við viljað sjá haukamenn bara setja boltan inn fyrir línuna. Inn í markið. Það hefur fengið hörku seinni hálfleik. En hér er búið að flauta til hálfleiks. Frábær fyrir okkur á baki á Aftureldingu. Haukamenn þurfa að koma sterkari í seinni hálfleikinn. Og ég efast ekki um það.
Já, síðan áleikur hafinn miklu krafti og það er alveg auðséð að þjálfari Hauka hefur komið skýr skilaboð til sinna manna. Þó sem ég les ekki hugsanir þá finnst mér afar líklegt að þjálfarar Hauka hafi sagt að það þarf mark, þá helst 3 og hér kemur hörku sending en hún fer gegnum alla pakkan og aftur fyrir. Þannig að þá geta afturheldingar menn róa leikinn. Það er mjög flott að sjá spil afturheldingar manna úr vörninni, þeir spila mikið út á kantana. En hér opnast þetta fyrir Hauka. Og já, hér vil ég hafa víti sýnast mér en ekki dæmt. Já, sjáum Ólaf Darra þarna. Miklu hér aftur á móti komin hörku sókn í afturheldingamönnum. Mark frá afturheldingu svona, það myndi ég segja slekkur svolítið á leiknum en aldrei afskrifa neinlið á þessu móti. Hér kemur bara hörku skot að gera að skjóta á markið eða reyna að skjóta á markið sem fór yfir. Hauka með fljótur að koma við spil og hér sjáum við að völlurinn er blautur og missegna boltan en hér geta þeir svo Ólafur Darri er búinn að skora. Já, þetta virðist alltaf að verða leikur og við sjáum að Haukamenn eru fljótir tilbaka. Að mínum mati mjög mikilvægt fyrir leikinn að fá mark frá Haukum. Og hér eru afturheldingamenn bara að hika í vörninni. Geta þær sett annað strax í andlitið á þeim, í grímuna á þeim. Sjáum að Haukamenn nú hafa þér fulla trú á þessu. Og afturheldingarmenn eru bara farnir að pakka. Það er bara langu fram. Og Gísli þarna bara reynar að koma boltanum, hann kemur hann allavega á félaga sinn. Sýndist þar á að vera hann Hugi. Hefði missað boltan á miðjunni. Hugi með boltan langa fram. Þeir þurfa að hafa allavega einn þarna frammi. Mér sýnist Hrafn Aron að vera fremsti maður hjá þeim. Og hann þarf þá bara að vera líka fremstur. Það er ekki rangstæð þessu. Það mætti nú hanga frammi. Nógu tími fyrir Hauka. Saman má segja afturheldingu, þeir geta verið rólegir en samt ekki ofrólegir því að eitt mark frá Haukum opnar að leik gjörsamlega. Hér er hörku barátta. Og já, hér líklegast skýrar að boltanum bara út af. Þetta er mjög vel gert hjá afturheldingamönnum. Þeir vita það að tíminn er með þeim. Þeir hafa 2 marka forystu, fínum málum og taka sér góðan tíma í allt svona. Hér er ekkert að spila kantana, bara beinn boltinn á miðjuna, langu fram og hér geta svo 3-3. Já. Þá geta Haukamenn sótt hratt. Nú verða þær að setja eitt mark á Ólafur Darri, markaskorari með sendinguna, en þetta er hættulegur bolti en vel varið þarna hjá markmanni afturheldingar og hann róa leikinn að venju. Við erum að horfa á hörkuleik hérna, hörku barátta. Hvorugt liðið virðist alltaf að gefa eftir. Gefa neitt eftir og hér skot sem að fer í
varnarmann Hauka, ég sá ekki alveg hver það var. Sýnist Gunnar Hugo, já við sjáum að boltinn sleipur. Það sést augljóslega, búið að rigna allt svakalega síðustu mínútur. Það bara skemmtilega fyrir hann fótbolta. Að mínu mati. Og hér, já, mér sýnist Jörundur vera búinn að færa sig fram á vellinu og virðist vera fremsti maður. Hér skilaði boltan aftur fyrir markspyrna. En þá einhverja 10 mínútur eftir þessu leik, sem þýðir að það nóg eftir fyrir Haukamenn. Og hér Aftureldingamenn bíða með 2 tilbaka á 1 og boltinn langt aftur fyrir. Og hér kemur Aron Einar einkastandinn á teginn og skallinn að vísu svolítið hátt yfir en einhvers sér vel gert hjá þeim. Við sjáum að þeir eru skipulaðir leikmenn Aftureldingar. 2 tilbaka, 3 á miðju og 1 frammi. Miðjan þétt hjá þeim. 2 öftustu tala vel saman, þannig að þetta erfitt fyrir Hauka. En hér verða þeir bara að sýna hvað þeir geta, til hvers þeir eru komnir. Við sjáum að fyrir Ólaf Darraðan að fara á það 2 bara svo að fara á klett, gjörsamlega. Hugi bolta fram. Já, ég held að herslumunur sé sá að Aftureldingarmenn eru bara mun grimmar í alla bolta. Það er bara augljóst að Haukamenn, þeir þurfa að vera mun ákveðnari í sínu sóknarleik. Og hér bara gefa þær hornspyrnu. Mark frá Aftureldingamönnum úr þessu horni gerur svolítið út til leikjarni mínum mati. En mér sýnist ekkert vera þessu. Þeir halda hann þetta inn á, geta komið hann aftur. En hér getur Ólafur Darri sótt hratt. Hörku barátta. Og hér brýtur hann. Nei, dómari leiksins ekkert að kippa sig upp við þetta. Enda bara 50-50 bolti. Ég sé nú ekki alveg hver liggur hins vegar. Nei. Sýnist nú Hauka með það allan eiga innkastið. Og ágætlega leist hann eða vel gert. Og Aftureldingarmenn koma boltanum í burtu. Hér er hann 1 á 4. Fyrsti maður á Haukum tekur hann. Þetta er vel gert, góð vörð hjá þeim. Veit nú ekki okkur hann að skýla boltanum hana. Það er vel leist hjá honum. Það er vel leist, mér sýndist að vera Gísli. Hörku varnarmaður. Og hér kiksaður boltan. Það er sem segi, það er blautt. Þannig að þetta er hörku leikur. Og já, Aftureldingarmenn, þeir eru svolítið mikið því bara að hreinsa. Enda tíminn er með þeim og þeir þurfa ekkert að vera að stressa sig þarna að spila eitthvað boltan á milli sín. Langauðvöldast bara að hreinsa honum fram. Tíminn tikkar. En Ásgeir Bragi, markmaður Hauka, þar var fljótur að koma leik. Setur hann vel út á breytarnas með Hugi og opna völlin mjög vel. Og Hugi er á hörku spretti. Nær ekki að koma honum yfir. Hann fer yfir ásakið á leikmann. Sér hann ekki alveg. Sýndist að það var Hrafn Aron hana. Búinn að draga sig út á kantinn. Út á vinstri kantinn. Og hér kemur hörkubolt inn á teginn en þeir skalla einn í burtu.
Þá getur Ásgeir Bragi bara spynt honum fram. Cirka 5 mínútur eftir þessa leik. Við þurfum mark frá Haukum sem allra fyrst fyrir þennan leik. Og hér hættulegt færi en Klettarnir frá Mosfellsbæ stöðva þetta vel og ætla ekki að leyfa að skora annað mark. Það alveg augljóst. Geta sótt en Haukamenn eru fljótir að stoppa og vörn Haukamanna hefur lagast mikið í seinni hálfleik. Þeir áttu von á aumum Mosfellsmönnum en þvert á móti komu þeir gjörsamlega klárir innan leik. Skoruðu sér 3 mörk sem eru með núna á bakinu. Ólafur Darri heldur hann inn á, setur hann á vinn sinn í afturhaldningu. Líklega strangur maður. Og kemur mann ekkert á óvart. Afturhaldingamenn eru að spyrna honum hátt upp í loft og í burtu. Mjög skynsamlega gert hjá þeim, það verður bara að viðurkennast. Ekki fallegasti bolti í heimi en mjög skynsamlegt, en þá getur Ólafur Darri sótt hratt. En já, þessi tækling stórkostleg. Jæja, hvað gera þeir? Birkir Bóas nær boltanum ekki alveg að eins og hann vildi. Þá sýnist mér Jörundur allan með boltan. Reyna að finna Ólafur en Ólafur eitthvað farin að kvarta yfir meiðslum hann í hjám sýnist mér. Haltrar hér út af. Og inn á í hans staðar koma leikmaður að nafni Gunnar Hugo. Tvær og hálfa eftir þessum stórkostlega leik. Haukamenn. Og hér færi. Og þetta mark. Frábært mark þarna. Vel spilað á þeim og ná að opna vörn afturheldingar. Verða að viðurkenna það, ég sá ekki hver skoraði þetta mark því miður. En staðan er 3-2 og einhverja 2 mínútur eftir þessu leik. Við höfum von á hörku loka mínútu. Heyrum áhörundar foreldrar Haukastráka eru farnir að kalla á framar á völlinn, en þá líka opnast vörnin og Mosfellingar komið með boltan inn á teiginn og þeir eru alltaf að refsa þarna og klára þennan leik. Svolítið mikið slokknað á. Við erum komið staðfestingu því að það var Jörundur sem skoraði mark Haukamanna, númer 2. Og þeir reyna ekkert að halda boltanum sínum milli afturheldingarmenn. Komum alltaf út af eða beint í burtu. Virka ágætlega hingað til. Þetta mikil áhætta sem fylgir þessu boltarendar. Það má náttúrulega segja saman með Haukamanna. Bolti þeirra áhætta. Þeir eru farin með marga menn fram. Skilja þar eftir svolítið stórt op í vörninni sem að afturheldingarmenn hafa ekki náð að nýta alveg nógu vel í síðari hálfleik. Boltin ekki vilja inn fyrir línuna. Leiktíminn að renna sitt skeið hérna. Lítið eftir. Og við erum búin að vera vitna á hörku leik. Og hér kemur Hugi með langa bolta fram. Og það verður ekkert úr þessu. Vel gert hjá, eða gott útlaup hjá markmanni afturheldingar. Og hér getur það spynt boltana fram og þá flauta dómar leiksins af. Frábær sigur frá afturheldingarmönnum.
og Haukar fara með sárt enni heim. Næsti leikur hjá okkur á KTV er Þróttur Reykjavík 2, Keflavík 2 í brasilísku deildinni. Þangað til, hafa það gott. Já, velkomin okkur aftur. Næsta leikur okkar er, sem ég sagði, Þróttur 2, Keflavík 2 í brasilísku deildinni. Og það verður svipað á síðasta leikur, hörku leikur. Og það eru Þróttarar sem að byrja þetta ágætlega. Brasilíska deildin hefur verið öflug þar sem að vera móti. Flotti leikir, flott lið, flotti leikmenn. Og hér eru Þróttarar að sækja. Skotið. Fín vörn þarna. Þróttar að byrja þetta vel, er að reyna að opna vörn Keflvíkinga. Þeir fá innkast. Hér er innkast sem Keflvíkingar eiga. Og þessi bolti aftur fyrir. Nú geta Keflvíkingar prófa leikinn og reynda að sækja. Að marki Þróttara, en þétt miðja og þétt vörn frá Þrótturum gera þeim erfitt fyrir að koma boltanum fram. Alltaf einhver rauður og hvítur maður mættur.
Hér fín spilna frá völlin. Já, þeir eru svolítið í svona long ball. Þróttarar. Greinilega með fljóta menn fram á við. Og hér hörku barátta. Skiptur fín skiptigefur og skallinn inn fyrir. Þá Keflvíkingur mættur. Þróttarar búin að byrja þennan leik af miklu krafti. Bæði lið vilja sigur í þessu leik. Yndisleg rigning hérna á Akureyri. Kannski pínu pirrandi fyrir fólki sem eru að horfa, en líklegast bara mjög skemmtileg fyrir leikmennina. Blautur bolti, blautur völlur, bara skemmtilegt. Og hér sjáum við smá öruleikar í vörðinni á Þrótturum. Þeir leysa þetta vel og hér hörku barátta. Keflvíkingar gera vel. Nú Keflvíkingar að fljóta tilbaka. Þróttar að sækja hér hratt upp. Og já, ég veit ekki hvort þetta var sendingarskot, en endar í höndunum á markmanni Keflvíkingum. Já. Þróttarar eru ekki liðið sem ætlar að halda boltan í vörninni. Þeir koma nú alltaf fram á við. Lið sem vill mörk, og það viljum við líka. Það viljum við líka. Hér hörku færi á Keflvíkingum, en vel lokað á Þrótturum. Eins og ég segi, góð vörn hjá þeim. Jöp. Fín hotspinn á tegin. Þetta er inni. Frábærlega gert hjá Keflvíkingum. Hörku hotspinna, föst niðri, og þar mæti maður og nær og klárar þetta vel. Þetta var smart talið. Þróttar verða líka að passa vörnina, og Keflvíkingar greinilega mjög fljóti fram völlin. Þessi leikur er svo langt frá að búin. Þetta er bara rétt að byrja. Nóg eftir að veislu í dag hérna hjá okkur á KTV. Og hér kemur bolti fyrir, en endar örugglega í höndunum á markmanni Keflvíkinga. Hann spilur hann átt frá völlin. Þeir eru að stela fleiri mörk, og hér koma það nú á síðustu stundu í burtu. Nikolás með boltan. Ágætt skipting. Já, endar einkasti sem Þróttar eiga. Hann kemur strax fram. Skalli niður. Já, virtist vera sending á sjálfa sig. Skemmtilegt frá hann hana. Og hér er hotspyrna. Já, Þróttarar þurfa mark og þeir ætla sér að skora. Og hér virðist boltinn fara í hendina. Ekki dæmt, algjör óþarfi. Átti leikinn alltaf áfram. Leifum að fljóta, og hér kemur skot síðan sem fer fram hjá markinu.
kemur skallinn. Þróttarar, vel gert hjá Þrótturum. Frábært spil en góð vörn líka hjá Keflvíkingum. Spila boltana vel á milli sín, Þróttarar. Vita það að völlurinn er stór og þeir þurfa að nota breiddina vel. Gera það. Spila mjög vel á milli sín hérna. Örugglega góðar æfingar hjá þeim. Og hér, já, fer boltan aftur fyrir og Keflvíkingar eiga markspyrnu. Hér komaðum við burtu. Þessi leikur getur dottið báðum megin, það er alveg auðséð. Keflvíkingar sína það að þeir þurfa greinlega ekki nema bara eina sókn til að skora. Þrótturum ekki ennþá tekist að skora þrátt fyrir hörku sóknir. Boltinn langur fram. Og Þróttarar Þetta er fín vörn til Keflvíkingum. Þeir fá innkastið. Hér er bara, hér er hörku barátta. Og þessi endar hjá markmanni Þróttara. Fljótur að komum í spil. Og þessi verður aftur fyrir að mér sýnist. Það sé, já, þetta er innkast, ekki hotspyrna sem ég átti von á. Og hér er hörku færi, þetta er varið og þeir ná frákastinu. Þróttarar eru búin að jafna þennan leik. Það hlaut að koma að þessu lág mark í loftinu. Og við erum komin í hörku leik. Mjög jafn leikur, 10 mínútur liðnar, 11 mínútur liðnar. 4 mínútur eftir að fyrra leik. Og það þýðir að það er ennþá nóg eftir þessu leik. Já, Keflvíkingar bara frusa þessum í burtu. Þróttarar fljótur að taka innkastið. Mikið sóknarlið Þróttarar. Eins mikið varnarlið þarna hjá Keflvíkingum. Og langur aftur fyrir. Já, þetta er einfaldlega bara mjög góð pressa hjá Þrótturum. Og hörkubolti fram en glæsilegt úthlaup þarna hjá markmanni Þróttara. Og þá geta það sótt hratt. Hér eru þeir konið hvað 3 á 1 að mér sýnist, 3 á 2. Og sóknin er ekki búinn.
Keflvíkingar komið sér í burtu, fljóti tilbaka Keflvíkingar. Boltinn hörkuleikur, það allt að gerast. Ég sé nú ekki, ég held að þetta sé auka spyrna þarna á stórhættuleg stað. Spurning hvort hann sínast það var Nikol sem ætlar að taka þessa. Nei, ég veit það ekki. Það skiptir ekki máli. Spurningin bara hvort hann ætlar að setja hann fyrir eða á markið. Hvoru tekja mögulegt. Sínast reyndar að maður komin á stöngina á Keflvíkingum og þessi af veggnum og aftur fyrir í hornspyrnu. Fínar hornspyrnur frá Þrótturum í þessu leik. Fín hornspyrna en rétt yfir. Hér boltinn orðinn kyrr, já. Hér eru þeir að leika sér að eldinum Keflvíkingar. Leysa þetta ágætlega. Mér sýnist Þróttarum komin í boltinn, já. Keflvíkingar kom boltanum frá vel gert til Keflvíkingum. Hratt upp vinstri kantinn. Þar geta það komið hratt upp. En góð vörn. 5 menn mættir hjá Þrótturinn tilbaka og loka vel og stoppa þessa skyndisókn. Feikja vel. En hér bolti farin aftur fyrir og Þróttarar fá ekki markspyrnu því að dómari leiksins búinn að flauta til hálfleiks. Hörku fyrir hálfleikur og staðan jöfn 1-1 og við höfum von á hörku síðari hálfleik. Já, velkomin áttur. Seinni hálfleikur hafinn. Við höfum von á hörku seinni hálfleik, jafnt í hálfleik og þessar hálfleiksræður hjá liðunum voru mjög stuttar, líklegast bara þægilegar. Bæði lið þurfa augljóslega að passa sitt mark vel og þurfa einnig fljóti fram. Og Ingi Dór Björn að taka innkastið því að liðsfélagi hans Guðmundur sýnist mér, ég sé ekki hvað hann heitir. Fínt bolti fram. 2. Afgreiðslan ekki alveg nógu góð þarna. Erfitt færi svo sem. Snýr baki markið, snýr sig fljótt við, en Þróttarar fljóti fram og eru strax komin í skyndisókn. Haldi svo inn á, vel gert.
Keflvíkingar keyra vel. Hér missaði boltar. Þeir eru búin að skora því líkt og annað eins erum að sjá þetta. Og hér sjá, þetta er skemmtilegt fagn hérna. Já, höfum gaman að þessu. Að gera. En Keflvíkingar er nýbúnir í hörkusókn og hafa bara 1-2 langar sendingar fram og þeir refsuðu. Þetta lýsir bara mjög góðu liði. Þarf að vera með gott lið, vel skipulagt til að geta þetta. Og hér ætlaði að halda áfram að sækja. Ekkert verið að bakka. Þetta er ekkert nýtt hjá þeim. Þróttarar mikið sókn og stór hættulegu bolti. Þvert fyrir markið. Þarna þurfti bara stóru tá. En hún var ekki á staðnum. Keflvíkingar fljótur að koma boltanum í leik. Já, náðu að halda sinna og vel gert. Og já, þeir halda þessu ekki hérna. En það skiptir ekki máli þegar þeir áttu innkastið. Bæði lið með hörku sóknir. Færi eftir færi. Það er gaman að lýsa svoleiðis leikjum. Og hér er markspyrna. Þróttarar geta sótt galopinn hægri kantur hjá þeim og hér kemur frábær sending og þetta er varið. Gott úthlaup hjá markmanni Keflvíkinga og hann kemur fína bolta fram inn á miðjuna þar sem hann skoppar yfir Þróttara. En Blessa. Og hér er hörkufæri en erfitt svo sem þetta var orðið þrönguskotin gill. Ekki margir menn á teiknum og Keflvíkingar gera vel og koma sér burtu. Stuttingkast, spila aftur. Þessi er inn á. Nú getur Keflvíkingar svo trætt. Margir menn hjá Þrótturum eftir frammi en það þarf víst ekki marga menn í vörðina hjá Þrótturi til að losa boltan í burtu. Og við sjáum það að boltinn er óskaplega blautur hana. Því að þegar markmann sendur á marki bara venjulegan bolta þá og ef þú tekur ekki á mót honum strax þá er boltinn bara farin út af á leiðinni þangað. Já. Og hér geta þeir skorað sér 3. mark og klaufalegt þarna en óheppnin. Keflvíkingar sleppa með skrekkin. Já, fín gafnhreyfing hana. Og aftur en þá stoppaði boltan 2-1. Hann nær honum ekki og þessu er aftur fyrir. Hik hjá báðum liðum í vörninni. Og það vantar oft bara herslumuna. Það vantar svo lítið upp á hjá báðum liðum til að setja boltan inn fyrir línuna og inn í markið. Tíu mínútur eftir þessu leik hjá okkur. Hörku barátta hana. Og gaman að sjá hvað er að nota breiddina vel á vellinum og sækja mikið upp kantana. Þróttarar, þá maður reyndar að segja saman Keflvíkinga. Og hér er hörkubolti. Móttaka sveik hann ekki. Þetta er frábær afgreiðsla. Virtist vera rennandi í sandinn en
Hann sýndi okkur það að maður á aldrei að gefast upp, aldrei að hætta. Og nafni minn að skora, Sindri. Mikilvægt að koma þessu að. Keflvíkingar langt frá því að vera hættir, þeir vita það nóg eftir. Þeir þurfa bara að vera rólegir og þolinmóðir. Þeir fá færi með góða vörn. Og hér eru þeir Þróttarar í hörkusókn. Bætið þeir við marki er þetta langt komið en mér sýnist Keflvíkingar ekkert vera að bjóða upp á neitt svoleiðis og eru fljótið fram og hér galopnar stjörnin hjá Þrótturum og skotið, þetta er frábært mark. Skyndisókn 101 þarna hjá Keflvíkingum, mjög vel gert hjá þeim. Þróttarar sjá það hér með að Keflvíkingar eru ekki hættir og við sjáum það einnig. Og það mikilvægast er að Keflvíkingar vita sjálfur að það er nóg eftir. Við erum komin inn í mjög spennandi leik hérna. Og já, mér sýnist Keflvíkingar bara ætla að refsa menn aftur. Og hörkuboltið, þetta er dauðafæri þarna. Þarna þurfti bara eitt stíft hár og ég er vel varið. Vel varið í markinu á Þrótturum þarna. Keflvíkingar óhefnir. Má segja hefnisskipinu með Þrótturum akkurat núna. Hotspyrna sem Keflvíkingar fá. Þeir 7 mínútur eftir þessu leik hjá okkur. Og ennþá allt galopið. Opin bók. Keflvíkingar með hotspyrnu inn á teigir. Og já, þessi fer yfir allan pakkan og í innkast. Við sjáum það að boltinn má ekkert vera allt og fastur hjá leikmönnum. Þá flýtur hann bara einhvert. Það áttur á móti þarf bara að vera ákveðnir í boltan. Koma með þessa stóru táði að hvað sem vantar. Hér er boltinn farinn, já, hárrétt þarna á dómar leiksins. Darri með sendinguna fram og hér galopnast allt og skoti í fyrsta þarna. Yfir markið. Þá geta Þróttarar reynt að róa leikina þess þegar 5 mínútur eftir 5,5. Skemmtilega leikur á milli Þróttara og Keflvíkinga í brasilísku deildinni. Minnst að kosti við gaman á þessu leik og vonandi hafið þið líka gaman á honum. Hér kemur fín pressa frá Þrótturum og Keflvíkingar bara setja hann aftur fyrir, út að segja í innkast. Og hér eru tæpir og ég held að það sé búið að dæma. Já, eða hvað dæma á hvað spyr ég nú bara. Ég held nú að sé að dæma auka spyrnu á Keflvíkinga og þetta er bara hörku færi fyrir góðan spyrnumann. Og af því sem ég hef séð þá er þessi leikmaður hörku spyrnumaður og hér náttúrulega verður spyrnan
ekki tekið fyrir markmaður Keflvíkinga er klár. Hörku markmaður. Hann er ready, sýnist mér. Það hafið vegginn í lagi, Keflvíkingar, það er mikilvægt. Og þá er hann búinn að flauta og spyrnan er tekin og þetta er beint í vegginn. Þetta er bara klettur. Og svo aftur fyrir, já. Og já, þarna missir hann af boltanum, missir fókus bara í hálft sekundu brot eða eitthvað og þá er bolti farin út af. Reikningi gerir þetta bara skemmtilegt. Þótt svo mér líka hann ekkert allt of vel hérna. Keflvíkingar, þeir eiga alveg inni sóknir. Það er alveg vitamál. Þeir þurfa bara að koma boltanum fram á við. Opna þetta pínu. Langur bolti fram og hér slæsar hann boltan niður. En sem betur fyrir hann og Þróttara þá verður ekkert úr þessu. Hér er eitthvað. Já, lendir hann illa. Sýnast hann halda fyrir bakið. Aldrei það að lenda svona. Keflvíkingar mega ekki við meiðslum. Þeir þurfa mark. Þetta var ekki verið þægilegt. En glerharður Keflvíkingur og hann harkar þetta af sér. Og já, kurteis Keflvíkingur bara gefur boltan á leið. Hann veit sem vel að það þarf mark. Þess að þurfa að drífa þetta gengasti. Og þeir eru ekkert að bíða með að Þróttarar og boltinn aftur fyrir hotspyrna. Og þótt svo að Þróttarar þurfi mark, þótt svo að Keflvíkingar þurfi mark, þá má ekki gleyma því að mark frá Þrótturum gerir út leikinn. Og hér er hættulegu bolti. Og hann skallar hann í innkast. Já, vel gert þarna og fín sendingu upp en þarna vantar mjög lítið upp á, einfallega bara mjög vel gert á Þrótturum. Hér er hann skemmtilega helsendingu sem klikkar, alltaf gáðan að reyna svona. Skemmtilegt fyrir okkur sem horfum á leikinn. Og hér er hörku pressa. Hann er bara rólegur í vörninni. Segjum að vera ekkert að stressa á sig, hann er með þetta. Ég veit það, hann er með þetta. Dómarinn við fín tök á þessu leik. Fín tök á þessu leik. Og það er aukaspyrna. Fá þeir loka færi Keflvíkingar. 30 sekundur eða eitthvað eftir þessu leik. Og hörku boltinn á tegin en þessi fer yfir allan pakkan. Erfiður bolti þarna. Og nú geta Þróttarar rólegir og bara, ég veit ekki, spila á honum að komið langa fram. Ég sé að Benjamin er búinn að opna völlinn. En mér sýnist markmaður að skipa á hann fara hann miðjuna, hann ætla bara bombuna fram. Og hann er ekkert að hér kemur bolti fram. Þróttar að sækja 3 og 3. Og þetta er skemmtilega gert hana. Tekur hann yfir sig. Fá þeir sjensi viðbót Keflvíkingar. Dómar ekki ekkert að stressa svo lítið á klukkan, hann gera það núna reyndar. Hann hefur fundið eitthvað á sér. Því að leiktíminn er alltaf liðinn. Spurning hvort að hann sé eitthvað örlítið á eftir. En það er bara meiri fótbolti úr okkur. En þá fer boltinn út af
Þróttar þau eru komið langt innkast. Nei, hérna Keflvíkingar segja ásakið. Út fyrir já. Það er spurning á hvernig ekki búin að flauta leikinn af. Komið að mínum að samkvæmt minni klukku er þetta komið allavega mínúti fram við venlega leiktíma. Nú held ég hann ætti bara að fara að flauta þetta af. Lítur hér aftur á klukku svona eftir að leiktíma var búinn. Það er spurning, hann hefur gaman að þessu. Líkt og ég. Og hér er hörku sprettur upp völlin. Þróttara markmaður spytur fram og hér er hann búinn að flauta leikinn af. Þróttara með hörku sigur. Keflvíkingar, það má ekki taka neitt á þeim. Þeir voru frábæri eins og leik og einfallega bara óhefnir. Fengu sín færi líkt og Þróttarar. Þróttarar nýttu sín betur. Já, velkomið okkar aftur. Nú er það Þróttarar aftur, Þróttur 3 og IA 3 í chilensku deildinni. Í C-riðli. Áhugaverður leikur. Af því sem ég best veit þá var þetta 2 jöfn lið, hörkulið. Það eru Skagamenn sem byrja þennan leik. Góða skemmtu segja nú bara. Þetta er síðasti leikur eru hlé hjá okkur. Tökum okkur hlé 16:40 ég held. Matarpása. En svo komum við aftur klukkan komum við aftur 17:20 komum við aftur. Jep. Þannig að þá vitum við það. Þróttar ekki þá sótt. Já, sýtist nú í að maður ekki eins og vita þessu.
skemmtilegt. Hér má ekki miklu muna, en Skagamenn eru þekktir fyrir góða vörn. Hér fínt skot og markmaður heldur ekki boltanum. Logi Mar. En einhver sé mjög vel gert hjá honum, það verður ekki tekið á honum. Þá geta Skagamenn sótt hratt. Sindri með boltan. Örkuskot, þetta bjarga á línu. Og ja, hér koma bara 2 á 1 Skagamann. Þróttarar með mikið sóknar bolta á þessum móti. Hörku vörn þarna. Hér vinna Skagamenn innkastið. Það eru þeir sem eru í sókn þessa stundina. Hér sýnist mér Hektor vita að bolti var á leiðinni út af. Og hér hörkufæri. Logi Mar í marki Skagamann að gera vel. Og hér setur Gabriel boltan út af. Og innkastið eiga Þróttarar. Já, þetta fín vörn, en þeir virðast alltaf opna Þróttarar. Og Logi Mar missir hann, en hann fer sér að Þróttar og aftur fyrir. Markspyrna frá marki Ía. Og Logi Mar með öflugan hægri fót þarna, kemur boltanum fram. Og þá Gabriel alltaf boltan að heldur hann inn og hann hraður. En ekki nógu hraður fyrir þennan sleipa bolta. Sem að, já, maður getur sagt hann fljóti aftur fyrir. Talandi góðan fót, þá þessi einnig mjög góður. Og þá eru þið hvað, 3 á 1. Þeir hljóta nýta þetta. Þetta frábær sókn frá Þrótturum. Og Þróttarar komnir yfir. Flott sókn frá Þrótturum frá upphafi til enda og þessi farin út af eitthvað sem Þróttar eiga. Hér liggur Skagamaður eftir. Já. Hér koma Skagamenn. Þeir eru vanir rigningu og roki. Fór þangað þar síðustu helgi á Ník. Ég man ekki hvað það heitir. Mótið á Skaganum. Hörkur flott mótið þeim.
Hér kemur sendingi upp fyrir sem Logi Mar Handsalar fljótur að kasta hann í leik. Það var bara svo Peter Schmeichel. Hér hörku barátta. Örlítið og mikið fyrir dómara leiksins. Skila það full vel. Má víst ekki hrinda. Hér kemur fínn bolti inn fyrir sem að fyrirlið Þróttara nær að koma í burtu. Á liðsfélag sem getur sótt hratt og fínu vörn hjá Skagamönnum. Já, hér sjáum við þetta sé ekki bara Sindri 2 númer 7 þarna hjá Skagamönnum og hér kemur boltinn inn fyrir. Hér aukaspilna stórhættulegur stað fyrir Skagamenn. Ef það einhvern tíma tími til að jafna leiki þá held ég að sé núna. Það spurning hvort að þetta sé Gabriel sjálfur sem ætlar að taka þetta. Kristján stendur eins og er yfir boltanum líka. Spurning hvort Gabriel eða mér sést Kristján vera að fara frá honum og Gabriel þá ertu að bíða til flautur vinur minn. Og boltinn rétt yfir markið. Fín tilraun. Skagamenn eftir að fá fleiri færi, ekki örvænta. Langur fram. Þessi bara stefnir út af en Sindri segist ekki vilja fá þennan út af og heldur áfram. Nota breytina vel. Og halda þessu reyndar ekki enn á og markspyrna frá marki Þróttara. Hér geta Skagamenn sótt skotið. Þetta hörku skotið, frábærlega varið. Öflugur markmaður, erfitt að já, hann bara hélt þess að hann greip hann. Erfitt að grípa svona bolta í mikilli rigningu. Þekkjafræður var ekki markmaður. Áhuga markmaður, það er annað. Og hér er að Þróttar innkast. Taka þetta stutt. Nota félagsins sem batta hana. Og félagsins gera bara stórvel. En þá geta Skagamenn sótt hratt. Þeir eru eftir að fá færi. Virðist ekki að koma alveg strax. Við bíðum og leyfum Þróttarum að horfa í sókn á meðan. Hörku vörn. Og hér vilja bæði lið fá innkastið. En það fær bara annað lið innkastið. Það eru reglurnar og það eru Skagamenn sem fá innkastið. Gulklæddir að vana og hér kemur boltinn kantinn en mér sýnist þeirra búið að flauta. Það getur verið mjög hættu þar sem var komin í fína stöðu. Það vel 4 mínútur eftir af fyrri hálfleik. Og það eru Þróttara sem leiða 1-0. Það getur breyst á örstundu. Og núna er færi til þess að breyta því. En ja, hörku vörn þarna. Klettar í vörninni hjá þeim. En hér er búið að opna. Þeir opna vörnina og þetta er vel varið. Já, hann hefur staðið sig með sóma og þessi markmaður. Brá efnilegur markmaður. Greinilega vanur bleitunni.
innkast sem að Skagamenn eiga. Hann ætlar ekki að taka þetta langt, það bara stutt. Og þessi inná. Leið að hætta að rigna og róaðist yfir öllu hérna. Það ekkert mál. Stemmingin til staðar hins vegar. Og Skagamenn finna fyrir henni. Líkt og Þróttarar. Og ég. Hér eru Skagamenn brotlegir. Ekki. Hér séum ekki alveg hvað í gangi. Já, það bara innkast sem að Tristan Freyr að taka. Setur hann á félaga sinn Hector sem að, já, vinnur hotspinnu fyrir Skagamenn. Og það var náttúrulega leðilt fyrir setnáleikinn að fá mark frá Skagamönnum. Hingað til hafa leikirnir mjög jafnir og það ekkert að breytast í þessu leik. Það bara rólur í markinu. Ekkert stress, það óþarfi. Það óþarfi. Hér kemur færi Skagamenn og þetta glæsileg sending hérna frá Gabriel á liðsfélaga sinn Lester. Og Lester klárar þetta feiki vel. Og staðan orðin jöfn. Það þetta sem að áhorfendur vildu. Já, kannski ekki Þróttarar. En að minnsta kosti Skagamenn. Og leikurinn er jafn á nýja leik. Það eru Skagamenn sem eru hættulega þessa stundina, en má ekki gleyma því að Þróttarar eru fljótið fram og hér er árekstur. Dómari leiksins leyfir leiknum að halda áfram. Leyfir svo fljóta, það er að gera. Og boltinn á teginn. Þessi fer aftur fyrir af. Já, mér sýnist bara Þróttara. Logi Mar getur spint þessum fram. Hér er færi á Skagamönnum með þessi fer aftur fyrir. Samkvæmt okkar klukku hérna er leiktíminn liðinn, en það ekki kannski alveg hægt að segja það sama klukku dómarans, þar sem að við byrjum kannski aðeins á eftir. En hér er boltinn farinn. Innkast. Já, mér sýnist við bara að vera á fínum tíma því að hann flautar til leikhlés 1-1. Frábær fyrirhálfleikur.
Og síðar hálfleikur hafinn. Við höfum bara von á jöfnum leik. Seinni hálfleikur byrjar bara eins og fyrir endaði. Barátta. Og hér skotið en hann rennur. Svo skiljanlegt. Bleit hann. Mikil. Já, byggðist Elvingar á smá truflun. Datt aðeins út hérna sambandið hjá okkur. En ja, ég get sagt ykkur það að þið mistu ekki af neinu. Bara rólegur leikur til að byrja með í seinni hálfleik. Þrátt fyrir mikla hörku. Hér hörku barátta og það skamaður sem liggur eftir. Sýnast þetta að vera Já, hann liggur ennþá eftir að dómarleiksins stöðvar þetta. Sýnast þetta Sé nú ekki alveg hvað þetta er. Já, þetta sé líkast Kristján. Jú, Kristján lá þarna eftir. Hörku leikmaður. Hann harkar hetta á sér. En ég minna það að við tökum okkur stutta pásu eftir þennan leik og komum sér aftur 17:20. Hér gerum við Hornspyrna Þróttar inn á teiginn og Logi maður reynar að killa hann í burtu en nær honum ekki. Það er líka ófærið því að bolti hópar alveg yfir hinum megin. Fastir boltar að venju hjá Logamar fram. Það á líka bara að vera þannig. Leyfa liðsfélagum sínum að finna fyrir alvöru sendingum. Og hér bara sparkar reglu frá konu. Það ger hún ekki til. Hörku reglíf. Og hér eru Þróttar að sækja þarna fyrir tilbaka í staðar að keyra beint áfram. Það getur allt gerst á svona mótum. Og sérstaklega henni. Já, hér er vel gert hjá skagamönnum. Kristján stoppar vel og kemur hann á liðsfélaga sinn Lester. Og hér kemur önnur sending upp. Lester með boltan en missir hann aftur fyrir og aftur fyrir þetta ekki bara innkast. Þróttar eiga innkast, jú. Hér kemur bolti fram en skagamenn öflugir hérna á miðjunni. Hér er smá olbogi. Það er nú bara létt. Engin ílska í þessu hjá honum. Ég lofaði ykkur því. Hér eru menn vinir. Það er vel leist tröngt hérna hjá Þrótturum en skagamenn með hörku pressu. Þetta er svolítið búið að vera leikur miðjunar. Mikil barátta á miðsvæðinu hjá báðum liðum. Hörku miðjumenn. Og hér galopnast þetta en já,
Hann bara sest á boltan, Sip og ég er að gera núna, setjast á stól. Og hér er innkast. Já. Þá veist ekki tala við lýsar hann. Hér kemur hörkubolti fram. Hann er á undan í Skagamenn undan í boltan. Góð tækling frá Daniel Darra með sýnist. Eins og ég hef búin að segja áður, þá eru 2 nr. 7 á Skagamennum, Daniel og Sindri. Maður þarf bara að reyna að þekkja þau sundur. Mér sýnist Daniel vera farin út af og inn á fyrir hann kemur ykkur algjör snillingur, ég veist ekki um það. Mér sýnist þetta bara að vera Kristján aftur. En hér er að hættan á bolta, Gabriel með boltan inn á tegin, náður að flikkunum, það þarf lítið til, en boltinn fyrir gegnum allan pakkan, ótrúlega satt. Fór í gegnum hérna 1, 2, jafnvel 3 menn og endaði aftur í markspinnu. En enn og aftur er þessi að keyra upp kantinn á Þrótturum. Og bolti fyrir, en Skagamenn að venju með hörku vörn. Komur fljótt í leik. Boltinn út af. Já, boltinn svolítið út af í síðustu leikju, en það er svo alveg skiljanlegt. Það er blautt og menn er að galopna völlin hérna, og það er bara mjög jákvægt þegar menn er að nota breiddina. Hér hjálpar Kristján sér aðeins með að nota hendunar, en þetta er nú bara lítið, en það má aldrei hætta þarna tapaði boltan, og Kristján hörku bara átt á miðunni, setur hann á, já. Sindri, þessi var öflugur. Skilur þetta ekkert í þessu. Kannan glerharður. Já, þessi boltar átt að fara í gegnum fyrstu menn, og það eru mitt þeir sem eiga að taka boltan. Hér kemur bara, hann geti alveg svo að sparka þessu fram, þessu að það langur. Þetta er bara öflugu fótbolti, líka öflugu hendi hjá Loga Mar. Hér kemur boltinn út af. Tala bara á hann. Hér er brot. Já, sýndist á öllu að Hector hafi verið svo brotlega hana. Já, segir maðurinn. Klárt mál að Þróttarar eru með öflamann, og hér kemur spyrna. Fín spyrna, en þarna loksins nær fyrsti maður boltanum. Búin að bíða þessu lengi. Mjög mikilvægt að ná fyrsta bolta. Ekki lega nú að boppa. Þá er voðum vís. Já. Hér geta það sótt hratt. Galopið leikur. Hnífjafn leikur. 1-1. Og þetta er bara galopið fyrir bæði lið. Já, sama hvort lið á eftir að stela þessu. Já, ef svo verður, þá á það ekki eftir að koma neitt á óvart. En jafnteflið væri náttúrulega sanngjarn úrslit. Hér eru Þróttarar að sækja. Já, vel gert. Mikið búið að fara fram á hægri kantinum hana hjá honum. Gjallar með nafni á hreinu. Hörku leikmaður. Og þá geta Skagamenn sótt. Sýnir Sindri hann á boltan, setur hann tilbaka á Nóa.
Hérna er Hector í baráttunni en hér er búið að flauta bara brot, klassískt brot. Hér er hörku barátta, hvor hefur betur, já, Þróttarinn hefur betur en svo kemur þarna hörku tækling frá, þetta er Nói, nei, þetta var annarkvort Nói eða Kristján, það hafi ekki verið Kristján, hann er búinn að brjóta okkur smá sér þessa leik, hörku leikmaður, baráttan mikill, að gefa Þróttarinn hérna aukaspyrnu og þetta er, já, Logi maður virðist alltaf vera með þetta einhvern veginn örugt og fljótur að koma inn í leik að venju frá upphafi hefur verið fljótur að koma inn í leik. Hér er skottilraun en hann fer nú ekki að langt því að þessi frábæra vörð Þróttara er að leysa þetta vel og kemst alltaf í veg fyrir þetta nema einu sinni, það er aukatriðið. Problem. Já, og skamenn eru á sækjunum, þetta er bara til skiptið svona hörku skot en vel varið, já, Þróttarannum. Við erum aðeins að missa tenginguna þarna, ég skal reyna með henni bestu getu að lýsa þessu fyrir ykkur. 26,5 liðin, þannig að það er lítið eftir og hér kemur skot frá Þrótturum sem fer í varnamann og aftur fyrir, sýnist að vera hotspinna og gæti þetta verið innkast. Já, og hér, nei, þetta er innkast, þeir koma sér í burtu og hér, já, snýra baki, Skama var á leiðinni fram, snýri baki í völlin en já, það var kall á hann og liðsfélagar hans eru þægilegir og láta vita þessu leið og bara vel gert hjá honum að meðtaka þetta svona fljótt. Og hér fyrir boltinn aftur Þróttar er innkast, já. Já, að gera. Það er jafntefli slikt af þessu leik 27,5 liðnar á þessu leik en myndin er ekki komin í lag ennþá því miður og hvað gerir þetta leitt en við erum að vinna hörðum höndum og því erum að laga þetta sem allra fyrst en hér get ég sagt ykkur að Skamenn eru sókn smá vandræði vörn Þróttara en þeir komin í burtu þó ekki að langt því að hérna mér sýnist Karl vera alveg með þetta under control og hér sækjar, hér koma 2 og 1 hjá Þrótturum og þetta er frábær vörð þarna og það er enn og aftur Karl Þór sem er að gera þetta vel. Já, leðilt þeir séu ekki að horfa á þetta en við munum laga þetta sem allra fyrst, vitum ekki hvað þetta er. Því miður þá kemur langur bolti fram frá Loga og já, þeir skalla þetta í burtu hér er bara hörku barátta þetta er bara búið, það sem þeir eru búin að sjá bara hörku barátta, bæðilega skiptast en hér er heppni með Þrótturum og þeir lágu ekki að koma sér skotfæri vinna boltan eins og hann fljóta aftur rétt fyrir þann tegum við boltan snúa baki markið hann er fyrir utan, kemur sendinguna hvor er á undan í þetta frábær tækling þarna boltinn alla tíma fyrst en hér er síðan Þróttari brotlegur hann veit þetta, hann veit upp þessu sökina og er heiðalegur og fljótur að biðjast afsökunar en þessi leikur endar í jafntefli 1-1 í hörkuleik
Okkur þykir leiðilegt að við ekki náðu síðustu mínútunum með okkur. En 1-1 loka niðurstaðan hjá Þrótt og IA. Og ég minna það að næsti leikur hjá okkur á KTV er ekki fyrir en 17:20. Þannig að það er svokölluð matapása hjá okkur á meðan. En næsti leikur hjá okkur á KTV er KR 8 á móti KA 14. Já, KR 8, KA 14. Þangað til, hafa það gott.
stóða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum henni inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlýtur hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar raunar blik. Úrið mitt stoppi, hjartað í mig slær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskapandi skýrast við allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég minn eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti ekki aftur, ekki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningar að amma bara kaffi með í kallstætti sem þú skrifa og klokka vinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla, hún horfin út og gluggi sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungum með písk og hrollur hríslast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég hundasænginu og rúmlinu rými frá. Því ég vandan út og kvöldinnan býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basiki og ekkert nema sjálfa mig og sérst á því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Já, verið velkomin aftur í KA TV. Lentum inn í smá tæknilegum örðuleikum en erum komin aftur í loftið sem betur fer. Biðjumst velvirðingar á þessu. Hér erum við að fylgjast með leik KR 8 og KA 14 í grísku deildinni. KR leiðir 1-0. Flottur leikur og hérna kemur boltinn aftur inn. Gott innkast. Mikil barátta KR-inga, hörkuskot og þessi er í netinu. Glæsilegt mark á KA-mannum sem er búin að jafna metin í 1-1. Algjörlega frábært og hér erum við einfallega með hörkuleik í höndunum 1-1 og hér skipti ég aftur yfir á okkar aðalýsanda Andra Björgvins.
Og þá leikur komin aftur í gang. Káringar taka hennar langa setningu fram. Þetta er stoppað. Þegar hann fær bara hlaupa hennar sjálfur. Það fer engin í hann, jú þarna loksins. Hann fellur við. En Káringar ennþá með boltan. Getur komið sér í skot. Gera það, en frábær vörn. Það er Bergþór Skúla. Káringar með hornið. Þessi fer framhjá inn í Kámannum, hennar nær hann samt. Kemur hann í burtu. Tekur bara sjálfur og sprett. Kemur svo með hennar fram á samherja sinn með skotið, en það er varið. Betur markmann Káringa. Langa spinna fram. Henni vinna Káringa boltan á miðunni. Koma henni út hægra megin. En flott vörð hjá Káa. Greina hörkuleikur sem við erum með í vændum. Sem við byrjar. Bæði lið verðast áþekka styrkleika. Þannig kemur tækling. Það missir að boltanum og manninum. Káringa komast í gott færi með skot. Og það er frábærlega varið í horn. Flottu bolti fyrir, en vel gert í markmanni Káamanna. Kýlir boltan hennar lengra í burtu. Og í innkast. Káamanna með boltan og þeir fá hornspyrnu. Káamenn ekki sáttir við það. Bolti fyrir og Gabriel sem sparkar boltan í burtu. Boltin ennþá laus í teiknum, Káringar með völd á honum. En aftur kemur Gabriel í burtu. Hleypur eftir honum. Spila hann upp völlin. Læslega gert hjá honum. Sýnst þetta heiti Ævar þessi sem tekur hann sprett. Fer fram hjá einum. Hvað ekki ætla hann að gera hérna? Fer aðeins og langt. En fær vítaspyrnu. Káringar brotlegir. Káa fyrir vítaspyrnu getur komist yfir 2-1. Og það er Ævar sjálfur sem ætlar að taka spyrna. Og það er varið. Hefur kannski átt vonað því að markmaður myndi skutla sér. Ætlaði að skjóta hann á mitt markið. En markmaður stóð kjur. Og fekk hann beint í sig. Sölvi tekur hann engar átur og setur boltan til hliðar og út fyrir hliðarlínu. Taka hennar stutt kast. Fá hann aftur. En gera vel Káamenn hann í vörðinni. Koma boltan í burtu, ekki nóg langt samt. Duglegur frammeiri, vinnu vel tilbaka. Og þetta er eitthvað sem Káa á. Snöggir að taka þetta. Hættulega setja ekki hennar miðuna sem að Káringar komast inn í, en jú, Káringar ennþá með boltan. Platar hann að tekur skotið, en það er rétt yfir. Vel spilaðu Káringum. Flott skot. Opin heitt ekki á markið. Það má segja það að Káringar standi saman, allir sem einn. Að minnst kosti þessum leik. Það var ekki Bubbi Morten sem að kom því inn í hausinu á þeim. Þetta er glæsileg móttaka hérna. Fyrsta snerting. Kemur sér í fyrirgefastöðu. Kemur bolta fyrir og
Þarna með litlu muna hafi gefur annar, en það er varið. Þarna mátti litlu muna. En KM aftur konum með boltan. Hitti boltan ekki alveg nógu vel þarna, varnarmaður þeirra. Þetta er innkast sem KM eiga. Greinilega langt. Eina tegin, en markmaður KR gerir vel, kemur út á móti og grípur hann. Hann er snöggur og sparkar hann langt fram. Hefur næga tíma til að snúa. En frábær vörn hjá Sölva. Stoppar þessa sókn. Og KR fær innkastið. Varnarmaður Sölva allt í öllu hana, kemur með sendingun á Ævar. Ævar komin í skotfæri, en þessi bolti er fram hjá markinu. Brá skemmtilegur leikur sem við erum með. Og þessi sending er beint að sókn með Káa sem er góðin í gegn, en fer fram hjá markmannu, en þar er mættu varnarmaður Káringa sem gerir frábærlega. Hérna eru Káringarnir bara ákveðniri. Koma inn upp völlinn. Þessi bolti fer út af í innkast að mér sýnist. Meiðsli hana. Leikmanni Káringa. Aðeins altur. Ég held að hann ætla að halda leik áfram. Kárin ætla að hlaða henni langt innkast. Gera það. Og þessi bolti fer í horn. Það er spurning hvað KM getur gert í hornum. Hvaða útfærslu fáum við? Stuttan, langan. Kannski bara beint á kollinu á okkurum. Þessi á komin í tegin, flott spilna, en þetta er vel gripið á hlýðin í marki Káringana. Hér flautar dómar leiksins til hálfleiks. 1-1 í bráðfjöruleik. Og ef það er eitthvað sem ég veit, þá er það að KM þeir vilja sigur í þessum leik.
Og komin aftur í gang. Káringar fljótur að vinna boltan hérna. Spilur hann mér upp. Leikmann nummer 11. Hann gerir vel. Komin í tegin. Ennþá með boltan. Komin í skotfæri. Og það er skot. En það er frábærlega varið. Þetta er hann Jósef sem átti hennar frábæra sprett og þetta með góðu skoti. Sýnist Jósef ætla að taka þessa hotspinnu líka. Góð spinna fyrir markið. Bolti kemur út fyrir tegin. Gabriel að hreinsa hann í burtu. Sölvi kemur þessum ekki langt. Beint á Jósef sem er með skot og það er frábærlega varið. Og hérna gerir markmaður KV vel, bjargar boltanum alveg á línu. Kastar hann til hægri, hátt upp í loftið. Móttakan ekki alveg nógu góð þegar varnarmanni KV. KV konum með boltan. Og hérna er bara brot. Brotið á Tómasi. En hann harkar þetta á sér. Það er bara skotfærið. Mér sýnist að vera hann Jósef sem ætlar að taka þetta skot. Flott tilraun og þetta er beint í mark. Glæsilegt mark hjá Jósef. Og hann leggst beint í grasið. Þetta er eitthvað skemmtileg stöð að fagni. Fór að bænastöðu einhverjum. Gaman að sjá þegar menn taka upp á því að fagna. Og þetta er Almar í baráttunni. Þetta var Tómas sem að fjalla hann við að Jósef er komin aftur á ferðina. Hvað reynir hann að gera? Hann reynir skotið eða það er bara beint á markmanni þröngt færi sem hann var í. Erfitt að skora hana. Langkast hérna upp völlin. Þetta er Káa sem á þetta engast. Hann fljótur að taka Gabriel. Almar fær hérna boltan. Reynir að komast fram hjá þeim. Hvort þetta sé Lukas geti verið. Koma hann að boltanum yfir til hægri, leistu vel úr þessu káringar. Francis fær hérna boltan. Frábær snúningur, hann komið gott færi yfir hægri fótinn. Glæsilega klárað. Virkilega vel klárað hjá Francis. Káin er komin í 3-1. Fyrirlið Káingan, leiðir að fordæmi. Hann er strax komin aftur með boltan af Francis. Snýr glæsilega tilbaka. Flottur tæknilega. Reynir sendingu upp á Lukas en varnarmaður Káa setur þennan bolta út fyrir hliðarlínu.
og Lukas með boltan. Mikið barðinu og hann kemur hann teginn. Þessi bolti hreinsaður og Ævar tekur við honum, hann fyrir á sprettin. Ólafur ætlar eldan uppi. Nær því ekki, þeir skipta hann bolta. Jóhannes sýnist mér. Jóhannes kemur boltanum að hann, Jóhannes fær hann aftur. En KR gerir vel. Þeir loka hann vel í vörninni. Og Fili að koma með boltan hérna. Kemur hann fram völlin. Það bara KR. Sölvi með flotta sendinguna. Og Ævar með skot. En það framhjá markinu. Spilar hann stutt til hægri. Benjamin setur press á þá, en Francis kom með boltan. Spilar hann á Jakob. Og þetta engast KM-ana. Það Tómas sem að Bírsveitar að taka það. En Ólafur gerir vel, kemst fyrir. Annað engast. Þessin Sölvi sem að tekur Benjamin í barðinu með boltan. En Ólafur kemur þessu í burtu. Francis ennþá lengra. Eða hvað. Leggur hann tilbaka. Og þessu bolta sparkað fram. Komið aftur lífi KM-ina. Farnir að verða hættulegir. Almanni boltan hægir með bara til Ólaf. Og þetta enga sem KR ekki að eiga. Og góð sprettur hann, en það mér sýnist að vera Þorri sem að stoppar þessa sókn hana. Flott vörn í honum. Og Lukas komin hérna gegn Sölva. Fer fram hjá honum. Fer líka fram hjá næsta Bergþór skóla. En Bergþór gerir vel, lokar á hann. Gefst ekki upp, eldir hann fram. Sendi ekki út á Francis sem að munda fótinn. Kemur skotið það rétt fram hjá. Boltan strax komið í leik. KM vinna boltana út í hægra megin. En þessi farið út af. Og Tómas gerir vel hann, kemst inn í þessu ákveðin. Komið með skallan, en þetta varið af Hlyn. Hlynur gerir vel hann í markinu. Óhrættur kom út á móti. Þessi langur fram og Lukas sloppinn einn í gegn. Og skýtur og þetta stöngin inn. Frábærlega klárað. Hjá hann Lukas. KR komin í 4-1. Nei. En KM komin eftir á stað. Og þessi bolti fer aftur fyrir markspyrna sem KM eiga. Og Francis tekur hann á boltana miðum mikið káa. Setur hann yfir hægri fótinn. Og það skotið, það í Tómas og í hot.
beint í Bergþórsskóla. Markmann Káman liggur hérna meiddur eftir. Ég hef heyrt að þetta sé algjör nagli og hann stendur á fætur. Steingrímur Eiríksson búinn að hlúa að honum. Steini og einu sinni lipur knattspyrnumaður. Francis með sendingar fyrir og markmann, það er slegið burtu. Þorsteinn leggur hann til hliðar á Francis sem að kemur með hann á Kjartan. Kjartan er að finna Francis aftur og tekst ekki. Sölvi hreinsar langt úr böllin. Og Lukas Koðunar boltan, Bergþórsskóli gerir vel en Þorsteinn er mættur. Og flott vörn. Og Þorsteinn missir þennan bolta út af. Þessi sending fer bara út af. Káringar eiga það þengast, snöggir að taka þegar þeir eru að bæta við. Tómas enna í baráttunni. Kjartan kemur hann upp á. Og Lukas enna kemur fram með en þessum sparkaði burtu. Áfram leikinn. Tómas enna. Það var að Tómas þeirra Kámana með sendinguna Benjamin. Benjamin 1 gegn 2 gerir vel kemstina fram með báðum en frábært útlöp. Þarna á Hlynur í markinu tilbúinn. Þessi fer út af. Fer á Þorsteinn út af og Káman hlýtst að taka innkastið. Bergþórsskóli gerir það, kastar beint að Benjamin. Bolti fellur til Ævars. Ævar með það fyrir, en Hlynur kemur og handsamar knöttinn. Sparkar þessu fram völlin. Og Arjen Tómas. Káman kom hann upp völlin. Sendingin hann tilbaka. Hann reyna að spila hvort það reyna að koma hann inn í. Gerir það, Arjen Tómas og hann tekur skotið en sparka knettinum með þeim hægri í vinstri rótin á sér og skotið var því máttlustur í vikið. Lukas er að sleppa henni í gegn. Hann er komin eitt í gegn og hann skorar rétt eins og áðan og innsiglar 5-1 sigur KR-inga. KR-ingar hafa einfaldlega bara haft meiri vilja og meiri úthald í þessu leik. Og sömu handrá og meðan við tekin er flauta til leiksloka. 5-1 sigur KR-inga staðreind.
næsti leikur hjá okkur verður frábær. Já, þá nýr leikur að hefast hjá okkur á KTV. Það Snæfellsnes 1 á móti Þrótti 2 í brasilísku deildinni. Áhugaverður leikur. Og það Snæfellsmenn sem byrja með boltan. Þróttar innkast. Já, ágætlega spila. Stefnir í mikinn baráttuleik. Það Þróttarar sem innkastið. Setur á stutta á félaga sinn. En af Snæfellsmanni og út af. Boltinn búinn að vera svolítið út af fyrstu mínútuna. Kemur langur bolti fram og hér dæmt aukaspyrna á Þróttar á stórhættulegum stað. Já, og þetta stórhættulegur staður, þannig að við veitum ekki alveg hver að taka þessa spyrnu, en skulum sjá hvort hann hafi ekki góðan fót í þetta. Þetta alveg fínt færi. Maður á fjær stöng hjá Þrótturum, en hér kemur skotið í gegnum vegginn og þessi inni. Glæsilegt mark hjá Snæfellsmönnum og þeir eru komin í 1-0. Ekki 2 mínútur til og strax komið mark og þá eru aukaspyrnu af dýrari gerðinni. Greinilega frábær skotmaður. Hann hélt bara einfallega veggurinn hjá Þrótturum ekki nógu vel. En við skulum sjá hvernig þeir bregðast við þessu. Fulla trú á báðum liðum. Og bæði lið eru komin til að vinna. Svo eitt víst. Þróttar verður allan að byrja að skora. Það bara staðreynd. Og Snæfellsingar eru að koma með góða pressu hérna. Pressa Þróttara mjög djúpt.
taka þetta stutt, hér aðeins á först móttaka. Boltinn alla leið í bíl. Kemur langur boltinn á miðsvæðið, þar sem að bæði lið eru mjög öflug og eru rosalega jafn leikur á miðjunni. Já, geta Þróttarar sótt hratt. Hér spilaði síðan á milli, koma boltanum út. Vonandi ekki út af. Nei, þeir halda hann minna á, vel gert. Hér kemur misjafn sendingu vörninni. Og, já, Snæfellsmenn sækja hér. Koma hann út á hægri og þessi fer aftur fyrir. Örlítið og hraðir hana. Snæfellsingar. Sóknir lofaði góðu en þeir fá fleiri sóknir, svo eitt víst. Og eru strax komnir hérna aftur með boltan. Mjög fljótir að vinna hann á miðsvæðinu. Mjög mikilvægt að vera betri þar í svona leikjum. Herslumunurinn. Þá geta Snæfellsmenn sótt hratt, ætlar að bæta á marki. Nei, þeir koma Táni í boltan. Og markmaður Þróttar að spila boltanum fram. Út í innkast. Taka þetta stutt. Reyna að skjóla hann aftur á liðsfélaga en Þróttar að komast inn í þetta og hér dæmt aukaspyrna. Þannig að Þróttar verður fljótir að taka hana. Þróttar geta komið snúa tilbaka. Opna völlinn vel. Og þessa stundin eru Snæfellsingar að elta. Og það oft ávísun á mark. Hér mikil barátta á báðum liðum. Snæfellsingar hafa betur í þeirri baráttu og koma boltanum fram en þetta endar í öruggum höndum á markmanni Þróttara sem fljótur að koma í leik. Hér bíða eftir boltanum. Já, við sjáum það að vörn Snæfellsinga bara einfaldlega mjög sterk og erfitt fyrir Þróttarana að brjóta þennan varnarmúr. Við skulum sjá til hvað gerist. Hljóta að fara að skapa sér alvöru marktækifæri. Fyrir fleiri mörk en leik, það alveg auðséð. Hér fer boltinn bara aftur fyrir endamörk að mér sýnist og Snæfellsingar fá markspyrnu. Fljótar að koma hann út til vinstri en það það sem ég er búinn að vera að segja. Miðjan hjá Þrótturum hefur bara verið feikju öflug, mjög sterk. Og hér kemur bara hörku skotið, þetta fer rétt framjá. Já, að gera reyna. Þetta það sem Þróttarar þurfa, þeir þurfa tilraunar að marki að minnsta kosti, þó að þess að ekki fara á markið þá var þetta klárlega mark tilraun. En
Snæfellsingar eru bara svo stór hættuleg fram á við að það má ekki líta með eitt augnablik. Þá eru þeir komið með bolta fyrir framamarkið. Hér halda Þróttarar boltanum ekki inn á. Fer í áhorfendaskaran. Já, bolti kannski svona full mikið út af þessu leik. Það má frekar vera meira inn í mörkunum. Það er önnur saga. Já, hér leikur allt í lindi, það er komin sól. Þetta er fljótt að gerast. Uss. Boltinn alla leið að mér. Hér eru þeir aðeins að missa boltan. Þróttarar að komast inn í þetta. Sækja upp kantinn. Hann er bara barátta Þróttarar sem hefur betur. Og hann er ennþá með boltan og reynar að koma fyrir en þessi fer aftur fyrir hornspyrna. Já, það verður fróðilegt að sjá hvort þeir reyna að nýta þetta. Ég efast ekki það að þeir munu reyna. Spurningin er bara hvort að bolti var inn. Og hér kemur hörku boltinn á teiginn. Markmaður fyrir út nær honum ekki og þeir reyna að skjóta í fyrsta aftur. Hér, já, koma Snæfellsingar boltanum í burtu. Hér er bara 1-1. Kemur einn hinum megin. Kemur langur bolti yfir en nei. Vel gert þarna hjá Þrótturum í vörninni. Stöðva þetta vel. Hér kemur langur bolti út. Og þetta er, já, ég sá hvort það var kloppið ekki, en allavega hann heldur áfram. Komin inn í teig með skot í varnarmann. Reyna að setja hann aftur út, en Þróttarar komu svo í burtu, þó ekki langt, því að það er alltaf einhver Snæfellsingur mættur. Hér leikjaði 2 réttur og þá kemur bara skotið, en hann heldur þessu. Vel gert hjá markmanni Þróttarar að halda þessum bolta fastur niðri. Erfiður bolti. En dómari leiksins er að stoppa leikinn sökum meiðsla. Liggur hann Snæfellingur eftir. Þeir eru grjótharðir á Snæfellsnesi. Og láta ekki svona smámili hafa áhrif á sig. Þeir halda bara áfram. Og þá mega koma boltan með leik. Þessi getur orðið tæpur. Segir liðsfélögum sínum að hreyfa sig þarna. Það er bara hárrétt. Sjáðu hvað er mikið pláss þarna. Þarna þarf einhver í Þrótti að detta undir, því að þegar þeir missa boltan þá geta þeir sótt svo gífulega hratt. Og hér kemur upp hægri kantinn, reyna að setja bolta fyrir, gerir það og þeir... Nei, þetta er bjargað. Fín skyndisókn þarna hjá Snæfellsingum, en þarna var einn klettur í vörninni hjá Þrótturum mættur. Og gerði mjög vel. Ekki taka neitt á honum. Hér kemur markmaður Snæfellsinga út. Spinnur hann langt fram. Já, þetta er algjör baráttuleikur. Það er oft erfitt að spila svo baráttuleiki, hvort svo að spila vörn eða sókn. Og maður sér það á leikmönnum að það er ástæða fyrir að það sé bara komið 1 mark í annan leik og það kom úr aukaspyrnu. Þannig að liðin gefa ekki allt of mikið að færum á sig. Liðin ofta missa boltan þegar missa. Það er ótrúlega stórt pláss sem er opið á missaðinu hjá báðu liðum. Hér er fljótur upp kantinn. Á sækjar vinstri kantinn. Ætlar hann að kæra sjálfur að fer í skotið. Hann er fljótur niður. Markmaður Þróttara. Feiki öflugur markmaður. Og hérna er fínn sprettur á Þrótturum. Hann stoppar hægir á sér, snýr. Setur það síðan beint í lappirnar á Snæfellsingum. Já, stattu þetta. Já, hann gerir það. Já, Þróttar að leita af einhverjum opnunum. Reyna að koma eitt langar hérna, en það er alltaf eitthvað mættur. Og hér geta það sótt aftur. En enn og aftur sami maðurinn að stoppa.
Hér getur komið bolti, hættuleg bolti fyrir og þeir eru bara að jafna. Frábær sókn á Þrótturum. Búin að jafna í 1-1. Þessi sókn var mjög flott hjá þeim. Þannig að gáðist þær aldrei upp. Endan fenguðu boltan á hægri kantinn. Komið fastan bolta í mjög góðri hæð fyrir. Og svo sem erfitt færi til að klára en gera mjög vel þessi Þróttari. Og þetta þýðir að Snæfellingar þurfa að fara að nýta sína sóknir örlítið betur þegar þeir fara svona 2, 3, 4 fram. Þurfa að fara að nýta það betur. Já, Þróttarar þeir eru búin að sýna það að þeir geta sótt hratt og refsað. Nákvæmlega svo voru að gera núna. Þetta er hnífjafn leikur. Liðið þurfa að halda fullri einbeitingu ef þeir ætla að vinna þennan leik. Missa aðeins búið að þéttast á báðum liðum. Spurði hvað það helst lengi. Hér fá Þróttarar innkast. Sýnist allar komið langa bolta fram, kemur fínan bolta fram. Hér bara hamraði boltanum fram og hér er kapphlaup á milli tveggja. Þróttar í vörninni gerir feikið vel. Hér koma þær ekki út, nú geta þær refsað. Hvað gera Snæfellingar? Sækja þær upp hægri kantinn. Þetta er hotn. Nei, handaði með markspinnu. Sýndist að nú fara af Þróttar og aftur fyrir. Snæfellingur virðist þar að sammála, við erum bara mættir á hotfana. En við erum að treysta dómara leiksins. Fulla trú á honum. Og hér er flautað til hálfleiks. Hörku fyrir hálfleikur. Og ég efast ekki að svo seinni verði ennþá betri. Hér er búið að flauta síðar hálfleikinn á. Það var stutt hálfleiksræði á báðum liðum. Mjög líklegt að það verið svipaðar hálfleiksræður. Ég ætla nú ekki að vera að giska hvað þjálfarar sögðu við liðið sín, en mér sýnir Snæfellingar bara hafa fengið skýr skilaboð. Sækja meira, sækja hraðar. Og strax komnir í mjög fínt færi. Hér eru klókir, méskilningur, Þróttar að komast inn í hennar bolta. Þá er einn af varnarmönnum Snæfellingar búin að ná boltanum. Flottur fótboltamaður. Eins og þeir eru nú allir þessi gaurar. Hér opnaður vinstri vænginn og komum bolta fyrir, en þetta er hreinsað aftur fyrir. Sér ótrúlega illa hvort þetta sé hotspyrna eða markspyrna, nei, eða innkast. Sýnist þetta að vera bara hotspyrna, já, þetta er hotspyrna. Hún kemur inn á teiginn, hættulegur bolti og frábær skallið hérna frá, já, einum af Snæfellingunum.
glæsileg sending fyrir hana og hann stekkur manna hæst og þetta bara mjög vel gert hjá honum. Það þarf nefnilega ákveðna tækni í svona skalla. Sjálfur nú engin svakalegur skallamaður. Þessi frábær, sé ég. Engin heppni, ég get lofa ykkur því, engin heppni. Og Snæfellingar konur í 2-1 aftur. Ja, aftur, konur í bara yfir aftur. Og það þýðir að Þróttar þurfa að gera nákvæmlega sama í fyrri hálfleik. Þeir þurfa að fara að sækja, skora mörk, byrja að skora mark. Og hér mikið kapphlaup en þessi bolti fer bara út af. Snæfellingar geta þá róa leikinn aðeins, tekja bara innkastið. Gera það. Kemur með bara bolta inn að miðju. Hér vel gert hjá Þrótturum. Þróttar að manni, mjög vel gert hjá honum. Staðið fyrir að skalla boltan út, þá reyndar að skalla fram. Það einmitt það sem þeir þurfa. Og hér Þróttar að fá innkastið. Menn ekki alveg vissi hvor að fá innkastið. Hér hár bolti, skalla niður og hvað? Hann hleypur í skotið, hörku skotið, vel varið hjá markmanni Þróttara. Hér fer boltinn aftur fyrir þjálfarmegin. Hörku þjálfari sem kom með liði sem þetta mót. Hér fá Snæfellingar hotspinnu líkt og áðan og þeir hafa sýnt að þeir eru stórhættulegir að fá hotspinnur. Hér takar hann stuttan út og þetta frábær útfærsla þarna. Þessi kom bara beint á æfingasvæðinu. Mjög vel gert en því miður fyrir þá og sem betur fyrir Þróttara var maður mættur á línun og hér hörkufæri og dómar ekkert að splæsi að flauta. Hér liggur markmaður Þróttara eftir. Sárt þjáður virðist. Nei, hann fljótur á lappir. Sterkur. Hér geta Þróttara sótt. Konir 4 fram. En líkt og áður eru Snæfellingar bara mjög varnarsinnaðir og fljótir tilbaka. Hei, strákar. Þessi bolti farin út af, já. Öflug tækla og nú geta Snæfellingar sótt hratt. En aðeins svo lengi að þessu og Þróttar komst inn í þetta en hér klaufaskapur og Þróttar að hreinsa þessu bara í innkast. Þetta ótrúlegt hvað þessi liði eru með hvað eru ungir, hvað eru fljótir fram, öflugir. Framtíðinni björt. Já, þessi út af. Já. Þarna bolti farin aftur fyrir. Út af. Guð. Sindri með bolta fram. Og þetta frábærlega gert þarna en eitthvað miskilningur en þeir tala sama tungumál og markverður Snæfellinga handsalar boltan örugglega. Kemur hún fljótt í leik. Þetta bara beint á leikmann í hans liði. Þetta öflugt spil hjá þeim. Halda boltanum ennþá. Snæfellingar þurfa að róa þetta aðeins kannski. Þeir eru að gefa svolítil færi á sig þegar þeir keyra svona mikið fram. Það alltaf bara mjög skemmtilegt fyrir leikinn. Þannig viljum við hafa þetta. Hér kemur fínn bolti. Fín snerting þarna. Max.
Og hér komast Þróttarar í boltan hættulegt. Og það ekkert annað bara að spilna þessu út af. En boltinn fer ekkert út af. Sér óskýrt línuna þarna hinum megin. En nú get ég lofa ykkur því að boltinn var hann út af. Innkast. 8 mínútur eftir þessu leik cirka. Það nógur tíma eftir og allt galopið. Svo ég held að ættum bara að bíða rólega og sjá. Það eftir að koma mörk. Allan að mark. Hvorum veginn það verður, það bara spennandi að sjá. Snæfellingar allan á hotn. Þeir eru búin að koma 2 mjög góðar útastlega, búin að skora á öðru þeirra. Og hér kemur boltinn á tein. Aftur skallið, þetta frábært mark. Glæsilegt mark hjá Snæfellingum. Og annað skallamarkið þeirra þessu leik. Öflugt skallalið. Svo eitt víst. Og þá þetta orðið erfitt fyrir Þróttara. Ótrúlegt þegar að lið komið yfir að þeir haldi bara áfram að sækja. Og hinir eru náttúrulega að reyna að sækja fullu. Flest lið bakka mikið, fara djúpt á völlinn. En Snæfellingar óttast ekki neitt og eru bara fljóti fram á við. Vinna svo hotspinnu, greinlega svo þeir eru búin að leggja mikla áherslu á hotnin. Og þeir hafa verið að nýta þau glæsilega. 1 aukaspinnumark og 2 skallamörk. Hér setja bara boltan aftur fyrir, eða út af. Bæði leik kalla við eigum, en mér sýnist bara Snæfellingar eiga þetta. Rétt skal vera rétt. Hér kemur áhættu sendingum þarna, þvert fyrir markinn á teginn. En sjáðu, hér komið 2-2 en þá rennur hann klaufalega. Hann fljótur upp og Þróttarar ekki alveg nógu klókir í að vinna hratt tilbaka. Ná boltanum. Þá geta það sótt aftur, koma hann út. Og hann kemur boltanum fyrir frábær sending. En hann nær ekki skallanum hana. Hér boltinn út af. Þróttar að taka innkastið. Sælir. Já, heyrist það. Þá geta Snæfellingar sótt hratt. 3-1. Og hann heldur bara í slána. Stór hættulegi fram á við Snæfellingar. Greinilegt að sólinn að fara vel í Snæfellinga. Rigning og sól til skiptis. Þannig sem við viljum hafa það. Og þeir eru að bæta við 4. marki sínu í þessu leik. 4-1. Og Þróttarar mega ekki gefast upp. En Snæfellingar eru bara einfaldlega með mjög vel skipulagt lið. Búin að spila hann leik vel, mjög vel. Nota skyndisóknarnar mjög vel. Því miður fyrir Þróttara þá eiga bara lítið að svörum við þeim. Sem betur fyrir. Hér skotið vel fram með markinu. Hlautar að koma því að þeir myndi klúra færi, Snæfellingar. Hér ótrúlegt hvað Snæfellingar ná að halda boltana vel á milli sín. Hér reyna Þróttar sendingun upp.
Það er bara ótrúlegt hvað Snæfellingar eru góðir hérna á miðsvæðinu. Bara öflugir, klókir. Hér kemur skot sem að markmaður Þróttara verður örugglega og kemur hún langt fram völlin. Fín spilna sem að touchið sveik Þróttaran aðeins þarna, ekki mikið. Já, boltinn á að telja svolítið lengi út á þar sem að það er stutt á milli valla. Það er hluti af leiknum. Og hér geta þær bætt við marki. Þróttar eru alltaf betur og betur að lesa á. Hér er aukaspyrna á Þróttara sem Þróttar að fá. Hér kemur sendingin. Hér hreins þessu út af. Já, Snæfellingar klókir að hreinsa boltan hann út af. Gera það vel. Þá geta Snæfellingar sótt enn einu sinni í leiknum. Svakalega margar skyndisóknir. Þeir eru svo fljóta að leik með fram og hér er hann tæpur á að tækla hann en þeir fara. Já, þeir hreinsa honum bara aftur fyrir endamörk og fá Snæfellingar fá horn. Og þessi bolti, já, hlaut að koma skoruð ekki að skalla. Þessi bolti bara endur í höndunum á markmanninum. Spurning hvort að sólinn sé að hafa eitthvað áhrif á það. Hér opnaði völlin vel. Hér geta það sótt hratt, enn einu sinni. Þróttarar, já, þeir eru að lesa á betur og betur. Já, hér sjáum við stöðu sportmenn. Þeir eru ekki roði í KA-TV, það er bara þannig. Þá sækja Snæfellingar 2 á 1 og hann þarf að vera klókur. Þetta er frábær varnarleikur hann hjá Þrótturum. Meiðir sig eitthvað aðeins við þetta. Líklegast eitthvað í tánni eða ristinni. Það getur ótt verið mjög sárt. Þessi bolti er ekki að vera út af. Hér kemur bara hörku tæklinga. Þetta er frábær varnarmaður. Vinnur sína vinnu vel í vörninni. Og hér flautar dómari leiksins leikinn af. Það eru Snæfellingar sem vinna öruggan 4-1 sigur á Þrótturum. Næsti leikur á KA-TV er Valur 3 á móti Þrótti 3. Þróttar er aðalhlutverki þessa stundina.
Og eins og áður sagði, næsti leikur Valur 3 á móti Þrótti 3 í Chile-deildinni. Þróttur leika í gulum vestum í þessum leik. Og Valsmenn sem hefðbundu rauðu búningum. Fara að birta til hérna Akureyri. Rigningi sem var hérna fyrir þó nokkur síðan hætt. En mér sýnst okkur ekkert vera vanbúna nema að bara fara að byrja hann leik. Og hérna flautar hann leikinn á. Þróttur að rólega reyna að spila hann bara tilbaka. Ekkert að segja þessi mikið stress í byrjun þessa leiks á báðum liðum. Ekki mikið pressa í gangi á Valsmönnum. Þróttur að spila hann bara á milli í eftirstu línu. Kemur sendingin fram. Fyrst sendingin í miðju leiknum. Þróttur að ná stjórnum á þessu. Ennþá með boltaðan. En Valur komið boltana. Það markspyrna frá marki Þróttar. Miðjumaðurinn kemur út á kantinn og sendir ofar. Tapar boltanum, það var allt opið á miðjunni. Kemur sendingin á Valsara, hann komið með boltanum í vítateig. Reynir skotið en það frábærlega varið og markmann Þróttar nær svo tökum á boltanum. Sparkar svo langt fram. Og Valsmenn, þeir koma þessu bara í innkast. Innkastið tekist upp, fara hann aftur hérna út til hliðinu, Reynir sendir upp í hótt, tekst ekki. Þróttar komin aftur með boltan. Stöðu hérna í öðrum krökkum mótinu. Eða eru vörð við læti í þeim. Valsmennir með sendingu á vinstri kantinn. En þessi fyrir út af. Lítið gerist í leiknum þessar fyrstu 3 mínútur. Liðið svona aðeins að þreifa okkur stöður og ennþá engin. Ekki mörg teljanleg markfæri komið. Einhvers 1 hjá Valsmönnum. Hérna vinnur Valur boltan hættulegum stað. Það kemur skot en beint í varnarmann. Og Þróttar að vinna boltana. Þeir komast að, en það er búið að flauta aukaspyrnu. Það sé ekki óvægt að segja það að Valsmenn þeir stefna upp á við. Það minnst sko sér fram á við með þessari spyrnu. Há og löng spyrna. Hann er haldur minna vel gert. Ætti þess að komast fram hjá hann en það er engast í staðinn. Boltinn dettur niður á miðjum völlinn, nú koma Valsmenn hratt. En þeir eru stöðvaðir. Boltinn gengir mikið á milli liða þessar fyrstu mínútur.
Þetta er topp slagur í B-riðli Chile-deildarinnar. Valur hefur 6 stig og Þróttur 5 stig. Þau eru í harðri baráttu sæti í 8 úrslitum, en annars er riðlinum gefið það. Það er mikið undir í þessum leik. Valsmenn eða með sendingu upp hægra megin, þar er engin. Þróttar eiga enga stig. Skot, hörku skot og fellur fyrir Valsmann. Og það þeir ná að komast fyrir þetta. Fórta sig verið þetta Þróttarar. Þarna voru hlýðarenda piltar hættulegir. Valsmenn um hotspinnu. Stórhættulegum stað. Takkar hann inn í teginn. Þessi er hreinsæri burtu. Og nú er kapphlaup. Hvor er undan? Já, Valur er betur, spila á markmanninn og hann er með tæpa sendingu en heppnast. Flott sending fyrir en þetta eru bara Valsmenn. Nú komaði hratt inn upp hægri kantinn. Þeir eru stoppaðir. Langur bolti hérna fram. Og Valsmenn þóru ekki að setja hana bara út af. Mikið pressa hérna frá Þróttunum greinlega. Það er ekki með skot, en það er fram hjá markinu. Og Valsmenn er með boltan á miðunni, hann liggur hérna eftir middur, heldur fyrir hausinn, hann er staðan á fætur. Færir hann boltan til hægri, Þróttar að vinna hann. Nú geta þeir svo trætt, allt opið á miðunni fyrir þeim. Dómar er búinn að stoppa leikinn, út á höfuðmeiðslum. Já, heiðarlega gert hann Valsmönnum. Þróttar voru með boltan og þeir skila boltanum aftur til þeirra. Fær niður til hægri, flottur bolti. Fær fram með einum og kemur svo með sætingnum í horn. Og þetta er skot. Það er nokkuð fram í markinu. Við bíðum enn eftir fyrsta marki leiksins. Trúum ekki öðrun að það er hljóta að fara að koma í fyrri hálfleik. En greinilega tvö lið mjög jöfna styrkleika. Endi í 3. og 4. sæti síns riðils. Þessi er of langur. Kom hann upp vinstri kantinn, framhjá einum og hann var stoppaður en ekkert af þetta.
Sjá þetta, Valsmenn gefa enga grið. Þróttarinn ekki heldur og þeir eru komin í það einir í gegn, en markmaður Vals fljótur að hugsa, snöggur út á móti. Þá kom Valsmennin sína sókn, hérna upp vinstri kantinn. Það er að ógna dálítið þar. Boltinn laðið tilbaka. Þessum halda er ekki inn á. Það kom að Þrótturum. Það er erfitt að fyrir aftur að pakka með skot samt, en markmaður slæði hann einu sinni upp í lofti og nær hann svo. Engilsteinn er miðan völlin. Boltinn lagar aftur út á kantinn, en einhver misskilningur þarna og þessi endar út af. Við erum mikið líf á kantinu sem er fjær okkur og halda ekki með skot. En þetta er beint í maðan á markmanni Vals sem kemur hann núna til hægri. Kannski fá eitthvað action hérna okkar megin. Hann er komin allt í einu í gegn, en þessi snöggur greinilega fyrirliði liðsins, allan miskus með fyrirliða bandið. Enga ástæðu til annars en að trúa því að þetta sé leiðtogi í liðinu með við þennan varnarleik. Valsmenn sparka boltanum með hann lengst tilbaka. Reynir sendingunni í gegn, en eins og sáum að það snöggur leikur bolti baka markmanninn sem er eitthvað að flýta sér og sparkar honum í innkast. Það geta Þróttar að sótt hratt. En Valur komin eftir með boltan. Boltinn gengur á milli liðanna. Bæði liða mjög upp með haldunum þessu stundina. Þannig að Valur búinn að ná nokkur sendingum í rauða milli sín og þessi sending inn fyrir mjög góð hugmynd, aðeins og fyrst sending. Þarna á Valsmenninni voru rólegir á boltanum, voru ekkert að flýta sér og sparka í burtu og gátu búið til hættulegt færi. Þessi sending ratar alla leið tilbaka á markmann Valsmanna.
og allt í einu Valsmenn komið í döðafæri, leikur á markmanninn og setur hann í markið á loka sekundu fyrir hálfleiks. Löng spyrna fram, stakk varnarmannina, fór frá markmanninum og sett hann í markið. Valur komið yfir 1-0 alveg á loka sekundum hálfleiksins. Þetta skiptir heldur betur máli upp á leikinn. Líklegt að leikurinn opnist meira við þetta. Það bara komin hálfleikur meira að segja. Þetta var að síðast spyrnan í fyrir hálfleik þetta mark. Og það mjög skemmtilegur seinni hálfleikur í vændum. Það fyrir sér hálfleikurinn senni hefjast. Borgarstjóri Reykjavíkur meðal áhorfenda. Held að hann sé að stíga Val, ætla það ekki að fulleyra það. En það var einhver góður maður sem sagði það að Valsmenn þeir eflastu hverja þraut. Þau sér hvort keppinut. En nú það Þróttarinn að sækja í seinni hálfleik. Þeir þurfa að gera það ef þeir ætla að fá eitthvað út úr þessu leik og ef möguleika að komast hjálpa sig við það allan að komast í 8. úrslit. En hérna eru Valsmenn með boltann á teiknum hjá þeim. Þróttar að spila hann út. Boltinn upp í loftið og þessi ráta bara beint á markmann Þróttara. Nú þarf þeir heldur betur að fara að koma boltanum fram. Sjá einhver sóknum frá þeim. Áfram leikinn, halda boltanum. Skemmtilega gert. Flott hælsending til að færa boltanum á vinstri kantinn. Sending fram. Þessi sending, hún ratar ekki á neitt. Þróttar hana komin í álitlega sókn. Þetta hot sem að Þróttarinn eiga.
Fáum hérna góðan bolta fyrir markið, markmanni slærar, hver fyrstur á hann? Það Valsmaður. En Þróttur nr. 2 leggur hann tilbaka, það kemur skot, en það boltanum spint í burtu. Mikið jafnræði búið að vera með liðum í þessum leik. En Valsmenn komast yfir alveg á síðustu sekundu fyrir hálfleiks og þannig er staðan þá að það hefur ekki verið mikið marktæki fyrir leiknum. Barátta á miðjunni einkennt þennan leik. Hérna koma Þróttar með sendingu og reyna skot, en þetta fyrir varnarmann. Og innkast, og það Þróttara. Lítið að gerast fyrir nú kemur innkastið, það kemur hann tilbaka inn á völlinn. Þróttar það eru Valsmenn, hann heldur að minna og stingur hann að og hann þarf að brjóta á honum, en leikurinn heldur áfram eða hvað. Hérna var allan leikmann stoppað, ég veit ekki hvort að dómarinn hefur dæmt. Hér allan að rísa með leikmann á fætur. Og Þróttar að sparka boltanum hérna tilbaka til Valsmanna. Þróttar er konir í fína sókn, en aftur komast Valsmenn fyrir þetta á vítateigslínunni. Boltinn út til vinstri, nær hann að halda þessum inn á? Nei, er svarið. Boltinn fyrir út af. Þróttar reyna að fara hérna upp vinstra megin. Skemmtileg umdann, ætla að lyfta boltanum inn fyrir vörnina. Valur sá við þessu. Það minnst kosti liðið. Það er nú skemmtilegt ef að strákurinn hétti það líka. Stutt yngast hérna. Þannig að snúa að þessi bara hreinsaður ennþá lengra í burtu. Valsmenn vilja ekki tafa boltan inn á.
Þróttar að leggja hann aðeins og föðsending, nærna haldur minna. Já, nei, nei. Þessi bolti farin út af. Valsmenn taka engasti. Að sjálfsögðu fram á við. Og þetta er brot. Rúma 6 mínútur eftir þessu leik. Valur ennþá 1-0 yfir eftir mark sem kom á síðustu sekundu fyrir hálfleiks. Þróttar hafa gert sér líklega í seinni hálfleik að vera yfir sterkari en Valur, en alltaf hafa sóknir að stranda á vítateigslínunni, skot í varnarmann eða boltan hreinsaði burtu. En hérna var barningur og þeir falla hérna við tveir. Kemur útspark fram. Flott hugmynd þarna og ratabolti til hans, hvor er undan, Þróttur er undan, en markmaður stendur framar á hirðiboltan og hann fer aftur í hann og í þriðja skipti frábært úthlaup hjá markmanni Valsmanna. Fekk eitthvað hnjask við þetta, einn af leikmönnum Þróttar, en einfaldlega bara frábært úthlaup hjá markmanni Vals. Þróttar reyna hvað sem geta, en nú eru Valsmenn, nú eru þeirra tíminn til að sækja. Og þetta er aukaspyrna. Stoppa hann að hraða sókn og lítið hann þessu hann að gera, en hann dæma aukaspyrnu. Hann stillir sér vel upp, tegur sér góðan tími í þetta. Svo kemur skotið og þetta er í markinu. Breytti hann með stefnu á öðrum Valsara sem að setti fótinn út, boltinn af honum og í markið. Erfitt fyrir markmann að ráða þetta þegar boltinn breytir stefnu á svona stuttufæri og Valsmenn komnir í 2-0. Nú þyngdist róðu Þróttar allt svakalega. En það er þó ennþá 3 mínútur eftir þessu leik.
boltan, sparkaði hann upp. Þetta er sem Þróttur eru að gera, þau þurfa að spila fram, koma boltanum fram. Hann með boltan út í hornið vinstra megin og þeim séð boltir út teg lætur vaða en og aftur komast Valsmenn fyrir þetta. Þetta skot yfir markið og lendir ofan á þagnendinu. Valsmenn eiga það að þeir hafa fórnað sér fyrir öll skot sem að Þróttarar hafa átt á markið í þessum leik. Þessum bolta er spinnt langt fram en það er fá Valsmenn allir komin tilbaka til að verja þessa fórustu sína. Og þennan hreinsa Valsmenn bara innkast langt í burtu. Tími vinnur með þeim. Þróttar að koma hennar boltanum fyrir markið en sé endar í horni. Venjulegur leiktími liðinn. Horni líklega síðast sem gerist í þessum leik. Og þetta grípur hann örugglega sparka fram og þá er flauta leikinn af. Valur fer með 2-0 sigur á Hólmi. Næsti leikur er úr dönsku deildinni. HK 6 IF 4. Já, næsti leikur okkur á KTV er HK 6 IF 4 í dönsku deildinni. Klárlega hörkuleikur hér á ferð. Hörkuleikur. Hér taka liðin í hendur. Við býðum eftir að dómarinn flauti leikinn á.
fyrsta ráta hvort allt sé ekki í lagi og hann búinn að flauta leik hérna á HK IA komið að stað í dönsku deildinni. Við höfum voru á hörkuleik. Þeir byrja með boltan og byrja að setja svolítið út á kantinn. Og þeir eru að fá hotspyrnu. Spurði hvort að þeir séu góðir í þeim, hvort þeir séu búin að hefa það vel. Bara fróðlegt að sjá. Hér gerir maður sér klárun hjá HK til að taka spyrnuna. Við erum bara vona góðum boltinn og tegir frábær bolti. Og hann dettur hann laus. HK maðurinn er ekki alveg. Það er boltanum ekki alveg fyrir og ég sé ekki alveg hver í gangi núna. Boltinn er þá inn á. Það er magnað. Það er þannig sem við viljum hafa boltinn að leik. Þó svo sé komin út á núna engast. Það verður bara að vera þannig. Og hér reynar að koma boltanum fyrir en fá hotspyrnu. Já. Þeir komið góða hotspyrnu fyrir svona hálfri mínútu síðan, mínútu. Og þeir þurfa bara að vera grimmari, HK-ingar. Skulum sjá til. Fínn bolti aftur. Dettur enn og aftur svona laus að ná ekki boltanum með sér. Hér kemur önnur sending fyrir. Og þá fáður annað hotn. Nú er það hinum megin. Hinum megin frá. Já. Ekki 2 mínútur liðnar þessa leik. Og það eru HK-ingar sem eru að vaða í færum. Liggur markið á loftinu og hér er hættulegu bolta nærstöngina en vel gripið hjá markmanni IA. Og þá koma gulklæddir skagamenn upp. Og hér koma þeir 3 á 1. Þetta er bara verða að vera miklu ákveðnari. Þarna loksins fá þeir gott færi og svona skyndirsókn, þá eru þeir konið 3 á 1. Þá verða bara að vera aðeins klókari. Virðist ekki að vanta mikið höfum. Og hér kemur einhvers og hér koma þær hratt upp kantinn en frábælega leyst í vörn Þróttara. Alla leið aftur, spyrnar hér og hér áttur samt mistöki vörn skagamanna og HK nýta sér það og eru komnir yfir í 1-0. Þetta lá svolítið í loftinu. HK búin að vera mjög meira með boltan og búin að vera alveg í sókn. Það er spurning IML, þeir hafa gæðin til að koma tilbaka. Ég efast ekki það. Þeir þurfa líka að vera að sína það. Hér byrjaði þetta aftur. Spurning hvort að skagamenn vakna ekki bara við þetta. Gera þetta ágætlega hérna. En hér eru HK-ingar bara örlítið sterkar á miðsvæðinu. Þeir færa boltann á kantinn. Hann fer aftur í innkast. HK-ingar ekkert að bíða með þetta, þeir bara henda sér strax í innkastið. Já. Skulum reyna það. Já, ég menn bara með innkastið. Og hér dettur boltinn laus. Og þetta er yfirvegað vel gert HK-ingar og búin að refsa aftur 2-0 fyrir HK. Eitthvað 4 mínútur liðnar á þessum leik. Og útlitið aðeins að dökkna hjá skagamönnum. Þeir eru gulur og glaðir og þeir ég efast ekki um það að þeir eru eftir að koma tilbaka. Við erum að fara að fá sókn á þeim og sjá hvað þeir geta fram á við. Þeir eiga svolítið erfitt með að koma boltanum úr miðsvæðinu.
Og hér, já, fínt fyrsta touch hana. En HK-ingar gera vel í vörninu og sjá hvað boltinn fljótur fram á við. Og þeir eru mikið að sækja kantana sem er bara jákvætt. Breiddin, hún skiptir máli. Menn mega ekki við öðru marki. HK-menn eru allan að byrja að ógna. Þessi í höndunum á Hirti, markverði Ía, hann er við bara ágætt að spjöta hann fram og Elvar fer bara í kapplaup sem að HK-ingar hafa svo sem betur í það sem að markmaðurinn er mættur. Hér kemur bolti fram. Það er Baltasar hann sem að bara fekk boltan í sig og hann fer út af. Innkast HK. Já, Ía-menn hafa virðist, nei, þetta er bara ótrúlega jafnt þarna miðsvæðinu. Hér mikilvæg snerting hérna hjá Skagamann í vörninni. Það er hornspyrna, myndi ég halda. Og þeir gera sig klára. Hættur og hornspyrnur hjá þeim þessu leik. Efast ekki að vera eins í þessari. Og hér kemur hann inn á teiginn en þeir fljótar að koma þessu frá, þó ekki langt því að HK-ingar eru alltaf mættir. Þeir eru flottir að vinna boltasann tilbaka. Hér er eitthvað klafs við hotfana og dómari leiksins bendir á markteiginn, þannig að það þýðir markspyrna frá marki Skagamanna. Og það er Hjörtur sem er búinn að koma nú strax í leik, hann er fljótur að þessu, en það megar ekki við neinum töfum. Að hér kemur hættulegur bolti, þessi rétt yfir. Fljótar að koma honum Hjörtur mikið því að bara spila honum niður, spila honum strax á næsta mann sem er laus. Og það er bara jákvætt, myndi ég segja. Þá geta Skagamenn sótt. Hér er eitthvað að vera. Og hér er mikið kapplaup. Sýnist Jón Þór hafa betur en Jón Þór fer með boltan út af. Já, þá vantar aðeins upp á þetta spil hjá Skagamönnum. Hér vinna HK með boltan til hættulegt og þeir fá hotspinnu. En ein hotspinna HK-mönnum í fyrri hálfleik. Vonandi fyrir það að fara að koma eitthvað meir út úr þeim. Hér kemur svona hálfgerður regnhlífabolti yfir allan pakkan. En það er innkasti sem Skagamenn fá. Þeir eru fljótar að koma í leik, virðist vera. Nei, jú. Já, rétt að vera 10 mínútur til innan á leiknum. Það þýðir bara eitt, það er nóg eftir. 5 mínútur eftir að fyrri hálfleik og allur seinni hálfleikur svo eftir, þannig að Skagamenn þurfa ekkert að örvænta.
Já, hér vinna þeir bolta vel skagamenn. Geta þeir sótt. Þá er HK mættur. HK mjög öflugir tilbaka. Gerðilega lögðu áherslu á varnarleikinn á æfingum hjá HK-mennum. Það er gott mál. Hér er eitthvað klás og er komin út. Hér er Jón Þór ofboðslega nálægt í að koma honum á markið, hann bara kiksar hann. Óheppinn. Þessi er út af. Skagamenn að koma sér aðeins ofur á völlinn, færi þar að ógna aðeins meira. Það er jákvætt fyrir þá og jákvætt fyrir leikinn. Innkasti fram frá Viðari. Reynda félag sinn Jón Þór. HK-ingur kemst í veg fyrir það. Þá kemur Viðar aftur með innkastið. Spurði hvernig hann sendir á þá núna. Setur hann á Þórð. Já, hér fá þeir fínt færi skagamenn en slettingin þarna aðeins og föst. Lofaði afar góðu hins vegar. Hér er hættulegu bolti fyrir ná HK-menn að refsa þeim enn einu sinni í leiknum. Þetta er mark. 3-0. Frábærlega gert hjá þeim. Við höfum oft séð þetta á þessu móti, skyndisókja vellir og menn eru fljótir fram á því. Sérstaklega að liða svo í eða eins og ég þessu leikar að lenda undir, þá reynar að fara með fleiri menn fram og þá það er alltaf áhætta í svoleiðis leikjum, í svoleiðis plönum. Og HK refsa og konur í 3-0 og afar þægileg fórst og hér bara hvað hann flautar er að dæma víti. Það er góð spurning. Mér sýnist að vera að dæma vítaspyrnu. Já, þetta er víti sem HK-ingar eiga. Þeir geta komist í 4-0 fyrir hálfleikinn og þar eru konur í mjög þægilega stöðu. En við skulum sjá til. Hjörtur í markinu er mjög öflugur og hann er búinn að flauta og þetta er hann er nálægt í að verja þetta algjörlega í boltanum hann Hjörtur. Óheppinn. Fín vítaspyrna einhvað síður og 4-0 fyrir HK-ingum. Menn mega ekki gefast upp. Fyrst að HK-ingar geta skorað 4 mörk í einum hálfleik þá geta skagamenn það líka. Og hér þetta er leiðilegt að sjá. Sýnist þeir bara vera algjörlega að missa hausinn skagamenn. Það er alltaf hættulegt. Og hérna eru þeir bara einfaldlega að gefa óþarfa hotspinnu og HK-ingar eru öflugir þar. Nú er bara spurning hvort þeir koma honum inn. Hér er einhver spesvarnarleikur og hann skýtur sin eigin leikmann og þá geta skagamenn sótt. Hann er bara einn á móti. Þeir eru konur hérna bara margir tilbaka. Þetta er frábær fótavinna og glæsilegt. Þetta er hann Elvar. Frábær sprettur. Leikur á 2 og afgreiðir hann snirtilega. Þetta er það sem við þurfa. Og staðan er 4-1. Þetta er bara skemmtilegt. Hálf mínúta eftir að þessi fyrri hálfleik og þetta vonandi kveikir aðeins í þeim gulklæddu frá Akranesi. Hér lítur dómarinn á klukku sína. HK mega ekki refsa þeim. Sjá til hvað gerist. Það fer nú að vera búið og þá flautar hann til loka fyrri hálfleiks
Það eru HK-ingar sem að leiða 4-1. Sérhálfleikur hafinn, það eru Skagamenn sem byrja þennan leik og ég gæti trúa því að hálfleiksræðin hafi verið einföld. Skora mörk, þeir þurfa mörk og hér ágætlega gert. Þetta er fín fóta hérna. Já, menn koma grimmir til sérhálfleiks. Og það fá innkastið. Koma boltanum á miðsvæðið sem að Skagamenn hafa aðeins verið að tapa boltanum og það gera þeir núna og þá refsa þeir. HK búnir að skora 5. markið sitt í þessu leik og þar með er staðan orðið 5-1 fyrir HK-ingum. Það er akkurat þetta sem menn eru að tala um. Þetta var svona hálfparti bara skyndisókn. Það sem að þeir menn voru að plana eitthvað svaðalega sókn og þar missaði boltanum í sæðinu og HK-ingar refsa. Grimmilega. Róður var afar þungur fyrir Skagamenn. Erfitt að koma tilbaka í síðari hálfleik, þú ert 4 mörkum undir. En aldrei segja aldrei. Hér er fínn sprettur. Já, sjáum að Björn Darri reyndi að íta 2 á nýjan, truflaði aðeins. En HK-ingar var ekkert að láta sig detta, hann hélt bara áfram. Hákomin hotspinnu, fyrsta hotspinna þeirra á öðru vallarhelmingi og hér er hættulegu bolti fyrir markið. Þeir ná ekki að setja hausinn eða tána í þetta og boltinn aftur fyrir endamörk. Skagamenn eiga markspinnu. Eiga svolítið erfitt þarna Skagamenn í að koma honum burt, koma honum frá og bara yfir sinn vallarhelming. Þar með að búa til hættu hjá HK-ingum. Hér geta það svo trætt. 2-1, kemur með boltan inn fyrir og það er Elvar markaskorari. Hér eru HK komnir í sókn og úthlaupið fínt hjá Hirti og hann gerir þetta vel. Hann salar boltan og kemur úr frættileik. Merki Skagamann eins og leik hafa verið fljótur að koma í spil.
Hér eru konur upp á endamörkum, sendingin átti að fara fyrir markið, en þar bara Skagamaður mættur, sá ekki alveg hver það var. Og boltinn aftur fyrir. Ég bara ekki með tölu á því hvað HK er búin margar hotspinnur í þessu leik. Það eru orðnar ansi margar. Og hér kemur enn einn hættulegur boltinn. Og ja, ég veit ekki hvort það komið ykkur óvart, það kemur mér allan ekkert óvart, en HK menn eiga hotspinnu. Komið tími til að þeir kannski fara að skora úr hotni. Menn mega ekki við því hins vegar. Og hér geta það svo trætt. Nú þarf hann að ná sendingunni, þetta bara brot. Já, hárrétt. Klókir hérna HK menn. Lúmst brot hérna, mjög vel gert. Mikill leikskilningur hérna, það bara svoleiðis. Hér vel unnið hjá Elvari. Ætlar hann að finna landa sinn, félaga sinn Björn Darra. Reyna tæklinguna þarna Viðar. Björn Darri bara aftur með tæklingu. En það virðist ekkert verið að ætla að stöðva sóknir HK. Þeir komast einhvern veginn alltaf í færi. Við erum strax bara að vinna boltan aftur. Geta þeir náð sjötta markinu. Það einhver svakaleg chippa og skallið. Þetta skemmtilegt. Þessi rétt framhjá. Skemmtilega útvært á það hjá HK-mönnum. Skemmtileg chippa. Skemmtilegu skalli. Þessi betur fyrir Skagamenn var hess ekki inni. Mega ekki við fleiri mörkum. Hjörtur fljótur að koma í spil. Þá það Viðar. Viðar reynir að finna. Nei, var þetta ekki Viðar? Jú. Aldrei fyrir. HK-menn með langt innkast hérna í gegnum pakkan. HK snýr baki marki og reynir hérna eitthvað utanfótar. En Hjörtur með hætt á spilnunum fram. Já, svona svolítið kannski utan við þessi mörk sem HK eru búin að fá. Búin að fá svolítið ódýr mörk. Ía-menn eru búin að fá svolítið ódýr mörk. En annars þetta búin að vera hörkuleikur. Ía-menn ekki að gefa mikið eftir. En þó greinlega aðeins svo mikið. Hér hættulegt. Þetta 6-1 HK. Og þeir eru bara kóruna sinn leik. Og svona sárt fyrir Skagamenn sem að hafa reynt að berjast. En vörnin þeirra bara aðeins og opinstuðum. Þá flautar Hilmir þetta á. Hér kemur tæpsending. Þetta vel gert. Þetta vel gert þarna. Hjá fyrirliðanum Birni. Skagamenn geta þá sótt. Það nú bara skemmtilegt fyrir Skagamenn að fá mark hérna. Alltaf gaman að skora mörk þó svo þetta tapa leikjum. Fyrst og fremst að hafa gaman að þessu. Og hér flottir sweeper hana. Og hér hann skila boltanum.
boltinn farin út af hér. Hvort liðið á, það markspyrna frá marki IA. Hér reynar að gera þetta. Elvar hérna missi boltan. Hákon að gera vel, komast í sók, snýr baki marki, snýr og reynir hérna einhverja klobbasetningu sem gengur ekki alveg. Það eru 6 mínútur eftir þessu leik og það kannski bara fínt. Hér koma Skagamenn boltanum í burtu, næra boltanum, nei er svarið, boltinn út af. Af því sem ég hef búin að sjá á Sennett-móti hafa leikinn verið mjög skemmtilegir, langflestir alveg hnífjafnir. HK-ingar gera vel í vörninni. Bam bam baram bam bam. Þá Viðar með boltan, setur hann á Jón Þór og Jón Þór með skotið og þessi bolti farin út af, já, endar í markinu. Leðalegt þarna fyrir Skagamenn að fá ekki markið, en rétt skal vera rétt, bolti var farin út af, þá bara hornspyrna. Þá hafa þeir annars sérst bara til að skora og fá það löglegt. Boltinn á tegin, þetta slegið í burtu, Blakar þessu, svo besti blakmaður. Og hér er hann mjög tæpur og svo skotið framhjá. Það er nú ekki mikið eftir þessu leik. Það eru einhverjar góðar 4 mínútur eftir þessu leik og Skagamenn vilja alls ekki fá þessi annað mark. Það eru bara að hafa gaman að þessu, að gera. Hér er bolti færður út, sækir inn á við en á markinu og þeir, einhvern veginn alltaf þegar IM-menn að ná boltan í burti þá náður hún strax aftur, HK-ingar, og þarna bara komist þið hvorki land né strönd. Þá eiga Skagamenn innkastið, koma boltanum fram á við. Þessi endar í höndunum á flottum hirti. Þeir treystaði hirti alveg vel og þetta er skemmtilega tippa þarna. Hann er bara kaldur, það er að gera. Hér fer hann. Það sýndast að vera á Skagamanni hana. Skagamenn fá innkastið. Það er bara gaman fyrir okkur og Skagamenn ef þeir skora 1 mark. En HK-ingar eru gjörsamlega á móti þeirri skoðun og hér geta þeir sótt mjög hratt. Hann getur sent það fyrir, hann gerir það bara allt og seint. Frábær vörn hann á Skagamennum. Já, að gera hlaupa tilbaka, þarna hefur margir bara hætt, sagt að það eru búið. En svo var alls ekki hérna hjá flottum Skagamanni. Hér nær hann einhvern veginn að fara í gegnum þessa flækju. Það eru innan við 2 mínútur eftir þessu leik.
Langt innkast, hann að leita hann og nær bara skotinu með smá truflun. Hjörtur fljótur að koma boltanum með leik en stertingin þarna hjá Skagamannum trufla hann aðeins. Ekkert alvarlegt því að þeir eru búin að ná honum aftur. Vel gert þarna. En það má ekki taka neitt að Háka. Þeir eru búin að vera frábærir í þessu leik. Búin að spila hann leik glimrandi vel. Hér ná Hákangaboltanum, hér komar 2-2. Ætlar að strá ennþá meira salt í sárið hjá ÍA-mönnum. Þeir gera það ekki, Þöks í hirti. Vel varið hann í markinu. Alveg með þetta under control. Þeir fá, ja, enn einu hotspinna. Það er lítið eftir og þarna kemur Hjörtur mikilvægum puttum í boltan. Hér eru bara síðustu sekundunar að tefa. Skagamenn koma boltanum ekki í burtu. Og þá er leiktími liðinn. Skagamenn, já, Hákáingar ásakið, fara með 6-1 sigur á Hólmi. Frábærir í þessu leik. Og næsti leikur á KA10 er Snæfellsnes 2, Völsungur 2. Það verður bara hörkuleikur. En þangað til verið sæl. Þá er komið að næsta leik. Hann er á milli Snæfellsnes 2 og Völsungs 2 í ensku deildinni. Völsungur með boltan, hættur stað. Völsungur eiga hérna hotspinnu. Fáum sendingunum tegin en þessi fer aftur fyrir að Húsvíkingum og það er Snæfellsnes á þennan bolta. Kemur á sendingin, hún er beint á Þingeying og hann tekur skotið og þetta er rétt fram í og síndi sestur leiðin í markið en muna ekki litla hana. Það kemur betri spilna upp miðuna en aftur eða Húsvíkingar sem eru undan í boltan. Völsungur miklu mun ákveðin í byrjun þessa leiks en
Þetta koma flott sending og Snæfellsnes komið aðra og hann komin í dauðafæri og frábærlega varið, en það kemur annar skot og þeir bjarga á vítislínunni. Svona þetta fljótt að breytast og það kemur skot og það mark. Fyrsta mark leiksins komið og það lið Snæfellsnes 2 sem að setja það. Völsungur búin að vera grimmir í byrjun þessa leiks, en það ekki nema eina sókn og þá komið mark. Og það sína Snæfellsnesingar hér. Völsungur hinn sókn hinum megin og skotið beint á markmanninn. Koma hérna Snæfellsnes upp hægri kantinn en missa þennan bolt út af. Glæsileg dómar þessa leiks, Steinþór Freyr Þorsteinsson. Reyndar í grænu eins og Húsingar. Þetta fínt spil hérna á Völsung. Lækjan tilbaka. En fyrsta snertingin sveikar þarna. Snæfellsnes kemst inn í það. Boltinn innkast. Asmer með innkastið. Betur sem hann færa hann aftur og reynir að háa sendingunum teig. En Völsungur undir þetta og sparkur hann frá innkast. Hérna fáum við langt innkastinn teginn. Þetta skallaði burtu, Snæfellsnes ennþá með boltan. Á vítislínunni, leggja hann í teig, en það markmaður Völsungs mættur. Kemur hann fljótt í leik, út til vinstri. Boltinn fram, en Snæfellsnes vinnur aftur. Komin inn að 4-3. Frábærlega að spila, en sendingin örlítið og föst. Þessi kemur langt, góð spilna hann upp völlinn. Það Völsungur sem náðu þessu bolta, en flott vörð til Snæfellsnes, kemst inn í þetta. Setur hann í kast. Það innkast sem að Völsungur á. Boltinn upp völlinn. En Snæfellsnes búið að vinna, komið sendingunum inn fyrir vörðina. En skrefun aðeins lengri hjá þingegnum þarna. Og markmaðurinn kemur vel út á móti, ákveður að taka hann ekki með þau, sparka boltanum burtu. Endar í svona ljómandi góðri skyndisókn. Þetta vel spilað hjá Snæfellsnes. Koma boltan fyrir markið, en þetta beint í lúkurnar á markmanni Völsungs. Koma Snæfellsnes í hraðasókn hérna. Nei, Völsungs hraðasókn. En Snæfellsnes eins og svo ofta að brjóta þessu sóknina baka aftur og fara sjálfur á stað. Það fáið tilbaka á Völsungum, en þessi sendingar átti ekki að samverja. Þessi bolti ennþá inn á. Komin út á núna. Yngist hérna yfir á. Og það annar innkast sem að Snæfellsnes á.
Spila þarna vel á villi sín. Rólegur á boltanum. Komin að gott færi á vinstri fót og það glæsilegt skot upp í samskeytin. 1-0. Nei. Afsakið þetta 2-0 fyrir Snæfellsnes. Snæfellsnes, þeir setja marga í sóknuna og eru að uppskera ríkulega á því. Völsungar hafa ekki ennþá náð að nýta sér sína skyndisóknir. Þetta er enn og aftur komið 4 í sóknuna. Dræður gegn einu varnarmanni og það er skot, en þetta er ekki á markið. Settingar út til hægri. Þessum er einfallega skilt út af. Aleinir hérna hægra megin. Flott sending upp kantinn og bolti kemur fyrir. Snæfellsnes að spila mjög vel í þessu fyrir áleik. Senda bolta vel á milli kanta. Völsungar eiga í miklum erfiðleikum með að dekka alla menn. Kemur hérna hásending fram og það er kaplu beita móti einum. Þeir leggja boltan einfallega baka markmann sem spyttir hún strax aftur frá. Þar er flókið engin séns að teknir. Þetta engast á grænklæddir húsvíkingar. Völsungur færi boltan yfir til hægri en þessi endar út af. Það kemur löng sending gegn. Þarna eru engir varnarmenn með Völsunga en markmaðurinn er mættur. Sópar þessu upp. Og markmaðurinn er ekki að koma nógu vel frá sér. Hittir ekki alveg samara en þeir ná að bjarga þessu og liggur einn Snæfellsnesingur metr eftir. Sjáum það hér, þjálfarinn komin inn á til að huga á honum. Steinþór stendur líka þarna. Hann er ekkert á leiðin út af. Nei. Að sjálfsögðu er hann ennþá inn á. Og leikurinn komin aftur í gang. Og það kemur skot frá Völsungum. Þetta er aftur fyrir markið. Endurtaka markspyrna. Boltinn þarf að fara út fyrir vítateginn. Steinþór með þetta allt á hreinu. Þetta er Völsungar að færa boltan ágætlega milli sín. Komnir í fína stöðunni upp í hægra megin. En Snæfellsnes gerir vel.
Boltinn að þauna, þetta hefði mátt vera aðeins rólegri. Meiri yfir að koma boltanum betur frá sér. En gera þarna, góð fyrirgjöfn í teginn. Og þessi endar í horni. Horn á stórhættulegum stað. Og þessi var nálægt því, en Völsungarnir fá boltann aftur hann, nei. Snæfellsnes geta komið hrætt í sókn, frábær sending inn fyrir vörnina og hann er komin einn í gegn. Og hvað gerir hann? Einn á móti markmannum. Markmaðurinn, glæsilega markvörslu. Stóð vel að í markinu. En þeir brjóta hann af sér og það er vítaspyrna, mér sýnist já. Og þarna réttu dómur en algjör óöfni að lendi þessu. Strákarnir er ekki alveg klárir á því hvort það hefur fyrir innan utan teg en komast þó að því að lokum eftir að dómarinn lætur að vita að þetta hefur verið inn í teg. Það er vítaspyrna og hann skýtur og hann skorar 3-0 fyrir Snæfellsnes. Það er bara 14 mínútur liðnar á leiknum og Snæfellsnes komið 3-0. Völsungur hefur þó verið að komast meira inn í leikinn. Síðustu mínúturinn enga síður fær Snæfellsnes þetta víti og bæta við marki. Þeir eru konir aftur strax að boltinn út til vinstri. En þessi endar hjá markmanni Völsungs. Það var skemmtileg tilraun hjá Gústaf en boltinn fer út af. Hælspyrna hana. Völsungum skallar þetta í burtu. Setja hann bara í burtu. Að sjálfsögðu. Og hér flautar góð dómari leiksins Steinþór til hálfleiks. Staðan í hálfleik 3-0 fyrir Snæfellsnes. Biðst velvirðingar á þessari truflunarsögunu fyrir þarna. Við erum komin aftur í gang. Staðan svo að segja 3-0 fyrir Snæfellsnes. Seinni hálfleikur komin á stað. Ekkert mark verið ennþá skorað í þessu seinni hálfleik. Völsungar reyna hérna að byggja sókn. Gera það ágætlega en missa boltann hérna. Nei, nú vinna hann aftur. Getur hann að sótt hratt. En eru stoppaðir af Snæfellsnesingum enn eina ferðina. Ger vel hann að halda jafnvægi. Það er bara sjálfur, sendir á hárréttu tímapunkti upp völlinn, kemur fyrirgjöf
og þarna má ekki miklu muna að Snæfellsnes hafi bætt við 4. markinu. Já, Völsungur reyna að býta frá sér Stjarnarorg. Þeir eru að færa sér fram upp völlinn. En eins og fyrir okkur margar sóknir að stoppa á miðjum vellinum. Sem eru bara ekki nógu margir sem að koma upp í sóknir að flýta sér að senda fram á við. Á menn sem ekki nógu góðum stöðum. Nú erum við eftir að koma boltar með yfir til vinstri, gerir það og hann tekur skotið en þetta fer í varnarmann. Dettur út fyrir teginn þar sem að Snæfellsnes er langfyrstur á boltan. Komið með annan skot. Þessi bolti fer beint út af innkast sem að Húsvíkingar eiga. Völsungur koma boltan upp vinstri kantinn. Reyna að koma hann aftur á miðjuna, gengur ekki, Snæfellsnes sterkir. Halda boltanum inn á. Búinn að hafa mjög góðan leik, leikmannum 7, Snæfellsnes, Björn Óli. Aukaspyrna segir dómarinn. Jón Björgvin undirbýðir sig undir að taka hana. Tekur hérna fake shot. Kemur svo með skoti núna, aukaspyrna. Þessi bolti skoppar alla leið á aftasta mann. Snöggur að koma með leik, kastur hann út á vinstri kantinn. Ákveðnir Snæfellsnes. Aukaspyrna sem að Völsungur fá. Snöggir að taka þetta upp til hægri en skemmtileg vörn hjá leikmanni Snæfellsnes. Alltaf að fara fyrir það. Póki alltaf. Og hérna er komin í færi, lyftur með markmanni, sláinn inn. Völsungur búinn að vinka munin. Glæsilegt mark hjá þeim. Staðan orðin 3-1 og það er nóg eftir á þessum leik. Nú er bara fyrir Völsungur að gefa í. Setja allt á fullt. Reyna að ná öðru marki. Snæfellsnes komir en hraðasókn, færa boltan til hægri aftur á miðju. Og undan í boltan. Dreifir boltan skemmtilega til hliðar. Kemur sendingi fyrir. Hverjir ætlar fyrstir að þetta, það eru Völsungar.
það kemur skotinu fyrir tegum, markmann verið nær ekki haldunum og þeir hirða frákasti Snæfellsnes og skora sitt 4. mark í leiknum á 23 mínútu. Og Snæfellsnes kemur upp vinstri kantinn. Spinnur við minna, Björn Óli með boltan. Ítt við honum, hann stendur á sér. Kemur með skotið. En það er varið af varnarmanni. Endurtaka þetta innkast, bolti fórust aldrei inn á en þeir taka bara aftur. Innkast sem að Völsungar eiga ennþá fram á öll en þeir eru snöggir að taka þetta og komið 3-2 hérna. Góðakonurinn setur neyður til hægri, komið döðafæri, kemur skotið og það er aftur sláinn inn. Völsungar búið að skora 2 mörk í þessu leik. Bæði hafa komið sláinn inn. Þeir ætla sem spara að skora flott mörk í þessu leik. Staðan orðin 4-2. Þetta er vel gert hjá Snæfellsnes. Bera boltana hratt við kantinn, ótrúlega fallega gert hjá þeim. Svo kemur skotið en það er fram hjá markinu. Kemur hérna hásending. Völsungar sparka þessum upp í lofti aftur og fram á við. Ítt þarna í bakið á honum og lúmst en dómari leiksins sér við þessu. Aukaspyrna sem að Snæfellsnesingar eiga á miðjum vellinum. Spila hann bara stutt. Skynsamlegt í stöðunni. Svo kemur langur fram. Þarna er Snæfellsnes mátt bjóða sér betur eftir að varnarmaður fekk boltan á aukaspyrnunni. Klobbi. Og Völsungar fá aukaspyrnuna. Það er spurning hvort þeir reynir bara að skjóta úr þessu færi. Það er aldrei að vita. Sláinn inn hugsanlega, kannski markmiðið. Hérna kemur skotið og það er aðmarki, markmanni ver, þeir ná frákastinu en Snæfellsnes komið sér í burtu. Boltinn er farið yfir til vinstri, þetta er flott sending. Það liggur einn leikmaður Snæfellsnes eftir á vellinum. Leikurinn er ennþá í gangi, Snæfellsnes halda áfram. Hann er staðinn á fætur. Og endar í innkasti. Kemur sendingin á fjær og það er skotið í fyrsta og þetta er gott skot niður í hornið. Nógu langt til að markmann þetta erfitt með að verja hann. 5-2 staðan fyrir Snæfellsnes, 3 mínútur eftir að leiknum. Orðið erfitt fyrir Völsungar núna.
Þessi bolti fram völlin. Og hér flautar dómari til leiksloka. Tíminn hefur verið eitthvað vitlaust í okkur af því að við komum seinna inn í útsendingu út af tæknilegum vandamálum. En 5-2 sigur Snæfellsnes staðreynd. Næsti leikur í okkur og jafnframt síðasti leikur dagsins er viðureign Stjörnunnar 9 og Þróttur Reykjavíkur 6 í frönsku deildinni. Við erum bara strax komin í næsta leik. Hérna er höfuð Þróttur Reykjavík 6 á móti Stjörnunni 9. Þessi lesa upp lið Stjörnunnar í þessu leik sem við erum með lista yfir það. Það er í markinu Róbert Ingi, númer 10 Viktor Berg, númer 15 Jafet Sami, númer 18 Einar Aron, númer 21 Markus, númer 45 Sigurður Freyr, númer 63 Einar Helgi, númer 69 Ingólfur Ísar og númer 87 Guðjón Fannar. En þá er alltaf verið að klárt og síðasti leikur dagsins getur hafist. Og hann er komin í gang. Stjarnan er komið með boltan. Gerir þetta virkilega vel. Það er Markus sem að fór með boltan upp að víta til Þróttar. Kemur markmann Þróttar, hann sparkar boltanum burtu. Hefði hugsað að geta tekið hann með höndum en ákveður að sparka hann burtu. Bolti fer í út af Guðjóni Fannari. Þróttur á innkastið. Sigurður Freyr tekur hann niður, skilur hann á Viktor. Spilar hann upp á Markus. Markus snýr hérna laglega. Kemur svo með boltan fyrir en það er Þrótturinn sterk. Færir hann í hendina Sigurður Freyr. Þróttur komið þannig upp kantinn. Sigurður Freyr á fyrst stört í gauðs og bolta. Það geta Þróttur að komið á stað. Flott sending hérna inn fyrir vörðina, stungusending. Komið í döðafæri og það er skotið að það er varið. Hann hefur annars séns en boltinn skoppar skringilega. Kemur leggur tilbaka, skotið að það er framhjá markinu. Áhorfendur lifa sér vel í innan leik eins og á að gera. Matti með innkastið. Fær boltan aftur frá Alexander. Alexander sendir hann fram. Markus reynir að setja upp, búinn að taka hún af sér. Það er Markusar. Alltaf með húðu. Leikmaður nummer 41 sem er ónefndur.
Matti fær hann á boltan á miðunni. Siggi sem tekur engasti inn á teginn, Sigurður fær í sig, reyna að koma í burtu, gera endanum Ingólfur Ísa, fær boltan eða á miðinni, snýr við. En missir boltan, flott vörð hjá Þrótturum. Það er Guðjón Fannar sem að sparka boltan framvöll yfir Stjörnuna. Jafet enn í baráttunni, liggur eftir, stendur á fætur samt sem áður sterkur. Sigurður Freyr brotlegur. Skjóta á markið, líklegast. Við höfum séð nokkuð mörkin. Róbert Ingi markinu stillir vagninu sínum upp, tekur sér stöðu. Hann kemur skotið, en Róbert er með þetta allan tíman. Kastar hann eins og út á Jafet. Sendir boltan upp á Viktor. Kemur Viktor upp, reynir sending á Ingo. Ingo nærmar ekki, en boltinn á Sigurður Freyr sem að kemur með hann upp, reynir að koma sendingu upp á Viktor. En boltinn í Inga sem að stjartan á. Boltinn er ekki verið farið út af fyrir að stjartan snertan, þannig að Inga segir Þróttara. Og hérna er þið slopnir í gegn. En þessi snerting ekki alveg nógu góð. Hefði þurft að ná honum inn að marki. Fór í staðinn lengra frá því. Gott tækifæri þarna fyrir Þróttara. Róbert sendir hann til hliðar á Guðjón. Guðjón reynir að finna sigurinn á miðjunni, gengur ekki. En Jafet gerir vel og Ingólfur fær boltan. Pettersen hérna, Mr. Pettersen. Kemur boltan Mr. Sveinsson. En stjartan vinnur boltan. Fara stæði sókn. Snöggur Ingólfur. En vel gert fyrir markmanni Þróttar sem kemur vel út á móti. Nægu tímana fyrir Mr. Pettersen til að snúa sér. Sigur reynir að taka móti boltan á miðunni. Og Markus kominn til hjálpar. Já, þetta er flott tæklingu. Markus er að koma fram völlin. Boltinn endar hjá Einar Helga með sínist, já. Hann kemur á Ingólf. Og Ingólfur elti hennar bolta, en markmaður Þróttar kemur vel á móti og lokar á hann. Hörku árekstur þarna, bara halda áfram. Einar með skotið, en það er beint á markmann Þróttar. Hérna er Einar Aron. Sendir boltan í Jafet. Snýr vel. Og opið með sendingu. Holt sem að Þróttar eiga. Kemur á næstöngina. Og þetta fer að stjörnumanni út af Anótt á sama stað.
Þetta hótt aftur á nærstöngina. Hann fær boltan aftur í hóttinu, reynir að koma fyrir, en Einar Helgi kemur þessu bolta í hótt á sama stað. Tekur smá tíma að ná hérna